Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Við ætlum að bjóða upp á 5 kafla í kvöld. Við endum á spjalli mínu við Gísla Tryggvason lögmann. Við köllum þennan lið Réttur settur. Ræðum þar lagaleg álitaefni sem eru til umræðu í fréttum oft hverju sinni. Ræðum plastbarkamálið nokkuð ítarlega, umhverfismál og fleira. Nú Ragnheiður Davíðsdóttir, hún leggur fram í þætti kvöldsins. Hún ræðir við Núru Ar-Rashid, leikskólakennara frá Singapúr. Hún hefur búið 30 ár á Íslandi og ber saman þessa 2 heima, Singapúr og Ísland. Sumpart verður það ekki ólíkara, skils mér. Þátturinn reynsluboltar á dagskrá í kvöld. Og við fáum 3 góða gesti til þess að reyna að hjálpa okkur að skilja heiminn eins og Gunnar Smári myndi orða það. Það eru Aðalsteinn, blaðamaður á Heimildinni, Kjartansson, Steingerður Steinarsdóttir, blaðamaður á Lifðu núna og Margrét Valdemarsdóttir, afbrotafræðingur sem koma og ræða viðkvæm mál, meðal annars íkveikjumálið á Suðurnesjum, meirihlutann sem búið að mynda í borginni og fleira áhugavert. Nú Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor við Háskólann á Akureyri, hann verður á Zoom, ræðir við Gunnar Smára Egilsson heimsmálin, sennilega Íran-stríðið og mál því tengdu. En við ætlum að hefja leik við Rauða borðið í kvöld á viðtali við mann sem gegnir starfi sem mögulega engin annar Íslendingur gegnir nú stundir. Hann vinnur á olíuborpalli í Norðursjó. Þetta hann Steingrímur Ólafsson sem ræðir við mig þetta stórfurðulega starf að vera einn á olíuborpalli. Það búið upp á bingo einu sinni í viku, það á laugardögum og þeir fá sér líka nammi kvöldið. Þannig að öðru leyti eiginlega bara unnið þarna út í gegn. Þetta mjög karllægur heimur og lífið borð í olíuborpalli sannarlega eitthvað sem maður veit ekkert Þannig að ég mæli með þessu spjalli. Það hefst eftir andartak, bara eftir nokkrar auglýsingar. Ég ætla rétt að minna ykkur á það líka að líta við á vefnum samstöðin.is ef þið eruð alltaf að fara að styðja okkur, styrkja okkur fjárhagslega. Það hnappur sem ástendur áskrift og þú getur fyrir lágmarksframlag aðeins 2.750 krónur orðið einn af eigendum samstöðurinnar. Það ekki eftir neina að bíða að bara telja í fyrst auglýsingar og svo skreppum við út á sjó á olíuborpall. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar arkitek.is og hafðu samband. Kennarar hafa saknað samræmdra mælinga. Og við höfum kallað eftir samræmdum mælingum allt frá því samræmduprófunum lauk. Núna erum við loksins að fá samræmda mælingu sem mun gefa okkur góðar upplýsingar stöðu barnanna okkar og við fögnum því að fá aftur inn samræmda mælingar. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Góðir fjölmiðlar
eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar, þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvernig ætli sé að vinna á olíupalli og hve margir Íslendingar ætli geti sagt okkur sögur af því? Ég fekk upplýsingar það núna fyrir nokkrum dögum að maður sem ég reyndar kannast við væri í þessum sporum og hann kominn til mín, Steingrímur Ólafsson, vertu velkominn. Takk fyrir. Hvar vinnur þú? Já, ég vinn sem sagt í Noregi í olíuiðnaðinum, þar út á Borpellum. Já. Og fyrirtæki sem ég vinn hjá sem sagt sendi mig svona á hérna ýmsu palla í þeirra eigu allan Noreg. Nú. Allt frá Hammerfest og til Stavanger. Já. Ég heldur sem sagt á þessa staðu svo við færið út á Borpellana þaðan. Já. Hvernig kom þetta til? Já, það kom hér hrun. Já. Og þegar upp að staðið þá var eiginlega ekki voða mikið fyrir mig að gera. Ég hafði sem sagt skellt mér á sjóinn og náði að missa hérna framan af loppunum þar. Nú, það þannig að maður sér það? Já, þetta er pínu lítið svona. Akkurat. Lettir í vinnuslysi? Já. Og hérna, svo gerði ég bara líkt og allir aðrir. Það þarf að svona að hvort að Noregur væri ekki fyrir hérna land og Stavanger og byrjaði sem að vinna þar á hafnarskrifstofunni hjá einu fyrirtækinu þar við að senda vörur út á Borpellana. Já. Og svo sem sagt hugsaði með mér ef ég get sendt vörurnar út þá hlýti ég að geta sendar inn líka og sótti þannig sem sagt hjá einu fyrirtæki og fekk fyrir rest. Já. Og við vorum þarna 3 sem voru valdir þarna úr 1700 manna hópi. Nú. Þannig að þetta hérna, þetta mér bara hafa verið nokkuð góðan. Sko. Veitu, hvað þarf maður að uppfylla? Já, ég sem sagt í starfi sem ég í, sko, þar að senda vörur fram og tilbaka í logistikinni og þá svona betra að hafa eitthvað smá grunn í henni. Og ég lærði sér upp í gamla tækniskóla lærði ég iðnrekstrarfræði og hérna Iðnrekstrarfræði? Já, með aðaláherslu á sem þetta flutninga og framleiðslu, þannig að þetta smeltpassa í þetta og svo hafði ég verið aðeins að vinna við hérna hjá sölumestir Hraðfrystúrsan á Akureyri. Já. Ég vinna þar sem sagt á innkaupadeildinni þar og allt hjálpaði þetta til og svo þetta hálfsmannar útöld í einu. Já. Og þeim fannst ég nokkuð góður sko að eftir að hafa upplifað það að vera upp undir 7 til 8 vikur á sjó á þess að koma í land þá kannski tildi ég 2 vikur og svo litið þetta bara eitt öðru. Þetta náttúrulega stórmerkilegt sko. Þannig að það gert ráð fyrir því að það skapist sálfræðilegt álag við þessar aðstæður. Já, og hérna, þetta náttúrulega mikil vinna og má eiginlega ekkert út að bera. Nei. Og alls konar veður eins og gengur en samt svona, já, ég meina það getur verið dálítið stress. Er þetta kalla heimur? Já, svona 90% karlar. Já. Og sjálfsögðu hérna eru þar konur sem vinna náttúrulega aðeinslega í þjónustustarfum, eldhúsi og þvottum. Já. Því að það konur sko sem komast þarna í hærri stöður. Já. Að þær þurfa eiginlega að kunna og geta mikið meira heldur en við kallarnir. Nú, hvað svona? Já, það svona, olíuiðnaður eitthvað svona karlægur iðnaður hefur alltaf verið. Og var þannig náttúrulega í marga áratugi að litið svo að konur ættu ekki tæmi í þessu. Já. Og þannig til þess að komast inn í annað en að skúra og elda mat. Já. Að þá þurfti að vera svona
dálítið betur en karlarnir og ég hef bara séð þetta sjálfur að hérna þær þurfa eiginlega að standa sér betur. Já, en er ekki líka bara einhver áhyggjur að í einhverju svona einangruðum svæðum eins og olíupalli að það auki líkurnar á bara kynlífi og einhverju rugli að blanda kynninum? Nei, það er ekki það. Að vinna þarna og hérna og 12 til 13 tíma á dag og hérna þannig að þetta er ekkit svall sko, þetta er ekki svo í bíómyndunum sem maður sér hérna sem satt einhverja unga stælta sprengilega menn í smekkbuxum byrjar á ofan sko og allir í olíu, þetta er ekkit svoleiðis sko. Þetta var gáleysislega spurning hjá mér. Heyrðu, en hérna sko þannig að þú ert einn af 3 sem fær þarna jobb og gríðarlega stórum hópi og sem þýðir það að þetta er eftirsótt. Já, mjög svo. Er þetta mjög vel borgað? Það er allt í lagi borgað sko en það sem er hérna svona það sem sækjast mest í það að vinnutarðirnan yfirleitt sko að maður er 2 vikur í vinnu og svo á maður 4 vikur í frí þess á milli. Nú vinnur 2 vikur og fær 4 vikur í frí? Já. Þannig að þú ert að vinna allan sólarhringinn þegar þú ert að vinna? Já, ekki er þarna allan sólarhringinn og svo það sem kannski hækkanum kaupið mest í manni sko það því að maður ferðast þarna milli á þyrlum stundum er ekki flugfært og þá detta mig strax yfir á yfirvinnu og svo allir menn kallar aukanlega út og annað svona þarf þannig að. Já, og ef ég skil þig rétt sko þá ert þú svolítið þarna sem menntaður maður? Nei, ekki það hjálpaði til við að fá vinnuna en þú ert samt bara maður á dekki eins og hinnir eða hvað? Já, ég er bara þarna sem sagt þarna með alltaf þetta er svona einmannleg starf sem ég er í hérna maður er mikið einn sko ég er þarna með skrifstofu og sem sagt sé lagerinn líka og panta inn vörur og koma þeim á réttan stað og þetta samskiptin alltaf sko að það er að panta eitthvað orðið inn ég ákvað ekki bara svona á sunnudagsmorgni þegar ég er undir skapið að panta aðalvél heldur verði ég að fá upplýsingar það einhvers stað frá og hérna bara vinda út til upplýsingar ég það í gegnum tölvuna sko og hérna þannig að sko já ég er svona eina stöðugildi við borðheldi það sem er alltaf mikið að vefla steinir og hérna sem hérna betur fjársegja sumir sem þekkja mjög vel. En hefur það verið í þessu alla götu frá 2000 og... Ég er búin að vera í þessu, ég fór þarna út sko 2011 var þarna í hérna 9 mánuði þarna á þessari hafnarskrifstofu og svo reyndi ég mig bara beint í þetta. Þér líkar augljóslega ekkert illa? Nei, og svona taka normenn manni afskaplega vel og hérna líta svona á manni eins og hérna lítinn frænda og finnst þér alltaf að tala algjör sóknarmál sko. Já. Þannig að hérna. En eru það langmest innfæddir normenn sem eru að störfum á þessu börnum? Nei, það er svona alltaf langstærstum hluta og svo sko það skiptist aldrei sko borðpælurinn sem ég borðpælarnir sem reglum þarna í Noregi að stór hluti þeirra sem að vinna á borðpælunum sem sagt við þessi daglegu störf rafvirkjarnir og svo þarna fólk sem að vinna í glussa og borunina fólk á dekki, yfirmenn, stýrimenn, skipstjórar, vélstjórar að stærsti hlutin hérna normenn sem koma að þessum svo kallað daglega rekstri og viðhaldi. Svo sem sagt er eins og þarna borðpællarnir leigðir mennast til Equinor sem er hérna norska ríkisolíufyrirtækið. Og þá eru þeirra kannski að fá inn alls konar sérfræðinga frá Skotlandi og hérna Ameríku, meira að segja Íran hef ég verið með og þeir eru svona á vegum fyrirtæki eins og Baker Hughes og Halliburton og Slumberger og svona eru þá sérhæfðir í ýmsum þáttum varðandi borunina. Hvað eru margir pallar þarna? Þetta er í Norðursjó, er það ekki? Jú. Já. Hvað eru margir pallar? Veistu það? Sko ég veit bara það eru 10 sko. Það eru 10. Sem eru þarna. Og eins og sagðir að þú flakkaði á milli sumra þeirra. Já, sem innan sama fyrirtækisins og svo er þarna önnur fyrirtæki og
og svo náttúrulega Skotlands og Englandsmegin, olíuvinnsla ennþá og gas. Já. Og eins og staðin núna, þá bara erfitt orðið að fá olíuborpalla, sko, þannig að það mikil eftirspurn akkurat núna. Já. Og olíuframleiðsla Norðmanna á pari við það sem verið hefur, eða? Þeir eru að bæta í. Já, þeir eru að bæta í. Já, það hérna... Út af Íransstríðinu, eða hvað? Já, það byrjaði alltaf aðal út af hérna viðskiptaþingunum sem voru settar á Rússland, af Evrópusambandinu. Já, það byrjar þá. Já. Og þá allt í uppgöta menn að það kannski vantar eldsneyti. Já. Og svo kemur Íransstríð ofan í þetta og þá hérna verður þetta ennþá minna. Já. Og þeir hafa stóraukið við gasframleiðslu sem dæmi og hérna og voru mitt gagnrýndir fyrir það hérna hjá Evrópusambandsríkjunum að vera að græða svo ansið hreint vel á stríðinu í Úkraínu. Já. Og hérna áttu víst að fara að dæla peningum úr olíusjónum tilbaka og hérna en þeir eru nú fast heldin á Norðmenn, þannig að það gengur hægt. En ágætt sátt þetta innan Noregs? Olíuiðnaðinn? Já. Já, sko, þetta náttúrulega er náttúrulega ofsalega, sko, bara mikilvægur þáttur í allu atvinnulífi. Þetta ekki bara þeir sem út á borpöllunum. Þetta náttúrulega þjónustan og skipin, undirverktakar og hótelgeirinn og flugfélög og allt. Þetta náttúrulega bara... Og eins og Norðmenn segja nú sjálf við framleiðum grænustu olíu í heimi, þannig að þetta lítur að mikið sátt. En sko, Norðmenn eru komnir lengst allra þjóðið að kaupa sér rafbíla. Þeir eru komnir lengra heldur en nokkur önnur þjóðið að segja bless við hérna jarðefnaeldsneyti á bíla. Þannig að þetta er pínu áhugaverð staða. Sko, maður þegar þetta var nú að byrja hérna, sko, þá þótti enginn, sko, forstjóri olíuvinnslu eða borunarfélags maður með mönnum eftir dýra Tesla, sko. Já, það var alltaf stöðutakn líka. Svo er náttúrulega almenningu bara að nota þetta í meira mæli og hérna, og það vel. Og olíusjóður er náttúrulega stór merkilegt fyrirbæri, þeir nota hann ekki í innlendar fjárfestingar? Nei, sko, þetta er hugsað sem Norðmenn vita náttúrulega olían minn einhvern tíma klárast eða fer að draga úr því að hún verið unnin. Hvenær heldur það að verði? Já, það er alltaf búið erfitt að segja það, sko. Þeir hljóta eitthvað að vera að ræða það innan fyrirtækisins, að vera með einhverja sýn? Já, en þetta er náttúrulega bara, sko, við sjáum bara hvað er að gerast núna í árásum Bandaríkjanna og Ísraels á Íran. Þá lokast fyrir 20% af öllu olíuútflutningi til andra landa frá Persaflóasvæðinu. Og þá allt í einu sjáum við það bara svart að hvítu að það skrúað algjörlega fyrir olíuvinnslu. Við ráðum bara ekkert við það. Það verður að gera þetta frekar hægt og rólega en alltaf svo ofsalegir hagsmunir í húfi að hérna það er ómögulegt að segja til hvenær þetta verður en þetta þarf eiginlega að verða fyrr en seinna. Fyrr en seinna? Já, þarf eiginlega að verða fyrr en seinna. Ertu þá að horfa til umhverfismál? Já, og hérna... Er það einhver leyti flóki fyrir þig að starfa í bransa sem þú veist að mun tortíma jörðinni? Já, sko, ég er stundum verið, þegar ég er út á borpalli þá hérna er ég hérna umhverfis enda sinnin á pallinum, sko. Ok. og hérna... Þú áttir ekkert marga skoðanabræður, kannski? Nei, eiginlega engan. Ok. Og hérna, haldan hafa þeir ekki hátt um það. Nei, ég skil. Og hérna menn alltaf benda á það og hérna, til þess að ég geti talað í síma minn, þá þurfi ég olíu og hérna, þannig að framleiti meira og minna úr olíum. Og hérna... Það notur hver sitt. Já, alls konar rögg fær til og svo erum við eins og segir, sko, að framleiða grænustu olíu í heimi. Já. Það við flokkum sorp svo vel og gömgæfilega. Þannig að það er ýmislegt í þessu, sko. Já. Menn það eru alls konar rögg fyrir þessu og svo náttúrulega líka er þetta bara einn tómir heldisvillisingar, sko, sem halda það að hlýnun jarðar hafi eitthvað að gera með hérna. Já, súrödd er alveg áberandi. Já, það er ekki kannski beint áberandi en það heyri það líka. Sko ég nefnilega hef akkurat bara núna á síðustu vikum verið að heyra fólk tala að fyrirætlanir til dæmis íslenska stjórnvalda hvenær þú hættir að geta keypt nýjan bíl
sem knúður áfram að jarðefna eldsneyti, ég man ekki hvort það var gert ráð fyrir 29 eða 30. Já, eitthvað svo þess, já. Að sko, þetta sé mögulega á einhverju hreyfingu. Og sumir tala Hormúzsundið og Íran og þetta sem þú ert að tala um, en aðrir segja bara að það séu aðrar ástæður fyrir því að við getum ekki hörfað hratt undan olíunni eins og við héldum. Hver umræðan þetta í Noregi? Og það sem er hérna, sem að sjá alltaf betur og betur að heimurinn hreyfist ekki án dísilolíu. Nei. Því að hérna allir skipaflutningar sem náttúrulega er alveg milli heimsálfa og landa, að þetta fer allt, gerir ekki nema að hafa dísilolíu á skipin og eins með gasið. Fiskiskipaflotinn okkar, það gerist ekki nema með dísilolíu. Þú ferð ekki út í búð og kaupið brauð nema að það er búið að flytja með dísilolíu í bílum. Námuvinnsla og með þess að olíuvinnsla, ég þarf að panta svona 400 til 600 tonn af dísilolíu á viku og hérna til þess að keyra pallinn áfram. Þannig að þetta er ekkert smá svelgir og nú er námuvinnslan eins og ég segi og þar erum bara það hreyfist ekkert í heiminum sem sagt án hennar. Þráttur allar þær tæknibreytingar sem orðið hafa. Já, og svo náttúrulega er ekki olía bara olía sko. Nei. Þetta er svona heavy krút og light krút og krút og svo er unnur þessu sem sagt sum olía sem hefur verið að vinna þetta hentar vel í hérna sem sagt að í olíuhreinsunarstöðvunum til þess að búa til bensín og flugvélaeldsneyti og svo er önnur sem hentar betur þá til að framleiða dísilolíu. Og þetta er bara mjög flóknir ferðslabæði hvað var efnafræði og eðlisfræði. Og sjálf eins og Bandaríkjamenn, þeir eru að flytja inn þetta er daglega 6,5 milljón tunna af olíu og flytja 4 milljónir út. Því að olían sem þeir eiga sjálfir að hún hentar ágætlega til að framleiða bensín og flugvélaeldsneyti en geta ekki búið til hérna dísilolíu. Þá þurfa þeir náttúrulega að hérna efla lýðræðið í Venezuela og olíuna þeirra leið sem var hérna að hérna Gortasar held í gær eða síðast höfðinginn í Hvíta húsinu. Hérna þeir framtækjumenn ættu nú olíu sjálfur plús Venezuela og hérna þannig að þetta og svo olía hentar enga vel til að búa til dísel. Þannig að eins og þú varst að segja að þessi olíuheimur er margir heimar. Já og svona ekki alltaf geðslegur. Nei, sko hérna veðrið borð á olíupalli, hvað er þetta stóra reiningar í fermetrum? Borpallir? Já, manstu það? Ég hef verið á borpalli sem er svo hálfur fótboltavöllur á stærð. Hálfur fótboltavöllur á stærð. Og svo eru 5 hæðir. Já. Já, hérna, þetta er dálítið apparat. Og hvernig leika stormar þig Þetta er hérna kannski 40-50 tonna hérna sem sagt 40-50 tonna borpallar. Er það þyngdin? Já. Og hérna og svo þegar við erum að bora sko þá tekur þetta einhverja vikur og jafnvel mánuði. Já. Þá er sem þetta liggja allt þess að veturna liggja of mikið við akkeri. Já. Og hérna eins á sumrin annað þá er staðsetningunni haldið yfir borhólið bara með vélarafli. Já. En fyrir viki sko þá þetta er svona liftist svona eins og lifta bara hægt upp og niður svona ef þetta hreyfist annað borðin. Já, það. Því að hérna ef þetta hallar mikið sko þá er jafn gott að bara koma sér í burtu. Því að þetta er alveg 60-70 metra háir borðturnar og ef þeir hallar mikið þá er ansi hættið að balansin fari í steik. Einmitt. En það er sérst ekki hægt að bora alla daga ársins? Já, nei, það stundum að aftengja og færa sig. Já.
en það er nú alveg hending. Ok, en svo hafa orðið brunar. Já. Er langt síðan það var bruni? Já, þetta er í Norðursjónum, þetta er langt síðan það var ykkur alvarleg slys eða Alexander Kielland held ég síðast og það er orðnir 30-40 ár síðan. Hver var lærdómurinn af því slysi, veistu það? Já, það náttúrulega var menn fóru að gera svo meiri kröfur til öryggismál og annað. Já, það var erfitt að fara eitthvað að segja út af hverju þetta gerist eða hitt, en vita það gerðum það sjálfur. En það er talið að bátur hafi hugsanlega einhvern tíma rekist í einhverja löpp á pallinum og þá komið brestur og alls konar svona fabuleiningar en svo náttúrulega þegar hann fór að leka þá voru ekki hægt að gera ástafinn til þess að laga ballistina í jólum og svona ýmislegt þetta er nú komið bara mjög góð mál í dag með alla borpalla. Já, eins og þú segir slys bara mjög fátíð í dag. Já, en við verða náttúrulega til slys í þessu og held ég fyrir 10-12 árið þá var ég út jól og þá gerði hann vel og yllist veður og þá var borpallur 3 mílu frá þar sem ég var og hann fekk á sig brotsjó og þetta er ekki verið neins smá valda vegna þess að hann braut glugga í vistaðurum í 30 metra hæð til sjámali og náðu að drepa þar einn mann þannig. Nú, hvað segir þau? 30 metra hæð? Já, þetta er geta gerst hann hafði dýrvillis veður og jú, svo náttúrulega en ég hef verið þarna á þessum borðpöllum ég verða 15 ár og það er aldrei komið alvarlegt óhapp. Nei. Ertu eini Íslendingurinn? Já, ég hef búin að vera að heyra þarna af tveimur sem eru farnir eftirlaun og það veit allir nöfnin á þeim og væntanlega mér líka og ég hef oft spurður hvort ég hafi verið með þeim á borðpalli eða hvort ég þekki Þórarinsson eða Jón Sigurðsson og en ég hitt þessum menn aldrei en Íslendingar hafa ekkert verið mikið í þessu. Nei, bara mögulega teljandi á fingrum beggja handa frá það kom þarna ég var þarna einhvern tímann í einhvern borðpalli þá kom þarna til mín Íslendingur sem var verktæki þarna að vera minna við köfun og þá sagði mér að við værum 40 sem værum að vinna við þetta í heildina í þessu sem sagt að bæði verktökun og svo beint út á pöllunum Já. En þetta er sannarlega að þú ert þetta er mjög sérstakt starf sem þú sinnir miðað við það sem við þekkjum hér Íslendingar. En maður getur lítið á þetta bara sem hálfgerða sjómennsku Já, einmitt. Og þú hafðir töluverða reynslu af henni á þessu. Já, svona ykkur 10 ár. Já. Sem þykir þetta ekki mikið. Nei. En er þetta fyrir hvaða manngerð sem er? Er ekki einhver svona sálfræðileg þessari einangrun eða því að vera þarna staddur út á Ballarhafi í þinni eigin manngerðu veröld og þú sagði að þú væri tölvöld mikið einn? Já. Þetta er ekki fyrir hvern sem er það? Nei, en það vanalega þá eru svona kannski 110 til 130 manns í einu borð og svo eru sem sagt skipt 4 sinnum í viku þá koma þyrlur með áhöfnarskipti eða hluta. 4 sinnum í viku? Já. Og þá bara sem sagt kemur alltaf nýtt fólk og þá stendur maður kannski viku með öðrum hópi og ég veit ekki hvað þetta er ekki með fá alveg ofsalega gott að borða þannig eins og sést. Nei, ég sé það nú reyndar ekki. En svo er sem sagt fólk sem drífur af manni og eina sem að þeirra þarf að gera séð ágætlega um þig. Já, það dröslast með fallapokka með ósveðum þóttunum í vaskahúsið og svo séð rest.
og alltaf 2 og 3 réttaði hvert mál. Spila bingo á laugardöfum. Bingo á laugardöfum? Já. Það er nú ánægilegt að heyra. Já. En ættu þið ekki að spila bridge? Væri það ekki miklu gáðilegt? Þetta er allt búið, allt svona bridge og skák eftir að símandi komi og sjónvarpinu. Já, spila bridge og skák í símanum bara núna. Já. En bingo er liðið af tæknibreytingarna. Já, bingo er liðið af tæknibreytingarna og eru vinningar? Já, þetta eru mjög veilegir vinningar, sko. Þetta eru iPhone-ar og flatskjáir, sem sagt flatskjáir og alls konar græjur, sko. Já. Og Þannig að þetta er hápunktur hverja viku? Laugardagsbingoið? Já, laugardagsbingoið. Já, það eru sko, laugardagum er fastu liður, það er nautastekki í kvöldmatt. Það bara skiptir ekki máli hvar í Norðursjónum það er, þetta er alltaf á laugardagum og svo bingo á eftir, sko. Já, einmitt. Og nammi. Og nammi? Já. Menn gera vel við sig á laugardagum? Já, það hefur gert vel við okkur á laugardagum, sko. Já. En ertu annars í einhverju svona hóp félagslegri afþreyingu? Eða eru menn bara mikið svona út af fyrir sig? Sko, það er nú eins og oft með okkur reykingamennina. Við rottum okkur oft saman. Já. Því það má nú bara reykja á 2 stöðum borð. Já. Og þetta er náttúrulega ekki svona til þess að stæra sig af. Nei. En fyrir vikið, sko, þá erum við þessi fáu sem eftir erum, sko, í þessum hópi. Já. Við náttúrulega hittumst og verðum eiginlega að tala saman aðeins vegna þess að þá er ekki hægt að bara sitja og þegja og reykja og taka kaffi, sko. Nei, þetta er nú gömul saga á ný að þarna verða kynni til sem annars hefði ekki orðið. Og þetta er alls konar fólk náttúrulega. Já. Þannig allra þjóðarkvikindi. Þannig að þú spjallar við hinna reykingamennina. Já. Þetta er svona mín afþreying. En ertu einn í K1? Já. Það allir á sérbíli. Allir á sérbíli. Og reyndar var ég nú síðasti túr sem ég var, sko, þá var borðpallurinn í Slip. Já. Og upp í Hammerfest og lág við Bryggju. Já. Og þá var svo margir viðgerðamenn og þjónustæður að það mér stóð til boða, sko, að annarkvort að eftir vaktina að keyra til Alta í rútu sem er 2,5 tími í burtu frá Hammerfest. Já. Og svo tilbaka 2,5 tíma. Já. Eða sem það verið svo kallið hot bedding. Þá sem sagt ég var á næturvakt allan tíman. Þá svaf ég á daginn í K1 og svo var Britinn sem var á dagvakt og svaf þá á næturvakt. Hann svo bara rúlaði með saman dýnunni og yfirdýnunni og sængurfötunum og sett í poka. Og svo kom hann í sína koju og fyrir þetta fær með alltaf greitt ekstra, sko. Já. Það er víða mandarhólutna, sko. En Steingrímur, sko, það eru kannski einhverjir örfáir áhorfendur og hlustendur sem að vita það, en örugglega ekki margir, að pabbi þinn, Óli Kommi, náttúrulega landsfrægur karakter. Og þú ólst upp með honum í Vita, var það ekki? Jú, þú ert nú fallin í þá gryfju sem margir falla í að halda ég sé eingetinn. Já. Ég átti líka móður, sko. Já. og sem sagt með þeim upp í meðal annars á Svalvarvita og Gallarvita. Já. Og svo þegar við vorum á Gallarvita þá var ég 12 ára gamall og þá sá foreldrar mínir að ég var farin að ganga eins og pabbi og tala eins og pabbi og þá var smóður minni kannski komin á af svo góð í bíli. Pappa líka það vel held ég, sko, en þá fluttum við inn á Þingeyri og byggum þar til að móður mín dóð þar. Já. Og svo fór faðir mér seinna á Horbjörnsvita þegar ég var tvítugt. Þá ert þú orðin full. Já, þá var ég orðin tvítugur og naut náttúrulega góðs að því að fá hann leysa einstaklega sinnum af á semrin. Þú gerir það, já. Já.
Þannig að hið einangrað og afskekta, þetta eru svolítið þínar ær og kýr. Já, sko, já, ég meina, ég lífi þetta alveg ákveðlega á, sko. Já. Þú lítur að hafa byggt upp einhvers konar hæfileika til þess að vera sjálfum þeir nægur. Já, vegna þess að hérna, að það náttúrulega með, eins og með vita náttúrulega, ég þekkti það náttúrulega ekki eigin raun, sko, en það oft fólk, sko, sem með vandamál, alltaf að gerast vitaveri til þess að skilja þau eftir. Já. En þau fylgdu náttúrulega alltaf með í farteskinu og þannig á svona stöðum, sko, þá þurfum við bara hérna að geta tekið sér bók í hönd og lesið og hérna farið út og skoða náttúruna og þannig að ég er aðalast upp á Svalbarðavita tíma sem ég var þar og þá var okkur kennt heima okkur bræðurum sem sagt, foreldrar mínir kennt okkur heima og hérna og svo fór ég inn á Þingeyri á vorin að taka próf og ég held að aldrei heyrt að danska væri leiðileg þegar ég var fluttur alveg 12 ára til hérna á Þingeyri og var náttúrulega fljótur að tilengja mér það og hérna en sko þá var skólahaldið þannig að það var gott veður hérna miðri viku þá máttum við bara vera út að leika okkur og ef það var leiðinda veður í helgar þá var að læra og þannig að ég eiginlega man ekki eftir neinum að góðu veðri þarna, sko ótrúlega sé. Já, ég sakna sjálfur þess tíma þegar við vorum send heim úr skólanum bara vegna þess að aðstæður kölluðu á það, hvort sem það var eitthvað tengt landbúnaðinum eða annað, sko. Það var náttúrulega í sjálfu sér maður væri miklu meira sambandi við náttúruna og náttúruöflin og við hvað maður á að segja lífsbjargirnar í samfélaginu áður fyrr. Já. Og hérna og náttúrulega ég er alveg stuð sem krakki fluttur inn á Þingeyri og þá náttúrulega leið og skólabjallan gæti síðasta skipti á vori og þá var bara allt mættir í skreiðin og saltfiskin eða frystihúsið. Já. Og hérna þótti bara eðlilegt, sko. Já. En samt, sko, svo voru þarna svona gamli kallar og kellingar sem manni þótti þá voru kannski 30, ég veit það ekki. Það var bara að kenna mann að vinna. Já. Og hérna og voru svona yfir badgott fólk. Já. Og hérna og alveg fyrirgefið þá maður kynni ekki allt. Já. Og hérna maður fékk kannski 1 eða 2 daga í sumarfrí. Sko algjört frí. Já. Og svo núna þá hérna heyrir maður hjá mörgum vinnuveitendum að sko að það séu endalaus veikindi hjá sumar aflýsinga hérna starfsfólkinu sem að samt fer sko í utanlandsferð að vori og aðra hausti áður en skólinn hefst aftur og svona allt í lagi að rifja þetta upp og bera saman þessa tíma, sko. Já, ég mátti að segja þessi æsk alveg kolómöguleg, sko. Nei, sko, hvað þetta varðar, þá hefur náttúrulega allt breyst. Já. En við komum líka hvort sem þú skreiðst út úr vitanum eða hvaðan sem þú komst, þá komum við náttúrulega brotin og beygluð. Mörg hver. Jú. Fólk sem að fær meðhöndlun í dag og allt það, þannig að mér finnst að maður megi bæði tala sko það sem að var kannski þannig að við getum ennþá lært eitthvað að því og var til bóta í fortíðinni. En við vitum líka að það var náttúrulega alls konar hlutir sem að voru alveg skelfilegir, sko. Jú, svo náttúrulega, sko öllum börnum og unglingum er hollt að vinna, sko, svona í hófi. Og þeim finnst yfirleitt gaman að gera eitthvað sem hefur tilgang og ef þú borgar þeim pening fyrir það, þá bara verða þau harðdugleg. Ég fjall í þá grif ég fyrir nokkrum árum að vera þessi miðaldra kall sem gat ráðlagt hérna syni mínum hvernig maður þetta höndla hamingjuna. Og hérna og hann býr út í Noregi, sko, er vinna þar í starfi sem hann kann bara ljómandi verið við sig í og hérna er þar með kærustu sem er að vinna þarna eitthvað líka og ég var eitthvað þauðið í honum hérna hvernig óskaplega hann færi nú ekki hérna norður í Norður-Noregi og hérna vinn í laxi eða sjó eða eitthvað svona afla alveg peninga eins og þegar ég var ungur. Já, ég segi strákurinn og hérna og varstu hamingjusamur, sko, spyr hann.
og ég held að hvað öflur á mig. Svo náttúrulega spurði hann sko grundvallarspurningarinnar. Og hvað eru allir peningarnir, pabbi? Já. Þannig að en hann sem þessi kynslóð bara vill bara sem sagt vinna hæfilega, umgangast vini sína og líða bara vel. Það margt vitlausar en það. Já, þannig að með nokkra kynslóð kannski meira að hugsa að skila nú anskotum mörgum tímum á sólarhring. Já, jú, ætli ef við sko tækjum okkar hlutskipti og hlutskipti krakka í samtímanum, leggjum það saman og deilum í með 2, ætlum við séum þá ekki kannski bara með svolítið gott módel. Jú, það er afgýra hægt að vera framsóknarleiðina, sko. Já. En sko, heldur þið virkilega að það sé tilviljun að þú ert kannski eini Íslendingurinn að vinna olíuborpalli og borpalli í brjáluðu veðri stundum í Norðursjónum og að þú áttir þá æsku sem þú áttir í einhverjum vitum, einangraður út fyrsta sæ. Þetta sé að spila eitthvað allt saman. Ég heldur það ekki. Jú. Er það ekki líklegt? Mjög líklegt. Sko. Já, mjög líklegt. Og eins og segi, mér hefur aldrei fundið þetta eitthvað tiltökum mál, sko, að Það er eitthvað í þér, örugglega, sem að segir, nú er ég búin að fá nógu fólki, ég ætla aðeins að Já, maður þannig alltaf umgangast einhverja, sko. En hins vegar, sko, þá, eins og þarna úti á bólpalli það meira þessum 12, segir fyrirgjöðu 2 vikur í vinnu og 4 í fríi. Að við náttúrulega þegar við uppbyrjum staði, sko, erum við að vinna svona tímafjölda litlu minna heldur en þeir sem í landi. Já. Og við sem sagt erum ekki samfelldu 5 og 6 vikna sumarfríi eins og fólk sem bara vinnur þessa svoköldu venjulegu vinnu. Þú var aldrei lengra frí en 4 vikur í einu? Nei. Og reyndar illkvittnir vinir mínir segja nú ég sé sumarleyfi 8 sinnum í ári, sko. Já, má ekki alveg færa rök fyrir því. Já. Og Það eru 32 vikur. Já, en svo náttúrulega sko er ekkert spurt að því hvort það séu jól eða páskar. Nei. Eða hvort það dóttir mín þurfi að fermast eða útskrifast eða. Já, getur það ekki verið sárt? Jú, það er náttúrulega hundfúlt, sko. Já. Og þannig að þetta er ekki bara Getur ekki skipt neitt borð þegar vakt eða? Já, þetta er svo helvítið dýrt að að hafa með þannig eitthvað lengur nema sé orðið kannski einhver vika. Já. Og þetta er svona upp á og hentar ekki alltaf fólki. Já. Við erum bara 3 sem að vinna þetta sem sagt 2 vikur í senn hver. Já. Þannig að menn hlaupa ekkert, sko. Nei. Og svo vilja þeir náttúrulega vera heim jól líka. Og páska. Getur nefnt mér dæmi fjölskyldustund, svona heilaga stund sem þú mistir af? Já, ég er búin að missa af 4-5 jólum, sko. Já. Og hluta til eða öllu leyti á áramótum og svo náttúrulega þegar yngri dóttir mín útskrifaðist úr menntaskóla þá gat ég ekki verið við það. Nei. Og þegar ég sjálfur útskrifaðist úr stýrimannaskólanum fyrir nokkrum árum og þá var ég að senda konuna mína sem fulltrúa minn. Nú, þú verður að auka menntið þína? Já, ég sem sagt sem sagt mann ánum stundu frístundur borð í bólpellanum. Já. Og hafði verið, eins og ég segja, á sjó og svo náttúrulega einhver svona draumur sem ég hef svona bak við eyrað að eignast kannski mína eigin trillu. Já. Og til þess að maður viti svona hvað maður er og hvert maður er að fara og hvernig maður komast langað þá þarf maður einhver smá kunnáttu í siglingafræður og ég ákvað að taka sem sagt fyrsta árið svona þá ná mér í einhver réttindi þannig. Já. Svo er þetta bara svo skratti gaman að ég gæti ekki hægt. Bættir ofan á. Þannig að ég er sem búið með kláraði 4 ára nám á gamalsaldri á stýrimannaskólanum og Vel gert. Hvað getur þú stýrt stóru skipi í dag? Sko já, hafa kunnáttu til þess að stýra ótakmarkari stærri skipa. Nú. En svo náttúrulega er nú ýmislegt meira en það, sko. Getur þú siglt olíuskipi? Sko já, hafa kunnáttu til þess. Vá. En það vantar töluvert upp á
upp á reynslu og svo náttúrulega þurfum við að taka í alls konar námskeið og annað sko. Þetta ekki, maður hleypur bara ekki í borði, það að stýra hérna skemmtiferðarskipi eða olíuskipi sko. En kunnáttan á að vera til staðar, svo veit maður ekki hvort það myndir nú nýtast. Mér finnst þetta mjög flott, ég sjálfur dæmi mann sem að fór eiginlega fyrst að klára einhverjar prófgráður sko bara á 50 og 60 aldri og það er akkurat núna sem ég hef skaman í skóla. Já. Og tengir við þetta. Já, ég meina, ég ég byrjaði í tækniskólanum, sko, þá hausti til, sko, þá var ég að vinna á Höfn hjá Samskip. Já. Vígandi rigning og allt frekar súrt og grátt. Já. Þannig að ég fór í hádeginu upp í tækniskóla og sótti og náði svo bara að segja upp daginn eftir. Vinnuveitendunni á Samskip sýndu því mikinn skilning. Já. Þannig að þá var ég 25-26 ára gamall. Og svo, sem ég segist, ákveði ég að taka þennan stýrimannaskóla og tók sko sum prófin með þessu út á borðpalli. Já. Og þar sem sagt þá sendi heitur þetta tækniskólinn í dag líka. Já. Og sendu þeirra prófgögn út á borðpallinn og þar sem sagt sat yfir mér skipstjóri eða stýrimaður, ég var að taka þetta. Já. Og þeir sko eru mikið strangari heldur en nokkuð tímann þegar maður er að taka próf í skólanum sko. Já, það? Já, menn þeir bara sögðu mér hversu ósköpun og ég að vera eitthvað að gefa hér afslátt af mínu námi bara til þess að þú fái 5 eða 10 mínútur ekstra. Og svo er það bara tekið af mér og sendið til Já. Almennilegt. Já. En kemur alltaf til Íslands í öllum fríum? Nei, það er nú ekki alltaf. En alltaf sé oft. Og ég á sem sagt sko ég alltaf er giftur á Íslandi. Já. Og Ólafur Ragnar og Dorrit sko þetta fordæmi að ég er sem sagt með lögheimil út í Noregi og konan á Íslandi. Já. Þannig að þetta var ekki hægt fyrir þeirra tíð sko. Nú, já. Þá verður hjón held ég lögheimil á sama stað. Já. En það skilir þið fyrir þig og hafið þessa vinnu og sért með lögheimil í Noregi eða eitthvað? Nei, sko ég nei, en það er ekki verra sko. Nei. En ég lít svo, sko ég er að vinna þann úti í Noregi og afla þar minna tekna og fæ mín eftirlaun og annað þegar það kemur. Já. Og þá er náttúrulega líka sko líka upplætt að borga skatta og skyldur þangað líka. Þess vegna ég skráður þarna. Já. Og eina sem ég þarf að passa mig á sko að vera meir en 182 daga í Noregi á ári. Já, ég skil. Og eru betri eftirlaun í Noregi en hér? Já, ég held að það er því. Og hættir fólk fyrir að vinna? Já, sko, ég sem sagt get hætt 62 ára. Já. Og þannig fer ég ekki að full eftirlaun, en hvað ertu gaman í dag? Ég er 59. Já. Þannig að ég Þetta hugsaði gott í glóðarinnar? Já, 20 og 24 túra eftir. Já, ok. Þá get ég farið í eftirlaunin, svo sjáum bara til. Já. Hér hefur orðið snúningur. Fyrir 20 árum þá var eitthvað að einstaklingi sem hætti að vinna, segjum bara 62 eða eitthvað. Já. En nú hefur það breyst. Nú þykir bara sá dálítið hafa komið ár sinni vel fyrir borð sem að þarf ekki að slíta sér út til 70 sko. Já, sko, ég þegar ég byrjaði að vinna hjá fjármáladeild Reykjavíkurborgar fyrir mörgum árum. Það var kall þar sem var orðinn 70 og hefði mátt hætta 67. Já. En hann ákvað að halda áfram að vinna til 70 svo. Já. Og 3 mánuðum eftir að ég sem sagt tók þarna við og þá mætti ég í jarðarferðina hjá honum. Og þá víst engið að deyja 70 sko. Nei, ég veit. Og það var kannski ágætt að njóta þess að hægt með góða heilsu og Já, ég held að það sé mjög gott að hafa þetta í huga. Já, mér geta dottið niður slagi á morgun sko. Já, því miður. Já, allt fólki sem að leyfði sér aldrei neitt og ætlaði að gera vel við sig. Já.
þegar það væri hægt að vinna, Já, svo já, bara já. dettur það niður. Já, Game over. Jú, þá kannski verið betra svona að vera ættingjum og vinnum til amma og leiðinda svona með maður gat, sko. Já, það með jafnvægið í þessu. Já. Það er kunstinn, sko, í lífinu. Jú. Finna jafnvægið. Og þú þarft að finna jafnvægið þarna þegar þú ert á pallinum og það er sem þú þarft ekkert að stíga ölduna í brjáluðu veðri. Nei. Þetta er bara eins og nánast að vera hér eða hvað. Já, þetta er bara svona. Og aldrei hræddur við óveður eða neitt svoleiðis. Nei, það er þá geta menn ekkert verið í þessu, sko. Nei. Auðvitað að passa sig. Já. Og Víða slysagildrur? Já, þetta er út um allt, sko. Já. Það eru margt sem snýst þarna og hreyfist fram og tilbaka og því. Og ertu alltaf í einhverjum svona keðjum og köðlum og þú veist, þegar þú ert að færa þig til? Nei, þetta er bara eins og bara út á dekki, sko, það eru ákveðið göngubrautir merktar sem mátt ganga og með alltaf vera að passa þig. Já. Og svo er sem sagt, ef það er sem verið færa til gáma eða lyfta upp, þá er bara svæðum lokað. Já. Þá er enginn sem á erindi þar inn og allir náttúrulega ganga í hlíðafötum með talstöðvar og mjög strangar reglur það hvað má gera og hvað ekki. Já. En þessi kallamórall, er hann aldrei neitt erfiður? Nei. Þetta er ekki fara að draga úr því, sko. Þetta er ekkit svona menn séu að leika einhverja hetjur, sko. Nei. Það eru bara mjög ákveðnar reglur það hvernig menn eiga að hafa sér borð. Já. Og svo náttúrulega sko, það er náttúrulega gert alltaf ráð fyrir hinu versta. Já. Og það eru æfingar einu sinni viku sem gert ráð fyrir að leggja sýra eða basi, kvikni, eldur, sprengingar. Greenpeace takk í pallinu og svona, sko. Já. Það var æfum okkur í þessu öllu saman. Er langt síðan Greenpeace hefur reynt að taka pall? Ég held var þetta ykkur 10 ár síðan eða líka. Og það er nú aðráðið bara að bjóða í kaffi ef þeir skiltum að koma. Það er eitthvað myndir af Paul Watson hana. Já, það var þannig, hjá Sea Shepherd og því. En sem ég segir, sko, það er svo margt sem getur gerst. Já. Og til þess að vera að bora með 12 metra löngum stálrörum sem er að færa og hífa gáma frá skipum og niður. Alls konar apparat sem er að snúast hring eftir hring og rafmagnstöflur og sumt áttu bara ekki erindi í eins og rafmagnstöflunar nefnum sér það virki. Og þetta er svona hættulegri störf að það er þannig að sækja sérstakt leyfi. Og þá er það bara vaktað á meðan er að gera og svo náttúrulega eru sem sagt þannig að fara sko ákveðinu árabili í standarslækningsskoðun. Já. Og svo eru svona endurmenntun í björgun og þess aftur þyrla sem maður er í sjóum hvernig maður á að koma sér út ef þessu hvolfir og reyndar næst þegar ég þarf að hóta námski, sko, þá er ég svo komin það virðilega aldra ég líklega get sleppti svolítið erfiða, sko. Já. En ég myndi nú giska á það, Steingrímur, ekki síst í svartasta skammdeginu að stundum eigi fólk erfitt og það sé nú eitthvað þunglindi svona við og jafnvel einhverja sjálfsvígstilraunir eða sjálfsvíg. Hefur lent í einhverju svoleiðis? Nei, sko, náttúrulega fólkið á borðpillunum, þetta er náttúrulega bara þverskurður af samfélaginu. Þannig er fólk með áfengisvandamál. En er nokkuð hægt að drekka borð? Nei, það er ef þú ert gripinn til þess í flughefninu undir áhrifum og látum blása eða eitthvað og hvað þá lyfja, þá ertu komin í 5 ára stopp. 5 ára stopp? Já, og þenn tíð alltaf ferði aldrei út aftur. Einmitt. Og alltaf drykja og annað ekki lifið borð. Nei. Og sem sagt, svo náttúrulega er fólk með sálræn vandamál bara eins og gengur annar staðar og svo eiga með þarna svona sem eiga sér sína trúnaða vini og
og að því ég nú einn sko minni skrifstofu og þá sem sagt á einum borðpallinu og þá voru þarna tveir sem hérna þurftu að opna sjáðis fyrir mér og hérna og ég veit ekki hvort ég sé nú rétti maðurinn til þess að hérna þannig ég gaf nú engin ráð en það var nú bara að hlusta sko. Já. Og það getur nú skipt sköpum. Já, ég veit ekki það en þannig menn náðu það að blása aðeins út og hérna og svo vita mér kannski að ég fer ekki með það neitt lengra. Og hérna. Og þú er aldrei mist mann borð í sjálfsvíði? Nei. En hérna menn hafa dáið þarna sem sagt kláraði þetta sjálfur bara í landi. Já. Og hérna. Já. Og það er hérna alltaf jafn sorglegt. Já. Svo alltaf menn bara dáið úr veikindum, fekk í slag og svona og hérna. Já. En þetta er svona engin stór áföll hvað þetta var þar. Nei. En hérna, eins og þú sagðir áðan, þú ert umhverfisinninn borð. Já. Þetta er svolítið flókið. Já. Ég kannski þarf að tala við einhvern. Já, kannski þarf að gera það. En hérna, svo varst þú í VFG einhvern tímann? Jú. Áður en sem sagt ég gekk úr VFG þegar sá ágæti flokkur gekk í eina sæng með Bjarna Ben og Sjálfstæðisflokknum. Já. Þú varst einn af þeim sem sagðir hingað ekki lengra þegar Já, ég sagði ekki neitt. Katrín Jakobsdóttir myndaði ríkisstjórn með Bjarna og Framsóknarflokknum. Vinstriflokkur getur ekki verið vinstriflokkur að vinna með íhaldinum, það er bara alveg klart. En það talar enginn vel þennan stjórnartíma í dag? Nei, fáir. Mjög fáir. En kannski sumir þeirra reyndar hafa nú kannski ekki úr háum söðulega detta hvað það var það, en það er nú önnur saga. En það er bæði búið að vera sko mjög fróðlegt, forvitnilegt, margt sem að ég veit núna þetta líf sem ég vissi ekki áður, mjög lærdómsríkt að tala við þig og ekki síst út af þessari sko vitað mjög fáir Íslendingar sem hafa gert það sem þú ert að gera og svo sér maður einhvern veginn fyrir sér að þessi veröld verði úr sögunni en þú segir að það sé ekkert handa við hornið neitt. Nei, ég er ansið hræddur ekki sko. Hvernig ætlum við að fara að? Já. Og hérna... Flugið það gengur illa Já, sko, maður bara velti fyrir sér eins og staðan er núna að það er olíuverðið búið að hækka mjög mikið og stríðið í Íran ekkert að hætta sýnismanni og allt lokað og kannski bætist í og menn sem hafa sko vit á þessu að tala það að nú er búið að stoppa sem sagt borun vegna þess að allar á þessu svæði vegna þess að allar olíubyggðageymslur orðnar fullar þar sem ekki búið að sprengja og það tekur sko minnstakosti segjum þetta myndi allt bara byrja upp á nýtt í dag það tekur að minnstakosti sko að hálft ára ná upp helmingnum af þessu sem sagt þegar olíulindir sem eru að skrúa fyrir þær að þá er svo ansi reynd erfitt að ná upp þrýstingi aftur og svona þessi segi birgðastöðvar og annað í rúst þannig að hugsanlega ef það myndi allt hætta í dag desember, janúar að þá væri komin sem sagt helmingurinn af þeirri olíuumferð sem var áður og þá sko svo náttúrulega eru herrismann með Evrópusambandi sé nú eitthvað að reyna svona aðeins að fara að vingast við Rússa aftur, ég vil ekki gera friðarsamninga jafnvel og Bretar sem sagt þeir nú engum líkir sko, þeir náttúrulega það er olíuviðskiptabann á Rússland en þeir sem sagt kaupa olíu frá Indlandi sem er flutt frá Rússlandi til þess að vinna þar og svo til Englands eða Bretlands og þetta er náttúrulega bara dálítið mikið dýrar heldur en að flytja þetta beint sko. Angela Merkel er byrjað að tala sem sagt diplomatísk samskipti við Rússa í staði fyrir að loka á allt og maður ekki hvort það var hvað utanríkisráðherra íslensku það var sem hvað upp með það við skildum nú sína takk í lurgin af rússunum ég veit ekki þetta er ekki gott viðhorf og
Þannig að okkar í raun og veru sko tilvera bara næstu mánuði, jafnvel ár, er aldrei breytt. Já. Og ég náttúrulega get ekki komið hér og boða heimsendi og hérna allt sé að fara lóðbeint til helvítis. Nei. Þetta verður ekki alltaf svona leðilegt að ég að geta ofan í mig, sko. Og hérna, en manni finnst svona eins og stjórnvöld á Íslandi ættu nú kannski að hugsa það, já hvað, svona einhverja sviðsmyndir, svona hafa einhver plön. Svo hvað gerist í okkar efnahagsmálum ef þetta fer nú á versta veg ástandið þarna suður frá? Hvaða áhrif geti þetta haft á túrisma, sem er bara mjög stór atvinnugrein hér. Já. Og fólk alltaf, þegar að kreppir, þá er þetta svona eitt af því fyrsta sem fólk hættir að gera, það er að ferðast. Já. Hvaða áhrif er þetta sem sá á verð á matvælum? Nú er þetta ekki bara framleitt olía, það er framleitt þarna óhefur mikið af áburði og efnum í hann. Þetta er náttúrulega mun hækka allan kostnað við framleiðslu landbúnaðarvara, hvort sem það er hér eða á annar staðar. Já. Hvernig mun sjávarútvegurinn okkar koma undan mjög hækkuðu olíuverði. Og ef það kreppir líka að, sko, þá hafa kannski færri líka efni á því að éta þorsakana frá Samherja, sko. Og dýrar að framleiða og minni eftirspurn. Já. Og þá svona hluta því plani, sko, væri kannski, sko, ef maður hugsaði svona líka hérna, sko, hvað við ætlum að fara að ganga í, eða greiða atkvæðum það að ganga í Evrópusambandið. Þá langar maður svona dálítið að vita, sko, hvað hefur Evrópusambandið upp á að bjóða. Öll meiri háttar svona tæknileg framleiðsla, þetta er komið til Kína og ferðast til Indlands. Og það vitnar svo til að við erum með fríverslunarsamning við Kína sem dæmi og Indland reynda líka. Ef við gengum þarna inn, þá verður það að hækka tolla. Sko, þjóðir Evrópu eru líka eldast. Já. Og hver alltaf, hérna, það kostar náttúrulega sem sagt ellilífeyri og annað. Og væntanlega aukinn kostnaður við heilbrigðisþjónustu og annað og minni tekjur. Já. Og það er svona ýmis svona atriði svona sem manni finnst maður verið að setja í samhengi við það sem er að gerast í heiminum í dag. Já. Og maður sé líka að skoða leiðtogar Evrópu alveg. Það er alltaf hérna pláss í flugvélum fyrir ágangi að þjóðarleiðtogar að komast til Kína að hitta þar fólk. Já. Og eins og ég segi líka ef eldsneytisverð er að hækka og sko líf okkar snýst það að hafa dísilolíu og hérna og hún sé ódýr. Já. Þannig að hérna þarna mættum við nú kannski gera einhver plön. Já. Ég sammálaði þér ekki síst þetta sem þú segir með sko ferðaþjónustuna. Ég held að ástandi sé í raun töluvert skuggalegara heldur en við ræðum upphátt, eða gæti orðið skuggalegara. Gæti orðið. Og ég sammálaði með það. Við þurfum að búa til einhverja sviðsmyndir, við verðum einhver plön. Og nú gæti það ræst sem að margir hafa sagt að hafi verið ljóður á uppbyggingu í atvinnulífi Íslendinga að við höfum einblínt of á ferðaþjónustuna, þessa mannaflsfreku grein sem að hefur slitið inn við alveg gríðarlega og að mörguleiti verið óheppileg fyrir samfélagið þótt að öðru leiti sé hún gríðarlega mikilvæg. Og við vitum ekkert alveg hérna hvað mun taka við núna, sko. Nei, nú maður náttúrulega bara hugsa með skelfingu til þess, sko, ef þetta verður eitthvað verulegt högg. Já. Með þá fyrst og fremst fólki, sko, sem vinnur við þetta. Já. Ekki bara í að gæta og kæra rútur, en það eru beitingahús og hérna og fólk sem vinnur þar og hótel og annað. Já. Og þetta náttúrulega mun líka gerast í annar staðar. Já, já. Og tökur landir svo Spán. Já. Þetta verður alveg, er það alveg svakalegt högg þar. Já, já. Og hérna Við eigum þó orku og auðlindir, sko, sem ekki allar þjóðir eiga. En við erum ekkert voðalega ánægð með hvernig gæðin dreifast og deilast og þess vegna, og við erum náttúrulega ekki ánægð með skopparabolta hagkerfið og við erum ekki ánægð með það að nú orðið þá er mjög fátt ungt fólk sem getur eignast húsnæði á Íslandi öðruvísin að eiga ríka foreldra að auðuga ættingja sem hjálpa til. Og margir segja að það myndi breytast til bóta með ESB en þú ert nú ekki í þeim hópi, held ég.
Sko, maður getur ekki bara afskrifað þetta svona, setja ekki við borðið og en það er svo ýmislegt svona sem ég finnst maður verðum að fá að vita aðeins meira um. Ja, algjörlega saman. Og sko mín persónulega skoðun alltaf ekki að skipta nokkur máli hvað kemur fólki betur. Þú ert bara vegumeta rök og setur bara. Og sko það sita hér, kalla vera 60 og segja fólki í hverju hamingja sé fólkin, sko, það er ekki alveg það er að koma hér önnur kynslóð. En hins vegar sem það spyrja sem bara gagnrýna spurninga hvað fáum við og hvað er alveg öruggt að við munum missa. Og þá geta fá úr því skorið, en þá líklega verður þær upplýsingar helst að vera réttar. Svo að fólk geti þá mynda sér skoðun. En sjálfur ég ekki óskaplega hrifin af þessu bandalagi, svo það sé nú sagt. Nei. Og pabbiðin Óli kommi, hann hefði sagt nei í ágúst, eða ekki? Ég á nú von á því. Já. Það líka, sko, náttúrulega Evrópa er náttúrulega byggð bara á blóði, sko. Nei, hún er ekki bara byggð á blóði. Evrópusambandið var náttúrulega viðbragð við blóði. Já, sko, áður fyrir þá þessar aðalþjóðir sem er í Evrópu. Þetta er náttúrulega mergsaug, Asíu, Afríku og Suður-Ameríku. Bæði hvað var auðlindir og þrælahald. Og stundan það líka þrælahald í sínum eigin löndum, sko. Það var ekki svona eins og vinnuhjúgun á Jótlandi ef það svo alveg gott, sko. En auður Evrópu er byggður á þessu. Og En það er ekki svipað með Evrópa Bandaríkin, bara alltaf versta og alltaf besta. Einhver hrærigrautur á því? Já, en svo er náttúrulega bara búið að fjara þarna undan þessum tekjustreymi, sko. Já, sumir segja að það sé áhyggjuefni. Já, það er kannski mjög gott fyrir þá sem til að búa við þrælahald og láta ræna sér auðlindunum að það sé búið að skrúfa fyrir þetta. Já, það er sjónarhorn. Já, ég held að þjóðum Asíu, Afríku og Suður-Ameríku þykir kannski ágætt að fá að fara aðeins að njóta sjálf þess sem þau lönd hafa upp á að bjóða. Já, einmitt. Ertu að ræða þetta við félagið eina borð á olíuborpallinu? Svona pólitík? Já, en alltaf hins vegar, sko, því að þeir eru nú svona betur talandi á norsku en ég. Þá Það finnst þið gott að koma heim og geta notað ástkæra í lýra. Já, og láti það er erfitt, sko, að rífast í fólk sem talar kannski tungumálið mikið betur en maður sjálfur. Ég veit að það er alveg ömurlegt, það er svo frústrerandi að maður viti það alltaf að maður mun svona að hámarki ná að koma 70-80% af því sem maður langar að segja frá sér. Já, og gera alltaf brjálaða, sko. En verulega gaman, Steingrímur Ólafsson, að fá þig í heimsókn og þú sagði mér áður við hófum upptöku að þú fylgist með samstöðinni. Já, þetta er mest svo sjónvarpsstöð sem mest horftir á heima hjá mér. Já, gaman að heyra. Og heldur að Íslendingar í Noregi alla jafna viti eitthvað samstöðina, fylgist með? Já, svona, ég bara þekki það ekki, en ég svona veit að því að auglýsingafulltrúi staðar í ættinni sem það er. Mér líst vel á það. Já. Og svo þurfum við að fá sem flesta áskrifendur, styrtaraðar. En kæra þakkir, Steingrímur, fyrir að koma, og nú veit ég, eins og ég sagði áðan, heilmargt lífið borð í olíuborpalli, og það er líka bara gaman að kynnast svona skoðunum þínum og lífsýn, heimsýn. Takk fyrir það, en ég var ekki eins og byrjar að tala um pólitík, sko. Já. Við getum kannski ekki gert bæði, en það sem við getum gert, Steingrímur, er að næst þegar þú ert í landi og næst þegar ég er laus, þá getum við spjallað bara um pólitík. Við skulum bara sjá til með það. Já. En ég held, sko, að við getum ekki bæði rætt lífið í olíuborpallinum og pólitík í sama þættinum. Nei, ég ætla að rumpa þessu lífi af, sko, en að fara svo í pólitíkinu. Þú bara kemur aftur til mín. Við skulum bara sjá til með það. Já, samstöðin grasrótarstöð. Við tölum við alla.
og við þurfum ekki sérfræðinga í einhverju til þess að hleypa fólki hér að hérna hljóðnumum til þess að tjá sig mál. Nei, það bara mjög gótt að sjá hérna sko fólk sem hér í viðtölum vikur. Þetta er hérna stórfrótt fólk margt hér og mjög miklar og góða skoðanir eða svona öðruvísi skoðanir. Já. Og við erum svo þakklátt yfir hvað fólk tilbúið að stökkva til okkar og ræða við okkur. Því við værum ekki neitt án okkar gesta, án okkar viðmælenda, án radda okkar viðmælenda. Það sjálfsögðu. Já. Og þú ert ein þessara radda í dag og kæra þakki fyrir komuna. Jú, takk kærlega fyrir mig og sjáum síðar. Já, við gerum það nefnilega. Og við höldum áfram, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt, allt öðruvísi kafli hér eftir andartak. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Komið sælblessuð, velkomin í Reynslubolta. Það er þáttur þar sem við fáum ég segja fólk sem er komið að léttasta skeiði. Við erum nú bara með einn sem er kottnungur og kannski eru 2 okkar kottnung. En allavega við hérna á 50 dögum fáum við fólk sem er nægilega siglt til þess að leggja mat á fréttir og málefni og tíðarandar líðandi stundar. Og það eru komnir 3 góði gestir hérna til mín þennan daginn sem og aðra 50 daga. Margrét Valdimarsdóttir, afbrotafræðingur, vertu velkomin. Takk, þau eru reynslu mikil úr fjölmiðlum, ég er bara gömul. Já, einmitt, akkurat, þú ert bara gömul, eða bara ung. Aðalsteinn Kjartansson á Heimildinni, vertu velkomin. Takk fyrir að íta mig líka í þessa tilvista krísu bara strax í uppkvæðin. Einmitt, akkurat. Og Steingerður Steinarsdóttir, þú ert náttúrulega búin að vera blaðamaður lengi, ert núna á Lifðu núna og ert líka að vinna hjá Samhjálp eða hvað? Jú, það passar. Einmitt. Heyrðu, bara takk fyrir að koma og svara kalli mínu og reyna að kjafta Íslands samfélag og jafnvel heiminn í kringum okkur. Það blasir við að við ræðum til að byrja með kannski nýjan meirihluta í Reykjavík. Hafið þið öll áhuga á pólitík sem nær út fyrir störf ykkar ef við byrjum á þér, Margrét? Já, ég hef mjög mikið áhuga. Já. Og svona kannski einna mestan áhuga á pólitík fyrir utan svona það sem ég er að gera. Einmitt. Alla daga í vinninni. Einmitt. Nú liggur það fyrir að miðflokkurinn á enga vini, það eru allstaðar hérna bæjarfulltrúar en enginn vill vera með þeim nema í Reykjanesbæ. Er það eitthvað sem að þú sást fyrir? Þetta er bara eins og ef þú ert alltaf að uppnefna alla skólafélaga þína og ert alltaf í átökum og alltaf að rífa kjaft að þá eignast maður með ekkert marga vini. Þetta sé bara svolítið þannig, Já, það sé kom bakið á þeim hvernig það hafa tjáð sig. Já, þeirra óháð þeirra stefnumálum að þá er þeirra pólitík og ég er ekki að segja neinu fréttir snýst hún að búa til átök að búa til óvinni í samfélaginu það er finna blóraböggla og nota einhvers konar uppnefni eins og lippar og allt þetta að og þá þú vekur að þeirra athygli með þeim hætti og getur kannski fengið einhver atkvæði út af það því að það vekur svo mikla öll svona neikvæðni og árásir og átök, sérstaklega átök, þau vekja svo mikla athygli og að það getur verið gott einmitt til þess að fá athygli en þá kemur það á móti að það er fólk velur að vinna ekki með þannig fólki að því að það þarf að vera auðvitað að reka eins og Reykjavíkurborg eða önnur sveitafélag bara eins og að reka fyrirtæki, það þarf að vera gott samstarf, það þarf að vera traust á milli stjórnenda og þegar að þetta er það sem að fólk hefur og svo líka bara
á meðan að Hildur til dæmis að taka þessa ákvörðun að ræða við fólk í öllum flokkum, öllum þessum flokkum sem komum til greina, að þá kemur eins og Björningi og með enn frekari uppnefni og þannig að mér finnst þetta skiljalegt að þeir séu ekki komnir inn í sveitarstjórnir bara miðað við svona þessa hegðun að Snorri Másson og Björn Ingi reynist með flóknum dýrkeyptir menn. Já, og svona líka held ég að fylgis svona eins og að fylgismenn Miðflokksins eru alla minnstakosti miðað við svona það sem að ég hef engar rannsóknir séð þetta eða samantekt formlega, vísindarlega samantekt, bara svona miðað við það sem ég að sjá á netinu að það virðast þeirra fylgjendur vera svona átakasæknari og svona dónalegri en kannski fylgjendur annara flokka og þegar forysta flokksins ekki tilbúin einhvern veginn að taka á þessu og að ýta undir þetta þá, já, ég held að sé Þetta eru uppskeran, sko. Þetta svolítið afleiðingin að fólk vil ekki vinna með þannig fólki. Svo finnst mér þeir rosa oft, sko, vera fórnarlömb og ekki flinkir í að finna lausnir þegar þeir eru að gagnrýna. Nei, það er einmitt og það er svona klassíst að setja sig í þessa fórnarlambastöðu að þetta séu annarkvort fjölmiðlar eða sem sé að gera þeim einhvern óleik. Já. Hildi leist ekkert á þetta og hún komin í meirihluta í Reykjavík með Einari Sveinbjörnsssyni og Björgu, Sveinbjörnsssyni, Þorsteinssyni ætlaði að segja, og henni Björgu hjá Viðreisn og það sem svona kannski vekur mesta athygli hjá eina dagblaðinu sem kemur út á Íslandi, það boðar miklar stjórnkerfisbreytingar hér í fyrirsögnum. Sér þú fyrir þér Aðalsteinn að það verði miklar stjórnkerfisbreytingar hjá þessum meirihluta? Nei, það ger ég ekki. Einfallega því að það ekkert svo auðvelt að fara í miklar stjórnkerfisbreytingar. Hlutverk sveitarfélaga eru að stærstu leyti bundin í lög og þú hefur ekkert val hvaða þjónustu þú veitir og hverju þú sleppir og til þess að veita þá þjónustu að þá þarftu innviði sem að felast í annarkot svona eiginlegum innviðum eins og götum og veitukerfi og öðru eða þá starfsfólki sem hefur þekkingu og reynslu til þess að veita þessa þjónustu. Langflestir starfsmenn borgarinnar eru starfsmenn í þjónustustörfum og það getur vel verið að það sé bara ekkert mála að taka eitthvað til í stjórnendalaginu en sko tölur sem teknar voru saman af tölfræðingi óháðum fyrir kosningar sína fram á það hafi nú lækkað talsvert hlutfall launa sem að fara til stjórnenda þannig að það virðist vera búið að vera í þessari tiltekt og þetta svo kallar fitulega að það sé búið að skera það eitthvað niður sko. Þannig að ég mjög erfitt með að sjá að það verði eitthvað grundvallar breytingar á því hvernig borgin opererar. Það gæti nú líka spilað inn í af hverju það var ekki stemming fyrir því en að Sjálfstæðisflokksins eða hjá Hildi allavega að mynda þennan tæpa meirihluta með Miðflokknum sem að hefði nú ekki einu sinni haft meirihluta atkvæða á bak við sig af því að þar á búið að lofa mjög stórum og svona skýrum breytingum og breyta algjörlum kúrs og hætta hinu og þessu og fara í ansi svona hvað maður að segja, mikinn uppskurð og það eru lofur sem bara ekkert hlaupið að því að fylgja eftir. Hvað þá á 4 árum þegar þú hefur ekki löggjafann með þér í liði, sko. Þannig að ég held að þetta sé nú kannski meira verið að taka upp skipulega á Suðurlandsbraut sem að í stóra samhenginu skiptir bara engu máli eða taka einstaka verkþætti út úr samgönguáætlun og búa til einhvers konar eignarhald þessa nýja meirihluta á því verkefni frekar heldur en að fara í algjöru uppstokkun og það bara vonandi það sem að borgarbúar vilja ég veit ekki, það náttúrulega verður ekki lagt í dóm fyrir en eftir 4 ár sko. Ekki nema allt springi. Já, það náttúrulega ólíkt þinginu og þá ekkert hægt að búið til kosninga, þetta það bara virka í 4 ár og eitthvað þarf að leysa þessi verkefni og sinna því að skólarnir séu
opnir og að við getum farið til og frá vinnu og í frístundir sko. Ég meina kannski kemst Ari að á kjörtímabilinu og Miðflokkurinn við getum ekki við getum ekki útilokað neitt sko, en sko viðbröðin við því að þessi flokkur sem hlaut rétt rúm 11% fái ekki aðgengi að völdum kristallar held ég sko af hverju svona fáir vilja vinna með þeim. Já. Og það mjög erfitt að mynda meirhluta sem að byggist á málamiðlunum við eitthvað sem að svona, ég lef mér að segja bara frekur og svona ekki fúst til samstarfs. Og í þessu samhengi sko hvarflar hugur manns inn á Alþingi. Maður veltir líka fyrir sér hvort það yrði sama svipustaða uppi inn á Alþingi. Að Miðflokkurinn verði alltaf bara svona stjórnarandstöðu gremjuflokkur sko. Gaggandi þarna út á kanti og ágætur kannski í ákveðnu tilliti en flokkur sem enginn vilji vinna með. Mér langar að spyrja þig þegar þú stóðst fyrir þínum kappræðum þegar heimildinu voruð með fyrstu sjónvars kappræðunar og ég var staddur í Tjarnarbíói og fylgdist með þeim. Hafðir þú sko þá tilfinningu þá sem spyrill að það skipti mjög miklu máli hvaða oddvitar og hvaða stjórnmálaflokkar kemur til valda í borginni? Ég held að skipti að sjálfsögðu alltaf máli sko, hvaða meirihluti myndaður og þráttur ég hafi verið að ljúka við að segja að það skipti ekkert máli þegar það er ekkert að gera að þá sko, hefur þetta bein áhrif á daglegt líf þeirra sem að búa í því sveitarfélagi sem ræðir og Reykjavík að veita mjög mikla og fjölbreytta þjónustu. Svo hægt að takast á hversu góð svo þjónusta og hvort hún geti verið betri eða eigi að vera öðruvísi og það náttúrulega verið að takast á það. Það sem að mér þótti kristallast í kappræðunum okkar og hjá öðrum fjölmiðlum líka þessar átakalínur sko hvort að eigi að laga stefnuna sem að borgin á eða hvort að eigi að snúinni við hvort við bara fara í aðra átt. Og svo meirihluti sem myndaði núna á niðurstöður kosningarna sko, þrátt fyrir hvað talsmenn Miðflokksins tala að hér hafi verið sko, kjósendur hafi valið algjöru utbeygju að þá ekki meirihluti atkvæða bakvið algjöra utbeygju. Sjálfstæðisflokkurinn talaði alls ekkert fyrir algjöru utbeygju. Vildu laga einstakar hluti og meiri sér samfylkingin sem hefur verið leiðandi á sviði borgarinnar sko, í 20 ár og jafnvel lengur sko, það náttúrulega einhverju kaflar þarna inn á milli það sem þeir mistu völdin talaði líka það að nú var tími til að fara í ný hverfi og horfa svona í aðra átthöldur en hefur verið gert og ég held að sko sú stefna aðeins að breyta til en ekki fara neina uppbyggð það hafi óumdeilanlega verið ofan á þessum kosningum þannig að Svo lentur í þessari lýðræðisklemmu að þú varst með öll framboðin og þú náðir að spyrja 5 spurningar. Já, fylgja nú aðeins eftir einhvern spurningum. Ég reyndar náður að gera það. En ég held að... Og þú stjórnaði þættinu mjög vel að mjög sko. Það var ekkert að gera þetta betur. En þetta er svona ákveðin klemma þegar maður sér fjölda frambúðan. Já, við höfum alltaf sett þröskuldi mjög neðarlega. En við erum með þröskuld. Núna var hann 1,5%. Já. Og þú þurftir að hafa mælst eitthvað tíman á tímabilinu yfir 1,5%. Góðan daginn frambúðið var í 1,4 og við tókum bara það ákvörðunum að það væri allt eins gott að hafa alla heldur en að sko, hafa 10 og sleppa einum. En ég held að sé alveg tímabært að fara að ræða það að hækka örlítið. Það er ekki að vera mikið þröskuldin í að bjóða fram. Það var hægt að taka ákvörðun að kvöldi síðasta dags fyrir framboðsfrest. Hann líður og safna öllum undirskriftum og skilin gildu frambúði. Þá er þetta kannski bara aðeins og auðvelt. Það er kannski allt í lagi að það þurfi að leggja í smá vinnu og að það sé svona stór og öflugur hópur og bakvið frambúð hvort þetta til sveitarstjórn eða þings. Já. Muntu sakna Pírata? Ég bara, sko, þetta tala persónulega eða faglega. Það er alltaf gaman að fá allar þessar fyrirspurnir og svör við þeim, aðal á þinginu. Ég held að Píratar hafi gert margt bara mjög fínt. Þeir eru búið til hellinga fréttum fyrir okkur blaðamenn. Já, svo líka alltaf og
gott að hafa eitthvað sem horfir á hlutina öðru sig heldur en restin sko, og nær þá að draga samtalið þó að niðurstaðan verði ekki endilega í samráð með það sem að þessir aðilar leggja upp með, þá hægt að draga samtalið og opna kannski á einhverjum hugmyndir sem að aðrir hafa ekki haft sko. Einmitt. Hvað segir þú, Steingerður? Kom eitthvað að þér á óvart svona í úrslitum eða við myndun nýs meirihluta sem að þú svona, sem að þið langar að tjá þig? Nei, ég get ekki sagt það. Ég held að við höfum öll verið farin að finna það mjög skýrt í aðdraganda kosninga hvert nálin var að sveiflast og ég held að allir hafi vita það og gengið út frá því að Sjálfstæðisflokkurinn myndi vinna sinn kosningasigur og við vorum líka farin að sjá að Miðflokknum væri að aukast fylgi. Og ég verð að segja mér svo dásamlega kórrétt greining Margrétar á Miðflokknum og hvers vegna hann á enga vini. En það önnur saga, en það sem að mér finnst alltaf svo snúa svo mikið það talað að við fjölmiðlamenn að við höfum þetta dagskrárvald, að við höfum vald á því hvað sett lagt fyrir almenning og hvað í umræðinni. Það var einu sinni þannig. Já, en þetta svolítið finnst mér það sama og stjórnmálamenn hafa í hendi sér. Það eru þeir sem að leggja línurnar andan í samfélaginu og í mínum huga þá snýst þetta samfélag okkar það að taka okkur saman til þess að vernda hjörðina. Alveg eins og hjarðdýrin gera út í náttúrunni. Við erum þarna til þess að styðja hvert annað, við erum þarna til þess að þrýsta þeim veikustu inn að miðju þegar það kemur einhver árás á hjörðina og styðja hana þessa veiku áfram til þess að þeir komist undan líka og við erum þarna líka til þess að byggja upp eitthvað gott og friðvænlegt samfélag og ég held að miðflokksmenn tali á þann veg að ég sé ekki að þeir stefni í þá átt á einn eða annan máta. Að þeir séu eiginlega miklu frekar alltaf að tala inn á það að við eigum að flokka fólk, að við eigum að vera tilbúin að tortryggja og að við eigum að kenna einhverjum það sem að miður fer í staðin fyrir að reyna að vinna að því að leysa vandan. Og ég sé ekki að vanda Íslands samfélag sé að losa sig við alla útlendinga. Ég get ekki séð þá, ég sé það heldur ekki að það muni leysa leikskólavandan að senda konur heim og jafnvel borga þeim fyrir að vera einhvers þar heima á bak við eldavélina eins og Guðni Ágústsson sagði á sínum tíma. Og, það nú bara lagnið að komast bak við eldavélina. Það var einmitt það sem ég hugsaði alltaf eftir þetta. Mér fannst það svo dásamlegt að það þarf mikla lagni til þess og líka ég tala nú ekki að ætla að fara að elda þaðan. En það sem ég svona kannski býð eftir af því að nú til dæmis Samhjálp sem ég að vinna fyrir að við erum að býða eftir því að geta opna nýja kaffistofu og það búið að standa mikill styr í kringum það og við horfðum á það núna daginn að Geðhjálp ætlar að selja hús sem þeir voru búin að kaupa og ætluðu sér að hafa þarna skjólshús fyrir fólk sem í Breiðholtinu. Akkurat. Já. Og vegna andstöðu og andúðar nágranna þá gáfust þau upp og ákvaða að selja sitt hús. Og ég einhvern veginn með þessi nýju meirihluti, ég ætla að vera bjartsýn, þau eru ekki byrjuð, en ég ætla að vera bjartsýn að þau verði fólk sem að sýnir ákveðið umburðarlyndi og skilning á því að við þurfum að hugsa fleiri í þessu samfélagi heldur en þá sem best eru staddir. En ekki snýr meirihlutin við þorfum nágranna? Nei, en hins vegar gæti þessi meirihluti gæti hins vegar haft áhrif á, það eru stjórnsýslu kærur í gangi og við vitum ekki hvernig þær fara. Það er reyndar sem sagt fyrir umhverfis- og skipulagsnefnd sem æðra stjórnvald og borgin fyrir sitt leyti búið að samþykkja þetta og framkvæmdir eru í gangi.
En eins og ég segi að við vitum ekki hvað gerist í framhaldinu. Þetta allt saman í pínulítilli óvissu en eins og ég segi það sem að mig myndi langa til þess að sjá, það væri að þessi meiri hluti myndi beita sér fyrir því til dæmis bara að fólk sem að illa á vegi statt og þarf aðstoð, að það fái rými út í hverfum borgarina líka, alveg eins og allir aðrir. Já. Ég samt veit ekki hvort þú ættir að vera vongóð þarna því að ég held að þessi meirihluti sé meirihluti hinna stóru og sterku og þeirra sem að munu setja kröfur árangur og viðmið og hann tölvert hérna til hægri með það sem við hefum haft undanfarið. En ég veit ekki svona bara svo ég tjá mínu persónulega skoðun eins og ég ger oft í þessum þáttum. Ég veit ekki hvers lítilmagnin má vænta. En við vonum það besta. Já, og þú mátt ekki taka frá mér bjartsýnina, Björn minn, Trump enn við völd í Bandaríkjunum. En mér langar núna að fara frá þessu umræðefni yfir í önnur mál sem eiga það sameiginlegt að ég held í fram að þau hafi vakið sterkari tilfinningar hjá okkur sem þjóð en þessi nýji meirihluti og eftirmála kosningarna. Og það til dæmis þetta plastbarkamál. Þetta gríðarlega erfitt og þungt mál og það eins og að þjóðin skiptist í 2 horn og Margrét, þú hefur, af því þú doktor í afbrotafræði og ég veit þú hefur áhuga á þessu máli, hvað hefur þú tekið svona út úr umræðinu sem hefur orðið eftir að fjölmiðlar sögðu frá dómi í síðustu viku þar sem að svona ábyrgð Tómasar læknis einhvern veginn 10 með öðrum hætti en verið hefur til þessa? Já, ég verð að viðurkenna, ég hef ekki lesið allan dóminn en þá. En það hefur hann ekki verið birtur? Nei, hann hefur ekki verið birtur. Það þá þess vegna sem ég hef ekki lesið hann. Já. En þetta auðvitað, það mikilvægt að þetta hafi farið fyrir dóm og þetta sé skoðað og ég hef engar forsendur til að meta hvað rétt og rangt í því, en þarna komin dómur og viðbrögð með dómnum finnst mér svolítið einkenna kannski. Við erum bara pínu lítil þjóð, við svo fá að allt þessi mál sem koma upp hafa tilhneigingu til þess að verða svo persónleg, snúast persónur og leikendur. Að það þannig sem svona eina megin reglunum í vísindum að það allt það hvað gert í rannsóknum eins og til dæmis bara hvað gert að það nákvæmlega bara hvað þú ert að gera sem á að skipta öllu máli og það alls konar þarf að fara í gegnum alls konar síur til þess að til dæmis að geta gert rannsókn eða fá rannsókn birta eða allt þannig og hver að gera það, hver þú ert sem persóna sem ert að framkvæma rannsókn eða einhvað í einhverjum vísindarlegum tilgangi, það á að vera og það algjört lykilatriði að það aukatriði. Þín afrek áður en þú framkvæmir ákveðna rannsókn, það líka aukatriði. Af því að þú átt að vera bara það talað blind peer review og það allt, þú ert ekki megin atriði, þú ert ekki nein stór persóna, það verkin, það vísindin, það það sem skiptir máli. Og þarna kemur upp þetta og það virkar eins og bara ég ætla ekki að þykjast geta metið það hvað rétt eða rangt í þessu, en bara viðbröðin að þá finnst man eins og það greinlegt að margir þekkja Tómas af bara góðu og hann hefur staðið sér vel og hefur reynst fólki vel og það þess vegna kemur upp einhvers konar reiði yfir þessum dómi vegna þess að hann hefur einhvern tíma reynst fólki vel að því að hann sem persóna, fólki líkar við hann sem persónu. En þarna vinnubrögð sem að kostuðu mann lífið og það verður að vera aðalatrið og það verður einhver að bera ábyrgð á því. Mér finnst það algjörlega skýrt. Já. Og
það hefur mátt skilja af heiftuðum viðbröðum í umræðinni að Tómas sé einfaldlega of mikilvægur maður fyrir Ísland til þess að það sé verjandi að hann detti úr leik. Og bara svona til þess að bakka upp þetta sem að segja með fámennið og hvernig við horfum jafnvel bara réttarfar einkennilegum augum af því að það eru aðrir hagsmunir sem að og það eru bara mörg dæmi slíkt í íslensku samfélagi okkur þarf bara að fjölga allverulega þannig að hér sé búandi Þú ert í liði með þeim sem vilja fleiri Íslendinga? Já, við þurfum að vera að minnsta kosti 500.000 Já, hvað er að gera í því til að fjölga okkur? Já, sko, ég held að það hefur verið mikil gæfa fyrir Ísland hversu mikil fjölgun hefur orðið nú þegar af fólki með annan uppruna sem að ég held að bara að það sé mikil gæfa og við höfum ekki að hafa eitthvað, við þurfum ekki að vera hrætt við það og okkur sé að fjölga á þann veg. Hafið þið á heimildinni lagst grúndikt yfir þetta plastbarkamáli eða þar sé hann að dóm núna? Við höfum alltaf fjallað mjög mikið plastbarkamáli svona sögulega. Við höfum ekki fjallað mikið þennan dóm. Ég held reyndar að hann sé þvert á allar skoðanir og rannsóknir og úttektir sem hafa verið gerðar á þessu, hvað var það ábyrgð þessa einstaka læknis. Og ég held að það er nú eftir að taka þetta upp á einhverjum fleiri dómstigum og fjalla betur þetta, það hefur verið á það bent að það sé ekki farið endilega rétt með í öllum tilvikum í dómnum. Annað er líka að við vitum og erum held ég öll sammála það að kerfið sem við erum með, heilbrigðiskerfið, er ekki á góðum stað og það vantar mönnun, það vantar skipulag, það vantar fjármuni og margir af þeim sem að vinna inn í þessu kerfi og ég hef rætt við þetta tiltekna mál og hvernig það getur gerst að það komi eitthvað svona rockstjarna með eitthvað nýja lausn og fær bara að gera tilraunir á fólki að þá sé að hluta til að kenna hversu veikt kerfið er bara hvernig það fungerar og hvernig það er hannað fyrir allt annað umhverju heldur við erum í dag og ég held að sem ég varasamt að ætla að fara að skella skuldinni á einn mann að þetta kerfi hafi ekki virkað og án þess að ætla að draga úr ábyrgð eitthvað sem á að bera hana þá held ég og það er mín tilfinning að við séum ekki að gera alveg rétt með því að segja að það hafi bara verið hann Tómas sem hafi gert eitthvað mistök og kerfið ætti nú líka að vera hannað þannig og þannig uppsett að það sé ekki bara valdi eins manns að senda sjúkling út í eitthvað svona tilraunastarfsemi sem að reynist byggð á sandi. Þannig að ég held að sé varasamt að draga mikla ályktanir af þessari niðurstöðu eins og hún birtist núna. Það sem Margrét er að segja er að hafi það verið Tómas þá má það má fortið hans ekki núla út ábyrgðina. Og það er bara mjög ágætt hugaræfingu og þetta hefur hugað einmitt þegar við erum ekki fleiri heldur en rétt tæplega 400.000. Ég legg áherslu á og ég veit ekkert þetta mál annað en sem hefur komið í fjölmiðlum og hefur ekkert forsendum til að meta. Algjörlega og ég er ekki ætla nefnum það hér við þetta rauðaborð. En hefur þú sjálfur lesið dóminn? Ég hef ekki lesið hann út í gegn. Nei. Hef ég ekki verið að fjalla ég hef ekki séð hann birtan opinberlega ég held að sé birtan opinberlega ég held að sé nú komið en bara svona heilt yfir og þá náttúrulega líka alveg hægt að benda á það við séum að þau voru náttúrulega sveitarstjórnarkosningar að við erum að reka sveitafélög einmitt sem eru eins og bara blokkakeðjur víða annar staðar þannig að það er mjög margt sem að kallar á það að við séum fleiri heldur bara ábyrgð lækna eða annað Já. Það er kannski gaman að segja frá því Steingerður ástæðu þess að ég blandaði mér í þessa umræðu Tómas og plastbarkamálið daginn var svo að ég sá fjölda blaðamanna kollegamanna atvinnumanna í því að undanskilja sem sagt persónulega hagsmuni og tilfinningar og það sem að maður þarf að fjallum í fréttum fara á Tómasarvagnin og ég var svo hissa á því hve margir þeirra bara grjótharðir blaðamenn sem ég eru alltaf fundist vera mjög flinkir í vinnubröðum hvernig þeir voru bara persónulega svo innviklaðir í einhverja sögu með Tómasi
að það var alveg sem okkar hafði gerst. Við áttum ekki að sakfella Tómas fyrir það. Og upplifið þú þetta svipað og ég? Já og nei. Ég skil að vissu leyti þessi hastarlegu viðbrögð, en það náttúrulega eitt sem að verður að koma fram. Að Tómas var ekki valdur að dauða andi Maríans. Hann var dauðvona. Hann var með ólæknandi krabbamein. Og hann hefði látist, en það hefði hugsanlega verið hægt með lyfjameðferð að halda manninum lifandi aðeins lengur heldur en hann lifði. En þetta snýst líka það að hann deyr á 2 árum við ólýsanlegar kvalir. Og það hefði náttúrulega átt að hlífa ekkju hans og börnum við því, reynda voru börnin hans svo lítil að þau kannski upplifðu það ekki á sama hátt og móðir þeirra. En það náttúrulega alveg hræðilegt að þurfa að gangi gegnum það. Og ef við horfum bara á mannlega þáttin í þessu, að þá þarna kona sem hefur engar bætur fengið fyrir það að hafa þurft að missa manni sinn, hugsanlega einhverjum mánuðum, hugsanlega einhverjum árum fyrr heldur en þurfti, og að horfa upp á hann gangi gegnum svona hræðilega hluti. Og manni finnst, og ég algjörlega sammála því, að hún skili bætur fyrir þetta. Og við megum heldur ekki gleyma að það búið að fjalla þátt sænskra lækna í þessu og fella dóm út í Svíþjóð, þar sem að sænskir læknar á Karolinska sjúkrahúsinu voru sýknaðir og hann fær að leika þar lausum hala og hann græðir plastbarka í annan sjúkling, konu, einhverjum mánuðum eða árum eftir að hann græðir plastbarka í andi Marían, og það fer á sama veg. Þannig að þessi maður náttúrulega glæpamaður, og þegar ég var á vikunni þá skrifaði ég grein hvernig hann hafði blekkt einhverja bandaríska blaðakonu og trúlofastenni og allt og allan tíman giftur á Ítalíu. Þannig að þessi maður ótrúlegur. Siðblendingi að þínum að þeim. Hann náttúrulega að tala Pálu Macchiarini en ekki Tómas. Já, mikil óskup en auðvitað til þess að konan fái bætur, þá virðist kerfið krefjast þess að einhver sem gerður ábyrgur. Og mín skoðun sú að Tómas geti aldrei einn verið ábyrgur, og það alveg rétt hjá þér. Og þú veist, við verðum líka að spyrja vísindasamfélagið allt, eins og Margrét segir. Þarna á að vera alls konar varnaglar, það á að vera hindranir hér og þar í veginum fyrir því að menn geti bara komið og gert það sem þeim dettur í hug og leikið sér á þennan andstyggilega hátt með líf fólks. Og þeir bregðast allir. Og ég get ekki samþykkt það, þó að ég algjörlega sannfærð það að Tómas ber auðvitað ábyrgð sem læknir andi Maríans, alveg eins og allir aðrir sem koma að þessu, en hann ekki einn það. Það líka Karolinska sjúkrahúsið og allir þeir læknar sem koma þar að, og mér finnst að Ísland og Svíþjóð eigi að taka sig saman og sjá sóma sinn í því að semja bætur fyrir þessa konu og síðan láta þetta mál niður falla og hafa vera bara manneskjur til þess að viðurkenna að þeir klúðruðu þessu og gerðu eitthvað sem átt ekki að gera. Og þá ekki fara að taka einhvern einn og hengjan, heldur bara, eins og ég segi, Íslenska ríkið og Sænska ríkið eiga að axla hvort sig sína ábyrgð á því að þeirra vísindamenn fóru langt út fyrir það sem á að gera. Og já, ég finnst mjög mikilvægt að einmitt muna eftir því að aðgerðin framkvæmd á sænsku sjúkrahúsi af ítölskum lækni, jafnvel þó að sjúklingurinn hafi verið búsettur á Íslandi. Þannig að ábyrgðin hlýtur náttúrulega fyrst og síðast að vera þar. Já, það rétt. Já. Og eins og ég segi, ég bara veit allt og lítið þetta mál til þess að hafa einhverja skoðun á því, en ég get haft svona vinnubræðarlega skoðun á því hvernig við hugsum og tölum þetta. Og ég verð að viðurkenna það, eins og ég sagði það, ég svolítið sjokkaraður að sjá þrautreynda blaðamenn detta í einhvern svona tilfinninga persónulegan gír, gagnvart persónum og leikandum í þessu. En eins og Margrét segir, það kannski bara það sem við sitjum upp með hér í fámenninu. Kannski er út af fámenninu sem að
okkur brá líka öllum alveg rosalega þegar við heyrðum að lögregla að gera þarna á Suðurnesjum sem enda með því að maður í einhvers konar geðrófi, lögreglan skýtur hann tvisvar með rafbyssu og hann fáklæddur og hann búinn að hella yfir sig eldfim vökva sem að einhvers konar vökva, við veitum ekki ennþá alveg hvort það bensín eða bara einhver eldfim vökvi og mögulega kveikir lögreglan í þessum manni sem á við andlega erfiðleika að stríða. Við vitum ekki hvort það rétt eða ekki. Við vitum að lögreglan hins vegar talar þarna við vitni sem tekur þetta upp á síman sinn og biður viðkomandi að eyða upptökunni og allt það. Bara svona aftur til þín og yfir í afbrotafræðina, Margrét, hvað finnst þér þetta mál? Já, það var svakalega lýsingar og ég held að sé gott að það verði ákært kært í þessu máli, meina ég, að maðurinn sem á sjúkrahúsi í Noregi, hann með lögfræðing og lögreglan það fari einhvers konar mál í gang, að þetta verði rannsakað. Ég held að það sé mikilvægt. Þess að fyrir utan þessa nefnd með... Þessi nefnd störf lögreglu, með eftirlit með störf lögreglu, hún með allri virðingu fyrir öllum nefndarmönnum þá hefur hún ekkert hún hefur engar forsendu til að vera rannsaka málið eða að komast að neinni niðurstöðu. Það þessi nefnd tekur saman einhver mál og fólk getur kært til þessara nefndar eða tilkynnt til þessara nefndar en það verður svo sem ekkert úr þeim málum sem fara þangað. Það bara verður að segjast alveg eins og Þannig ég held að það sé mikilvægt að þetta, nú hefur lögreglan verið með rafbyssur í einhver tíma hér á Íslandi og þá svona, einhverjar allavega hafa verið einhverjar svona skiptar skoðanir það hvort að lögreglan íslenska hafi þurft rafbyssur en það var komið í gegn að hún núna með rafbyssur og þetta hefur gengið mér skilst ágætlega hingað til fyrir lögregluna. Hún hefur ekki beitt þeim mjög oft en hún bara það að hafa verið með rafbyssur hefur svona, hún tilur það minnst okkur sér sjálf að það sé ákveðin svona fælingamáttur í því sem náttúrulega það sem við myndum vilja að lögreglan þyrfti ekki að beita þessum rafbyssum, heldur bara hún sé með þau, að það svona skiptir máli. En þarna kemur upp alvarlegt atvik sem að ég held að sé bara mikilvægt að verði rannsakað og verði skoðað mjög vel og vegna þess að það svona ýmislegt sem ég held að væri mjög gagnlegt fyrir okkur að skoða á gagnrýninn hátt eins og bara með menntun lögreglumanna og þjálfun og menntun lögreglumanna. Þá held ég til dæmis að þeir þurfa meiri þekkingu á svona andlegum veikindum fólks og hvernig það best að bregðast við máli sem koma upp þegar fólk að glíma við andleg veikindi og það námið komið upp á háskólastig og námið allavega betra eða ítalegra en það var hér á árum áður þegar það var bara lögregluskóli ríkisins en það svona, finnst mér að það þyrfti kannski að skoða þetta betur þeirra þjálfun, þeirra menntun þegar það kemur að bregðast við svona. Og mér finnst bara, ég held að þetta sé, þetta er náttúrulega sjokkerandi mál, það er alveg agalegt að maður hafi þarna að sé á spítala með helminga líkamannum bara í brunasári og svo auðvitað líka vekur það upp spurningar að vitni hafi verið skipað að eyða myndbandinu. Já, og það vekur líka upp spurningar að lögreglan sé sjálf búin að úrskurða í þessum máli og það hefði einhver yfirmaður þarna bara kveðið upp með það að út frá hennar sjónarhóli þá sjá hún ekki að neitt hafi verið athugavert. Það náttúrulega alls ekki gott heldur. Hefur einhver tíman í sögu, hefur einhver tíman lögreglan komið upp fram í fjölmiðlum, hvort sem það yfirmaður eða aðri lögreglumenn og viðurkennt mistök? Manstu eftir því? Það bara, ég held þetta sé svolítið í eðli lögreglunar að gera það ekki í fjölmiðlum. Það svona einstaka mál sem ég man eftir langa tíma að þá hefur einhver stigið fram og viðurkennt möguleg mistök. En almennt það þannig að
Það er ekki gert. Nei. Aðeins varandi traustið hérna Aðalsteinn, sko, þetta var náttúrulega umdeild breyting af vopnvæða lögregluna með rafbyssum og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir hefur rifjað upp eftir þetta atvik að Jón Gunnarsson hafi bara farið ólöglega fram með því að smygla þessari breytingu einhvern veginn fram hjá kerfinu, sko. Og ég er svona þess að velta fyrir... Ég er nú ekki alveg nógu vel að mér til að... Nei, ég bara segi það sem hún segir. En ég bara velta fyrir mér, sko, segjum að þetta hafi haft góð áhrif í 10 tilvikum. Þessi aukna vopnvæðing. Og svo fáum við þetta tilvik. Dugar það ekki bara til þess að maður velti fyrir sér, er það ekki bara betra að sleppa öllum þessum rafbyssum fyrst eitt svona tilvik getur leitt til svona hörmunga? Já, ég þekki bara ekki alveg nógu vel til, sko, hvernig þessi vopn hafa verið notuð og hvort þau hafi skipt sköpum til þess að koma í veg fyrir einhvern harm sem annars hefur orðið. En ég held að, sko, það sem átti alltaf að gera samhliða því að vopnvæða lögregluna og meðum líka muna það að það eru, sko, skotvopn í bílum lögreglunar út allt land og lögreglan hefur aðgengið að miklu hættulegri vopnum heldur en rafbyssum og lögreglan hefur líka, sko, lögbundin rétt til að beita ofbeldi og þessu öllu á að fylgja, sko, öflugt eftirlit og náttúrulega bara mjög, sko, skýr og góð punktur sem að kemur hérna fram að nefnd eftirlit með störfum lögreglu er algjörlega gagnslaust fyrirbæri í því að hafa, sko, eitthvað raunverulegt það að segja hvernig eigi að bregðast við því þegar lögreglan fer fram með hætti sem hún á ekki gera og það eru, sko, fjölmörg dæmi það að lögreglan gerir rangt og taki rangar ákvarðanir og beiti úrræðum og sko, já, vopnum sem að hún hefur með röngum hætti og það er líka bara partur af því að lögreglan er ekki vél heldur er hópur af fólki og fólk getur bara gert mistök og haft bara rangt við, það er ekki áfellisdómur yfir lögreglunni sem, sko, fyrirbæri bara mjög eðlilegt og mannlegt en þetta eftirlit er ekki til staðar og það náttúrulega að sko hefði náttúrulega átt að gera það samhliða því að vopnaða lögregluna og raunverulega löngu fyrir að koma skilvirku raunverulegu eftirliti á en þetta atvik náttúrulega bara öskrar á það að það verði ekki beðið lengur með að koma slíku eftirliti á og það er náttúrulega mjög alvarlegt að lögreglan beini því og hvort sem það er orðað sem, sko, spurning eða skipun að eyða myndefni af störfum lögreglunar það er náttúrulega bara alvarlegt og þarf að koma bara einhver mjög skýr lína frá ráðherra lögreglumála til allra starfandi lögreglumanna á landinu og svona eigi ekki gera það eru líka dæmi það að lögreglan hafi einmitt farið í aðgerðir vopnuð með slökkt á þessum búkmyndavölum sem eiga að vera þessi öryggisvendil, sko. Þannig að það að borgarar séu látnir eyða myndefni af störfum lögreglu er náttúrulega bara, sko, það er náttúrulega ekki það alvarlegast í þessu, gerum við grein fyrir því, en það er klárlega eitthvað sem þarf að taka á bara strax. Grímur Atlason og Geðhjálp Steingerður segir að þetta atvik seti margsum fordóma lögreglu gagnvart geðsjúkum og eins og Margrét er að segja líka að þá skorti þjálfun. Bara þeir eru ekki fengið rétta menntun til að bregðast við aðstæðum sem þessum. Já, og ég er algjörlega sammála því og þetta er líka eins og Grímur hefur verið að tala og þau hjá Geðhjálp hafa sagt að þau eru margbúin að bjóða þeim að koma og veita þeim fræðslu og hjálpa þeim með því að skoða svona mál og hvernig bregðast þeir við og ég man eftir að því að ég á systur sem er með sykursýki að hún fór einu sinni í sykurfall og lögreglan neitaði að kalla á sjúkrabíl því að þeir töldu hana bara drukkna og þetta kostaði hana næstu því lífið, það var bara fyrir tilviljun sem að maðurinn hennar náði í leigubíl og komin upp á spítala. Þarf maður ekki líka bjarga lífi fólk sem er drukkið eða? Þeir bara töldu það ekki vera þörf á neinum sjúkrabíl, hún væri bara svona full að hún þyrfti bara að sofa úr sér og ef hún hefði verið látin sofa úr sér þá hann bara ekkert vaknað aftur.
Og þegar þetta gerðist þá fóru mamma og systir mín og töluðu við yfirlögreglu þjón og buðu einmitt að, sem sagt, voru búin að tala við félagssýkjusjúkra og þeir voru búin að bjóða fræðslu og sú fræðsla fór aldrei fram og var aldrei þegin og ég svo hissa á því þegar að svona batteri eins og Geðhjálp eða félagssýkjusjúkra eða ADHD-félagið eða bara hver sem kemur og býður lögreglunni eða einhverjum öðrum ókeypis fræðslu sem að hlýtur að vera þeim akkur í að hafa og njóta að menn geti bara slegið það út af borðinu eða ignorera það og beðið eftir því raun að vera eitthvað svona andstyggilegt gerist. Eitthvað sem að getur jafnvel kosta mann lífið eða lífshamingina. Og ég þú veist, ef að svo ef að þið eru svona tregir til að vilja fræðast, þá hlýtur að vera eitthvað að innan kerfisins. Það segir mér allir sem að starfa á hvaða vettvangi sem það sem kemur að lífum fólks, þá hlýtur alltaf að vera opin fyrir því að fræðast meira til þess að geta gert betur. Því að þú ert með fólk í höndunum og vilt gera þitt allra besta. En ég bara vona að þetta verði þá minnstakosti til þess að þeir leiti til Geðhjálpar og fái þessa fræðslu. Að það væri held ég fyrsta skrefið sem að lögreglan ætti að taka núna. Að við vorum að ræða á aðeins hvort við munum sakna Pírata. Sko ég sakna þess á Alþingi að við fáum fleiri raddir þegar uppkoma atvika eins og þessi. Muniði að ef við hefðum haft slatta Píratum, kannski eitthvað af afskiliðum, ég veit það ekki, usual suspect, það skiljið hvað ég að fara? Já, 100%. Ég alveg samanlega. Það svona ákveðin svona umræða, gagnrýnin umræða sem mikilvægt fyrir okkur í samfélaginu að eiga og Píratar voru að miklu leyti að taka hana eða svona eiga frumkvæða henni og það reyndar hugsa ég líka óháð því sem ég sagði áðan Miðflokkinn að þá ég held að sé gagn í einhverju af þeirri umræðu sem tekin frá Miðflokknum að því að við verðum auðvitað svona samdauna sem samfélag og það mjög mikilvægt að heyra ólíka raddir, gagnrýnisraddir hinn ólíku mál sem að oft erfitt fyrir okkur að ræða sem samfélag og að því leytinu til held ég að það hafi verið mjög margt gagnlegt sem hafi komið frá Miðflokknum nú þegar en ég held líka að svona umræðan hafi verið skaðleg á sama tíma fyrir sérstaklega svona minnihlutahópa svona. En ef við má bæta aðeins við þetta þegar mér finnst þetta svo góða punktur að við ættum líka kannski að taka umræðan það að lögreglan sinni ekki öllum þessum verkefnum. Það taki með sér fólk sem sérstaklega mentað eða þjálfað í að takast á með ýmsu verkefni sem að við felum lögreglunni bara sjálfkrafa í dag. Akkurat. En mér langar að segja af því að við vorum að tala Píratana og hvort við saknaðum þeirra að ég sakna þess svo sannarlega að ég ekki endilega kannski Pírata sem flokks en þessara rökföstu flottu einstaklinga sem töluðu fyrir Pírata. Fólk sem var með svo ótrúlega góða þekkinga og öllu sem þau kommenturuð á að maður gat ekki annað heldur en hlustað. Og ég sakna þess svo sannarlega, við megum fá fleiri svoleiðis. Það eitt bara sem við langar að því áður við hverfum frá þessu umræðefni lögregluna að þá ég náttúrulega var við Háskólann á Akureyri í lögreglufræðinni og vann við það að kenna tilvonandi lögreglumönnum og þar eru námskeið eins og eitt námskeið sem heitir ofbeldi og valdatengs sem að öll sem eru að fara að útskrifa sem lögreglumenn þurfa að fara í gegnum og það sem farið í bara hvaða þýðingu að vera að valdbeita svona mismunandi hópa í samfélaginu þannig að þau fá einhverja svona fræðslu það í náminu við Háskólann á Akureyri en það sem ég upplifði þegar ég var þennan tíma þegar ég var í lögreglufræðinni þá til dæmis að
svo ég segi það bara hreint út, að það var svona, það kemur þrátt fyrir að það sé ekki, það sagði það engi við mig skýrt, en það svona kemur fram svona ákveðið viðmót að það sem að þessir ungu væntanlegu lögreglumenn læra í Háskólanum á Akureyri, að það sé eitthvað svona, það sé ekki alvöru, það sé ekki alvöru þjálfun eða menntun, hún byrja ekki fyrir þeir byrja í lögreglunni. Og þá svona, ég glemdi öllu sem þú lærðir í skólanum. Núna byrjum við að kenna þér því sem skiptimáli. Það sé einhver menning. Já, þetta sé svona einhver menning. Og það sem ég fannst líka erfitt sem sko kona sem hef mikla trú á svona gagnrýni umræðu er að verandi í lögreglufræðinni að vera því ég held að bara gagnrýni umræðu allar stofnanir samfélagsins sé afar mikilvæg og maður sé ekki að dæma heila starfsett ef maður vill láta til dæmis rannsaka ákveðin mál og telur það skynsamlegt. Er að ég upplifað bara verandi í lögreglufræðinni er að þegar ég var gagnrýnin að það var bara býtu á hvaða vegferð ert þú? Skilur ekki í hverju býtu ákvörðu að eins og það mætti ekki þá er allir bara býtu hvað veist ekki í hvaða starf þú ert og eins og það væri ekki mitt hlutverk sem og ég held að sé mjög mikilvægt og ég veit líka að bara þekkjandi lögregluna, marga í lögregluna á Íslandi er að það er rosalega mikið af flottu fólki í lögreglunni, klárt fólk og fólk sem hefur þekkingu á alls konar en það bara er aukaatriði þegar við erum að velta fyrir okkur að það er eitthvað gagnrýnivert þarna í stofnuninni sem lögreglan er og það þarf að skoða einhverja ákveðna þætti og það má tala um það og gagnrýna á það verður að tala og það verður að gera það. Þannig að lögreglukonurnar 2 sem hafa varið þetta mál í fjölmiðlum eða annars í sjónvarpsviðtölum, þú ert svona að leika þær með þá hugmynd að þær hafi gengið inn í einhverja svolítið kannski karlæga harða menningu? Já sko, það er náttúrulega bara þannig að öll stór fyrirtæki eru með ákveðna svona fyrirtækja menningu. Lögreglan er með ákveðna menningu sem er þar í gangi og ég meina lögreglumenning henni hefur verið lýst bara í fleiri fræðigreinum en eiginlega allt annað. Fræðifólk hefur svo mikið áhuga á lögreglumenningu þannig að það er ótal mikið af lýsingum á þessari lögreglumenningu og henni lýst eiginlega allan heim á mjög svipaðan hátt sem er alveg merkilegt og það er svona að því að strúktúrun er þannig að það verður lögreglumenning svona til í þessum strúktúr og líka vegna eðli starfsins sem er hættulegt að mörgu leyti og þetta hefur ekkert verið skoðað hér á Íslandi en er alveg þekkt og einn þáttur er að sko það verður þannig að við og svo eru öll hinn. Við erum hópur, það eru við og svo öll hinn önnur í samfélaginu og þið skiljið okkur ekki að því að við bara erum að gera svo margt sem er svo leynilegt og svo merkilegt og þið skiljið okkur ekki og við hafið ekki hugmynd hvað er að tala, það er bara við og við verðum alltaf að standa saman. Þess vegna skiptir engu máli hvað einn úr okkar liði gerir, við stöndum alltaf saman af því að það skiptir svo miklu máli og þess vegna munum við alltaf segja sömu sögu. Þetta er bara svona, þetta er alveg þekkt í fræðunum sem svona hluti af lögreglumenningu en nú veit ég ekkert hvort að þetta sé það sem er að koma upp þarna í þessu máli. Ég er bara að segja að þetta er líka fyndið sko í öllum bandarískum lögregluþáttum þá er þetta einmitt andinn á lögreglustöðinni. Þannig að maður, þú veist, þetta er akkúrat það sem við erum að sjá í öllum bandarískum þáttum og svo kemur þarna einhver vesalingsmaður með höfuði skrúfa rétt á og hann sé spillingu og hann vill fara að gera eitthvað í því og hann er útskúfað. Þú veist, og meiri segja í bresku þáttunum þarna in the line of duty, þar sjáum við þetta mjög skýrt og greinilega, sko. Alveg dásanlegt að heyra þetta bara virkilega fræði á bakvið þetta. Þetta sé spot on. Já, nákvæmlega. Ég get haldið áfram að horfa á samviskur. En ég segi, þessi þáttur í menningunni hefur ekki verið skoðaður hérna á Íslandi. Á hverju ekki? Já, það er bara góð spurning. Það var einhver að taka sér til, gera það. Það satt hérna skáld rithöfundur daginn með mér í kjaftaþætti eins og þessum. Og hann hafði verið böstaðar að löggu sko, fyrir að verið nálægt einhverju Jónu sko. Og hérna við vorum hversu nálægt? Hann hélt á henni held ég. Hann var ansið nálægt. Já, og það var nánast bara sko, hérna,
hríðskotabyssurnar sko bara keyrðar upp að hérna gagnaugan á honum og hérna ótti löggunar sko gagvart hérna einstaklingi með jónu eða sko einstaklingi sem búin að drekka heilan lítra af vodka sko. Að hérna þannig er bara ennþá einhver djúpstæðu munur á mati margra og viðhorfum lögreglu hér á Íslandi og það er engi góð rauk fyrir því. Sennilega sá sem er búin að reykja jónuna mun ólíklegri til þess að fremja ofbeldi heldur en sá sem er með hálfa vodkaflösku í maganum og svona. Og það er svona atriði sem væri bara svo gaman að ræða oftar. Þannig að kannski er það hluta rannsókninni sem á eftir að gera. Já, en þetta er aftur að því að við erum bara svo fá, þá vantar fleira fólk að rannsaka alls konar. Já, einmitt. Heyrðu, en við eigum eftir kannski eitt umræðefni eða svo áður en ég hleyp ykkur út í góða veðri því þessi hérna, þáttur er ekki í beinni kæru hlustendur og áhorfendur, hann er tekinn upp fyrir nokkrum klukkustundum en hérna hvort viljið þið ræða heimildamyndina Davíð Oddsson eða Íransstríðið? Á tveimur góðum kostum Björn. Er þetta ekki bara of góðu dagur til að vera að ræða Íransstríði? Er þetta ekki bara, megum við ekki setja það bara... Halda okkur bara hérna innanlands. Já, tala Davíð. Ég hef ekki séð þessa heimildamynd, en ég er búin að sakna þess mjög af því að við fengum þetta prýðilega sérblað Morgunblaðsins Davíð þegar hann dó. Já. Að það sé einhvers konar sko, heiðarlegt og jafnvel allt í gagnrýnið uppgjör á störf Davíðs. Því að jafnvel þó að hérna, einhverju kunni að vera þeirri skoðan að allt sem hann hefði gert hafi verið gott að það gerði hann mjög mikið og mjög fjölbreytt og var í ábyrgðarstöðum í íslensku samfélagi í mjög langan tíma. Og því fylgir bara að það er hægt að skoða ákvarðanir og gjörðir Davíðs út frá ólíkum sjónarhornum og ég bara saknaði þess mjög að það sé ekki gert og það skýrist kannski af hverju það hefur ekki verið gert að viðbröðunum að því að það hefur verið talað við einn tiltekinn rithöfund í einhverjum ansi jákvæðum þætti Davíð að það bara ætlar allt koll að keyra sko. Já, einmitt, góð punktur. Þetta er alveg algjör brandari sko. Já, sko, svo er það líka þetta að þegar að þú ert að tala einhverja manneski þá verður þú náttúrulega að tala út frá þinni reynslu af viðkomandi. Og Hallgrímur er að segja frá einhverju sem hann upplifði og þetta er eiginlega sama sagan og þess, eða sem sagt, þetta er af svipuðum toga og þegar að það væri verið að liggja mönnum á hálsi fyrir það að setja inn í ævisögu séra Friðriks upplifanir nokkurra drengja af honum að þeir upplifa kynferðislega áreitni af hálfu þessa manns en það hlýtur náttúrulega alltaf að vera okkar hlutverk að við erum að fjalla einhverja persónu að velta upp öllu sem að þessari mannesku snýr og við verðum að hlusta á bara upplifan og reynslu þeirra sem að koma eða samferða manna viðkomandi af honum og svo dæma bara út frá því. Og ég meina þetta er sama sagan eins og með bókina hana Jóhannu Knudsen að það er ótrúlegt að komast að því sko hversu jákvæð persóna þetta var. Ég er alla ævi búin að hneykslast á því hvað hún gekk hart fram gagnvart konum í ástandinu og ég er búin að vera með svona hálfgerða svona bara hálfgerða fyrirlitningu á þessari konu fyrir það sem hún gerði. Svo bara kemst ég að því að þetta er greind og mikil hugsjónakona og með frábæra kosti. En þetta er bara alltaf svona. Við verðum að segja bara kost og löst á hverju manneski því að þannig erum við öll. Ég meni sérstaklega og valdamesti maður síðar áratuga opinberasta fígúra Íslands. Hvað er öll þetta? Já, og eins og ég segi sko að þú megir ekki koma fram og segja hreinskilnislega frá því sem að þú gekkst í gegnum varðandi samskipti við einhverja tiltekna persónu. Það náttúrulega sko það bara gengur ekki að fólk sé fordæmt fyrir það. Við verðum bara að taka því
að þannig það. Við upplifum öll mjög misjafna hliðar hvert á öðru. En Margrét, þetta bara þema þáttarins. Við erum bara of fá til þess að þola heimildamyndum Davíð Oddsson nokkrum vikum eftir hann deyr. Einmitt. Mér fannst þetta áhugaverður þáttur. Ég hafði gaman á honum. Já. Fannst hann ekki bara ágætlega balanseraður? Jú. Það svona skýtsamilega, þú veist. Hann hefði getað verið mun gaggrínni á Davíð, ef eitthvað sko. Já, alveg örugglega. En ég líka tók einmitt eftir þessum viðbröðum eins og þú ert að nefna eftir þáttinn og sko með eins og ummæli Hallgríms að kannski var þetta of stuttu eftir fráfall hans að koma með svona þátt. Ég veit það ekki. Það er bara ritstjórnarlega ákvörðun Ríkisútvarpsins. Já, mér fannst þetta ekki, það virkaði ekki á mig sem eitthvað yfir strikið, en ég auðvitað engin, ég svona ég hef þó á þeim 30 árum sem ég hef haft rétt til að kjósa, þá hef ég nú samt kosið Davíð. Einhvern tímann. Nei, mér fannst þetta áhugaverður þáttur og horfði á hann sko. Og gaman að heyra mismunandi raddir og mismunandi sýn á þennan mann sem hefur verið bara einn valdamesti maður í íslensku samfélagi lengi. Ísland kemur mér alltaf mikið óvart. Ég horfði á þáttinn, mér fannst hann ekkert sérstakur, mér fannst hann allt í lagi, mér fannst Davíð kom alveg ótrúlega vel út úr honum. Og það fyrsta sem ég sá þegar ég opnaði Facebook klukkutíma seinna, það voru svona langa ritgerðir frá brjáluðum sjálfstæðismönnum. Yfir því að sko Hallgrími Helgasyni hefði verið leyft í að fara í þáttinn. Það var sem sagt bara Helgi Mynd og engin önnur rödd og það var akkurat þetta við og þið element sem að skein svo sterklega út úr þeim röddum sem akkurat það sem að Davíð hefur helst verið legið á hálsi fyrir. Þú varst bara annarkvort í hans liði eða ekki. Bara eitt þetta svolítið með pólitíkinu og ég held þetta sé kannski ekkert eitthvað íslenskt meira en almennt bara en ég upplifa að minnsta kosti þetta sé aukast að fólk svona velja sér stjórnmálaflokka eins og það sé að velja sér lið í knattspyrnu eða enska boltanum og þú bara velur þér eitthvað lið eins og Liverpool og svo bara heldur með því. Það sem eftir allir sem velja annað lið eru þínir óvinir og þú bara hvað sem gerist hjá Liverpool þá þetta þitt lið. Og þetta ætti ekki að vera. Það við ættum ekki að styðja neitt stjórnmálaflokka á þennan hátt. Við getum verið sammála einhverjum pólitíkum sem í ákveðnum málefnum en ekki í öðrum að við séum í einhverjum liðum. Mér finnst þetta svo undarlegt. En samt verði ég að segja, sko, að því þú ert að segja þetta að því ég nú elst við borðið, að ég upplifði þetta ennþá meira. Svona, þegar ég var yngri, það orðið meira flögt núna og unga fólkið í dag, það ekki alveg svona jafn fast í því að kjósa það sem pappa og mamma kusu eða það sem að mér hefur alltaf verið sagt að kjósa og það bara gekk í ættir bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn og þú veist, þannig að ég segi bara guðsílof, ég ætla að vera bjartsýn, þetta að breytast. Það ég. Sko, já, einmitt. Viltu að loka orðið? Ég ætla bara að segja, ég var útskrifast menntaskóla í gær, framhaldsskóla. Þú? Já. Til hamingju. Til hamingju. Kvöldskóla og bætti við mig. Frábært. Já. Þar ég mitt búin að vera sko í 3,5 ár að hitta fólk sem töluvert yngri en ég og öðrum stað í lífinu. Og það að hugsa hlutina allt öðru sér heldur en að ég var þegar ég fór fyrst í menntaskóla og kláraði stúdentinn og hvað þá þegar þú ert að lýsa því að þú bara gerði það sem að mamma og pappi gerðu sko og þú fættist framsóknarmaður eða kona og gerði það bara og ég held að það sýni sig nú að Sjálfstæðisflokkurinn þó hann sé nýbúin að vinna ágætan sigur í borginni að þá hefði þetta nú ekki þótt vera mjög góður árangur einmitt þegar Davíð leiddi sko. Nei. Þannig að þetta allt miklu hreifanlegra en ég held að það magni líka upp að við getum öll startað hlaðvarpi eða sjónvarpsstöð eða erum tilbúin til útsendingar og samfélagsmiðlum að þau sem eru svo sannarlega í liði það heyrist alltaf mikið í þeim. Stofna stjórnmálaflokk. Já, og boðið fram bara daginn eftir. Bara af því að við viljum ekki hafa fátæk börn í samfélaginu. Já, eða farið í forsetaframboð. Eða farið í forsetaframboð. Það vinsælt líka. Já, var það ekki síðasti sénsinn okkar til að kjósa Davíð þegar hann farið í forsetaframboð? Var það kannski þá sem að þú kvist? Nei,
Nei, fyrsta skiptið því þá kaus ég Sjálfstæðisflokki. Ég ólst einmitt upp á þannig heimili að það kom ekkert annað til greina. Og móðir mín skellti á fólk ef það hringdi og það sagðist að kosið eitthvað annað. Pabbi sagði mér að kjósa Framsókn í tvö fyrstu skiptin sem ég kaus og ég gerði það bara fyrir hann. Ég var ekki með mikinn pólitískan áhuga, þannig að ég bara gerði það sem pabbi baði mig að gera. Svo þegar ég hætti að kjósa það sem pabbi vildi að ég kysi, þá fór að verða vandamál. Fór þá að súrna í kúknum eins og það stendur. Það er til margar aðferðir í þessu, en við höfum allavega gert okkar besta síðustu klukkustund eða svo til þess að reyna að skilja pínulitla flís á þessari veröld sem við búum í, og ég ykkur þakklátur fyrir að koma hér og taka þátt í því verkefni. Margréti Valdimarsdóttir, Aðalsteinn Kjartansson og Steingerður Steinarsdóttir. Kæra þakk fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Og áfram göngum við götuna, kæru hlustendur, nýtt efni hér eftir andartak, ekki fara langt. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, það var komið að heimsmálunum með Hilmari Þór Hilmarsinni, prófessor sem staddur á Akureyri. Vertu velkomin í Samstöðina. Takk fyrir það. Herðu, það er berast fréttir það að Bandaríkjamenn eru afturfaldir að sprengja Íran og Rússar hafa hert árásir sínar í Úkraínu, miklar árásir og kænugar, og Ísraelsmenn eru að sprengja í Líbanon. Getum við farið að tala þriðju heimsstyrjöldina? Ég myndi nú ekki fara að tala heimsstyrjöld nema það sé komin bein átök milli stórveldana, og þá er það aðalega ef það eru átök milli Bandaríkjanna og Kína, eða ef það eru bein átök milli Rússlands og Bandaríkjanna. En ég myndi ekki segja að við erum komið þangað, en allavega þetta er mjög eldfimt ástand, og það sem er mjög sérstakt með þetta Íransstríð sem hún nefndir þarna að það kemur frá Bandaríkjunum yfirlýsingar frá Donald Trump 1 klukkutíman að það sé bara komið eiginlega samkomulag, og það þurfi bara að sé bara eitthvað verið að laga orðalag, þetta sé bara svona einhver orðalagsbreytingar sem þurfi að gera, þetta sé mestuleyti komið samkomulag, en þetta verður svona líka með Úkraínu og verið sagt að það væri að koma samkomulag og svo var ekkert. Síðan kemur ekkert samkomulag og síðan eru gerðar árásir og síðan tala sér vopnahlé, en samt eru átök og reyndar eru þau ekkert búinlega mikil, en það tala ykkur átök og Hormúsund sem sjálfsvörn Bandaríkjanna, og svo svara Íranir við með ykkurum árásum á móti, en þannig að þetta var erfitt að átta sig á þessu hvort það sé að verða eitthvað samkomulag í Íran, vegna þess að það er það sem fréttirnar sem að berast eru svo mótsatnakendar. Með Úkraínu þá er svo bandir á, þá eru á loftarásir á Kænugarð, og það sem hefur verið áberandi er það að Úkraínumenn hafa verið að reyna að beina spjótum sínum undanfarið á orkuinnviðum Rússlands, og meira þess að Vesturlönd eða bandamenn Úkraínu hafa beðið Úkraínu að fara hægt í það að ráðast á orkuinnviði Rússlands vegna ástandsins sem er í heiminum varðandi Hormúsund, að takmarka framboð af gasi og olíu á sama tíma og Hormúsund er lokað, þá má heimurinn illa við því, og allra síst Evrópuríkin, það er ekki bara Austur-Asíu, heldur Evrópuríkin eiga mjög bátt á því sviði. Þannig að það er vandamál, og svo líka heyrir maður frá Zelenski að hann er að senda skíðabót til Bandaríkjanna það að þeir séu að verða búnir með sínar eldflaugar, intercept missiles til þess að verja sig, og vill meira. Þegar við vitum það að Bandaríkin voru áður en að Íransstríðið hófst komin í vandræði með vopn, og voru farin að flytja vopn frá Austur-Asíu til Miðausturlanda til þess að hjálpa vegna stríðsins í Íran.
en að Bandaríkin heldur séu bara ekki með vopnin til þess að hjálpa Úkraínu og ef að Úkraína er að ráðast á orkuinnviði Rússlands þá kallar það til lengdar á mjög harð viðbrögð frá Rússlandi og þau birtast í þessum harðum árásum á höfuðborgina og svo núna kemur til viðbótar að sendiráðin eru beðin að koma sér í burtu með sitt starfsfólk vegna yfirvofandi árásar á kænungar. Þannig að þetta er náttúrulega ákveðið stigmögnuð þarna en ég myndi ekki búast fyrir öðrum því ef það eru árásir á orkuinnviði Rússlands sem er grundvöllur hagkerfis Rússlands, ef það er mikið þá endar það með mjög hörðum viðbrögðum og menn tala mikið Pútín og mér skilst að innan Rússlands sé hann gagnrýndur fyrir að hann hef ekki sýnt nægilega mikla hörku hingað til og ég veit ekki hvað kemur út úr þessu hvort það verður stór árás eins og hann er að hóta en allavega það er það sem er að gerast núna. Varðandi Ísrael þá náttúrulega alveg ljóst að þeir hafa ekki mikinn áhuga á friði í Miðausturlöndum og virðist vilja taka hluta af Líbanon, leggja undir sig hluta í Líbanon og hafa ekki sýnt mikinn áhuga á samningum milli Bandaríkjanna og Íran til þess að ljúka þessu og til þess að ná einhverju samkomulagi og opna Hormúsin sem náttúrulega er hagsmunamál fyrir allan heiminn í dag. En varðandi stigmögnuna ef við förum aftur til Úkraínu að þá kannski fyrir 2 árum að þá voru Vesturlönd og þá voru Bandaríkin kannski meiri þáttakandi í stríðinu heldur en hefur verið svo undanfarið misseri. Þá fylgdi því alltaf að þeir mættu ekki ráðast inn í Rússland af að talið vera of hættulegt, geti leitt til stigmögnunar. Rússland er líka kjarnorkuveldi og samkvæmt svona kenningunni þá áttu ekki að ráðast á slík ríki því að hættan sem að stafar af því að þau svari fyrir sig er svo mikil. En núna er þetta, ég segi ekki svona daglegt brauð en næstu því að Úkraínumenn gera innrásir djúpt inn í Rússland og Rússar eru að munda sig við að svara af meiri hörku og það er þrýstingur á Pútín að svara af enn meiri hörku og mögulega svo mikillega að þetta stríð stöðvist að við höfum afl til þess að sigra þetta stríð og hvers vegna gerum við ekki, segja harðlínumenn í Rússlandi. Er þetta ekki púðurtunna sem er eiginlega dæmda til að springa vegna þess að við erum með stríðsaðila, Rússar geta á engan hátt fallist á kröfur Úkraínumanna og Úkraínumenn geta á engan hátt fallist á kröfur Rússa. Svo stríðið heldur áfram og það er eiginlega dæmt til þess að stigmagnast og jafnvel breiðast út. Já, sko, þegar ég var unglingur, ég vísti því að ég það saman við því að þá var svona viss ótti við kjarnorkustríð og kjarnorkuvopn og gereyðingu. Það var svona, ég held að mig segja það að fólk hér fyrir áratugum hugsaði kjarnorkustríð, þá voru Sovétríkin og Bandaríkin og þá hafði fólk áhyggjur af þessu og það var ákveðin tilburður til þess að draga úr vopnavæðingu og sérstaklega kjarnorkuvopnum og það var þessi frægi fundur í Höfða á Íslandi sem að Gorbachev og Reagan hittust og það var ákveðin hugmynd en á þessum tíma hefði verið óhugsandi að Bandaríkin eða Bretland eða einhver myndu styðja með vopnum eða einhverjum aðgerðum annað land, þriðja land til að gera innrás í Rússland. Það var að gera innrás í Rússland í Kursk á sínum tíma og svo núna er verið að skjóta drónum eða eldflugum inn í Rússland, inn í Moskvu og allavega. Þetta hefði verið algjörlega óhugsandi. En hvað hefur breyst? Hvað hefur breyst? Á hverju er þetta talið skynsamlegt í dag? Já, svo sumir ráðgjafar Rússlands segja einfaldlega, maður heyrt það sko að fólk sé hætt að skilja eða hafa áhyggjur af gereyðingavopnum, hugsa ekki þau og það eru til öfl innan Rússlands sem að telja að það sé komin tími til að beita kjarnorkuvopnum. Þá bara sko ekki stórri kjarnorkusprengju heldur það sem er kallað tactical nuclear weapon, það er að segja beita takmarkari kjarnorkuárás á Úkraínu og maður hefur einhvern veginn vonað að það myndi aldrei koma til þess en það er bara vandinn við það ef að þú ferð að beita slíkum vopnum
veit enginn hvað gerist í framhaldinu. Það ekki eins og í akademíunni hefur það ekkert verið rannsakað hvernig, ef að þú fer að beita kjarnorkuvopnum, hvernig stigmögnunum myndi verða. Og það engin reynsla fyrir þessu. En það eru talsmenn innan Rússlands sem eru farin að tala þetta svona, að það eina sem þýðir til þess að ljúka þessu stríði sé slík árás. Og það er alveg ljóst að ef að Rússland hefði verið að tapa stríðinu eins og vestur, eins og Evrópa talaði lengi, að Úkraína ætti að sigra stríðið, vinna algjörlega sigur á Rússlandi, að þá myndu líkurnar af því að yrði nota kjarnorkuvopnum, þó að það upprunalega eigi að vera í takmarkað taktikal, litla sprengjur, lítið sprengja í austur, til dæmis í vesturhluta Úkraínu, eins langt frá landamærum Rússlands og svo hægt því þeir vil ekki fá yfir sig afleiðingarnar af kjarnorkustríði, geislavirkni og allt þetta. Kannski það líkur að aukast aftur, þannig að maður veit það ekki, það er góð spurning. Við sjáum bara það að stríðið er búið að standa yfir í meir en 4 ár og víglínan hefur ekkert verið að hreyfast mikið og Úkraínum hafa verið að ná meira árangri í drónasmíði, að búa til dróna og senda þá langt inn í Rússland sem veldur tjóni og nú eru Rússar að svara með því að skjóta eldflugum, ekki bara drónum heldur eldflugum sem valda miklu meira tjóni beint inn í Kiev og þeir segjast þeir undirbúa aðra miklu stærri árás sem að þeir telja kalla það allir sendir á þurfa að koma sér í burtu, sendir á starfsmenn áður en það gerist, þannig að þetta er ákveðin stigmagnun. Svo er spurningin hvað gerist næst, en það er alveg ljóst að eins og við höfum séð í Miðausturlöndum í Persaflóanum, það er mjög erfitt að verja orku innviði. Þú séð það til dæmis bara Bandaríkin með margar herstöðar hjá bandalagsríkjum sínum við Persaflóan og Bandaríkin hafa ekki getað varið orku innviði þessara landa. Þeir hafa eins og Katar er búin kannski 20% af gasinnviðum Katar sem er ónýtir og það hefur ekki, Katar er með herstöð frá Bandaríkjum. Bandaríkjum hefur ekki tekist að verja þessa innviði og ekki einu sinni sínar eigin herstöðar. Og Rússum hefur ekki tekist að verja sína orku innviði. Þannig að markmiðið er náttúrulega að lama rússneska hagkerfið efnahagslega. En á sama tíma eru Bandaríkin að aflétta viðskiptaþvingunum á Rússlandi til að ná eins mikilli olíu inn á heimsmarkaðinn eins og hægt er. Þannig að ef við skoðum bara Vesturlönd, þá eru Bandaríkin eru með allt aðrar áherslu til dæmis Evrópa. Og Úkraína, ef þú ert að hugsa út frá hagsmunum Úkraínu, þá væri best fyrir Úkraínu að fá NATO beint í stríð við Rússland. Fá bara NATO, allavega eitthvað NATO-ríki eða bara NATO allt í beint stríð við Rússland. Það hefur nú verið stefna Úkraínu bara langa hríð að reyna að koma í þannig fyrir að þetta gerist. Já, ég meina ef þú verið forseti Úkraínu og þú ert í því stöðu að þetta land sem var með það Sovétríkin féll með 52 milljónir manna og núna er þetta kannski 20-25 milljónir manna og aldurshlutfallið orðið mjög óhagstætt. Það er erfitt að fá hermenn til að fara þarna. Þeir eru víst orðnir mjög ákastamiklir í drónaframleiðslu en drónar ger ekki mikið tjón eins og eldflugar. Árásirnar hjá þeim eru takmarkaðar. Drónar bara get ekki valdið eins miklu tjóni eins og eldflugar sem þeir hafa í skortum skammti og svo núna hafa þeir ekki vopnað intercept missiles til að verja sig og þá er bara höfuðborgin berskjölduð og þó að þeir sendu út einhvern neðakall til Bandaríkjanna að þá er bara Bandaríkin sjálf til dæmis bara í öldungadeildinni talað það að byrðastaða Bandaríkjanna stjórn hættulega lág og það var öldungadeildinni sem hefur talað þetta. Það var talað að gagnrýndur fyrir það hann sé að ógni þjóðaröryggi Bandaríkjanna að það sé aðili sem að fær briefings eða fær upplýsingar frá Pentagon sem stríðsmálaráðuneytið Bandaríkjanna að segja frá því vegna þess að það náttúrulega hvaða afleiðingar hefur það til með sér Kínverjar fá þær fréttir að Bandaríkin sé að vera búið með sín vopn
Ég meina, hvaða áhrif hefur það á hegðun Bandaríkjanna gagnvart Tævan eða á Suður Kínahafi? Þannig að þetta er hættuleg þróun fyrir Bandaríkin að halda þessu áfram. Þess vegna Bandaríkin hafa dregið sig út úr Úkraínustríðinu en Zelenski vill fá þau inn aftur. Hann náttúrulega hefur Evrópu á bakvið sig en Evrópa hefur bæði takmarkað fjárhagslega getu til þess að aðstoða Úkraínu og þó hún hafi peninga þá eru vopnin ekki til, þau eru ekki til sölu og Evrópa hefur enn sem komið mjög takmarkað framleiðslugetu. Eflaust getur það að bæta úr því á næstu 5-10 árum en þetta tekur allt töluvert langan tíma. Þannig að ef Úkraína er orðin berskjölduð núna gagnvart loftárásum þá eigum við eftir að sjá mjög mikið tjón á borgum í Úkraínu og hvaða afleiðingar hefur það. Ég veit það ekki, svo bara þessi mikli mannafla skortur og ég er ekkert hissa á því þó að forseti Úkraínu, hver sem það væri, myndi hugsa svo að það eina leiðin til þess að halda áfram er það að fá fleiri þjóðir í stríðu. En þá náttúrulega erum við farin að tala eitthvað sem þú talar þú talar heimsstyrjöld. Ef við verðum að tala beina þátttöku Bandaríkjanna í þessu stríð, þá náttúrulega verðum við komin miklu nær því að vera eitthvað sem væri heimsstyrjöld. Þá væri komin bein átök milli tveggja stórvelda sem bæði og þeirra tveggja stórvelda sem hafa mest kjarnorkuvopna í heiminum. En kannski fyrir 2 árum og þá var þetta svo til bein átök. Þá var það kannski svipað og þegar Bandaríkjamenn voru með svo kallaða hernaðarsérfræðinga í Suður Víetnam, svona áður en það var svona formlega gengist við því að það væri heraflið þarna. Þetta var svona alveg á mörkunum þannig. En mér langar aðeins að spyrja um kjarnorkuvopnin. Þú ert að tala um tactical vopn. Hvað er það og lítil kjarnorkusprengi í dag, hvað er það? Því að kjarnorkusprengjurnar sem eru til í dag eru margfalt stærri heldur en þeim sem var varpað á Hiroshima og Nagasaki. Þegar ég var í Ungverjalandi fyrir nokkrum árum að þá töluðu þeir mikið þessi tactical nuclear weapons. Þetta eru litlar sprengjur sem eru sprengdar eitthvað staðar bara í dreifbíli það sem væri sem minnst manntjón bara til sem viðvörun og þetta eru minni sprengjur. Og það verið bara til að senda signal bara, þá myndi ég býst við því að þá sé hugsunin svo í Rússlandi og ef að því beitt sem skulum vona verið ekki, að þá væri það bara viðvörunarskot, bara nú verðum við að fara að ljúka þessu, þetta er búið. En hvað spurningin, ef þú sprengir minni kjarnorkusprengju, það sem er kallað tactical nuclear weapon, sem er þess að senda einhvern skilaboð, hvernig bregðast Bandaríkin við því? Hvernig myndi Evrópa bregðast við því? Það eru lönd í Evrópu sem hafa kjarnorkuvopn, svo Frakkland og Bretland og svo náttúrulega Bandaríkin með kjarnorkuvopn, svo eru fleiri lönd með kjarnorkuvopn í heiminum líka eins og Pakistan og Indland, það er fleiri lönd með það, en allavega hvað myndi Bandaríkin? Ég held að það sé mjög ólíklegt að Bandaríkin myndu bregðast við einhvers konar kjarnorkuárás á Úkraínu með því að svara með kjarnorkuárás. Ég held ekki. Enda hafa hátsettir aðilar eins og fyrirverandi forseti fulltrúadeild Bandaríkjanna sagt beinlínis að Bandaríkin myndi ekki fara í kjarnorkustríð út af eins og Íslandi sem er eins og NATO-ríki. Þannig þá myndu menn bara segja svo nú verður þetta að stoppa. Það er hugsunin, en við vitum ekki hvernig viðbröðum myndi verða. Og það er það sem harðlínumenn í Rússlandi vilja, það er að verði sýnt að Rússland er kjarnorkuveldi. Sprengt eitthvað litlar sprengjur með þessi minnstum manntjóni og minnstum skaða en því myndi fylgja svona yfirlýsingum það ef að þið gefist ekki upp innan 10 daga þá sprengjum við Kív, eitthvað svoleiðis. Svipað og kannski þetta er sama aðferð og Trump svona lætur eins og hann sé með þetta Trump gagnvart Íran, hann var fyrir nokkru vikum alltaf að hóta að fara aftur í loftárásir og sprengja það aftur á steinöld ef þeir myndi ekki bara falla fram á tilbyggðans. En það virkaði ekki, vegna þess að ógnin var ekki nóg. Og það var miklu meira vegna þess að hann var að tala um að eyðileggja, þú veist að Íran er ábúðslega stórt land, það er slagar upp yfir að þrefald Úkraína og þetta eru ægilegi fjallgarðar þarna og þetta eru 90 milljónir manna og hann var að tala um að eyða heilli siðmenningu. Þá var hann að tala um að eyða, hann myndi þurfa enga tactical nuclear weapon af það, hann myndi þurfa bara stóra kjarnorkusprengjur ef hann ætlaði bara að eyða Íran. Og ég var að hlusta á yfirlýsingu frá hann núna út á Hormússundi og þá varðandi Óman sem er bandalagsríki Bandaríkjanna, ef þeir myndi ekki líða og varðandi Hormússundi þá verið þeir sprengtir í loft upp líka.
hann talar svona að sprengja heilu löndin í loft upp og þetta náttúrulega, ég meina, þú ert þá bara að tala kjarnorkusprengi væntanlega. En ég veit ekki hvort hann okkur aðili tekur marka á þessu, en allavega í Íran þetta orðið þannig að Bandaríkin voru með loftárásir í 40 daga og þær skiluðu ekki þeim árangri sem átt að verða. Það átt að skipta ríkisstjórn í landinu, en svo sagt að það hefði ekki staðið til. Og þeir fá meiri harðlínumenn í staðinn fyrir þá sem fyrir voru og Íranir gefast ekki upp og Íranir að gera árásir á árásir á orkuinnviði og bandarískar herstöðvar og það hefur komið í ljós að tjóni á bandarískum herstöðum þar eru miklu meira heldur en að fólk gerir sér grein fyrir og það eru bara stórir fjölmiðlar sem eru fætt að sína og gera sína eigin greiningu. Og eyðilegging líka inn í Ísrael meiri heldur en að við fáum svo sem að heyra. Það hefur líka komið. Það mjög trúlegt. En svo hafa lönd við Persaflóan ásakað Bandaríkin að aðal áhersla Bandaríkina varðandi að verja, þá hafi við aðal áhersla Bandaríkina verið að verja Ísrael í stríðinu. Miklu minni áhersla á að verja lönd eins og United Arab Emirates sem eru Sameinuðu arabísku furstadæmin eða Katar eða Sádi-Arabíu. Hollustan við Ísrael í Bandaríkjunum miklu meiri heldur en þessum ríkjum. En tjónið sem hefur orðið þarna gríðarlega mikið. Og ég held að þessar árásir Trump eru frekar takmarkaðar og viðbrögð Íran eru takmarkaðar. Bæði Íran og Bandaríkin vita það, ef þau eru allshelja stríð við Persaflóan, þá munu Íranir bara hreinlega geta eyðilagt þessi svokölluðu Gulf States. Þá eru Sádi-Arabía, Katar, United Arab Emirates og Óman og allt þetta land. Þeir myndu eyðileggja eimingastöðvar þarna, það hefur verið ólíft í þessum löndum og síðan orkuinnviðina og það eitthvað sem ég held að aðilar þess að halda þær aftur að sér. Bandaríkjamenn vita það að mjög stór árás á Íran geti leitt til þessa og það óafturkræft og það eru innviðir sem að taki mörg ár að byggja upp. Það myndi hafa svona alvarlegar afleiðingar á heimsarkerfið. Hins vegar þá sér maður ekki alveg hvernig niðurstaðan verður á þessu. Það tala að opna á Hormúzsund. Þú sér það að Íranir þeir setja forgang á að Hormúzsund verði opnað en undir þeirra stjórn. Þeir geti tekið 2 milljónir af hvert skip sem fer í gegn. Þeir vilja fá frystar eignir sem eru í erlendis, þeir vilja fá þær tilbaka. Viðskiptaþvingunum verði aflétt. Þeir vilja minnka mikið viðveru Bandaríkjanna á þessu svæði. Þetta eru þeirra kröfur að meðan Bandaríkjamenn leggja aðaláherslu á þetta kjarnorkuprógramm þeirra að það sé hægt að ljúka því. En það myndi taka langan tíma að semja það. Það spurningin hvort að verði niðurstaðana vegna heimsækkerfisins að Hormúzsund verði opnað og það fari gangi eitthvað samningaferli. Það er náttúrulega komið í ljós sem kannski kemur einhverjum óvart að Íranir meta stöðu sína mjög sterka eftir þetta stríð og þess vegna eru þeir með þessar ríku kröfur og þetta eru kröfur sem að Trump og Bandaríkjastjórn eiginlega getur ekki fallist á og þá eru við kannski með svipaða stöðu í Úkraínu. Það eru 2 stríðsaðilar sem á engan hátt geta fallist á kröfur hins og stríðið heldur áfram með einhverjum hætti. Það rís og hnígur og brýst út og svo verður eitthvað vopnahlé en það heldur meira og minna áfram og með hættunni á stigmögnun að á endanum ef þú skilur svona stríð eftir þá mun það breiðast út ef þið tekst ekki að frysta það í ef þú horfir á eins og spennta með Úkraínu, ef þú horfir á kröfurnar að báða bóa þá eru þær þannig að anvaðarinn getur alls ekki fallist á kröfur hins. Þess að stríðið í Úkraínu bara standi yfir í meiri en 4 ár og stríðið í Íran svona líka því leyti að eins og þú benda munurinn á kröfum beggja aðila eru þannig að það er ekkert svæði þar sem það geta saminast. Þau eru allstaðar, það er ekkert overlapp. Þau eru allstaðar svo fjarri að það er engin möguleika að semja. Hins vegar munurinn á stríðinu í Úkraínu og í Íran er það að stríði í Íran getur haft svo miklu alvarlegri víðtækar afleiðingar fyrir allan heiminn til lengri tíma litið. Svo alvarlegar afleiðingar miklu alvarlegri afleiðingar heldur en þú stríði í Úkraínu haldi áfram einhver tíma. Þannig að það er sú pressa sem að maður vonar að muni að hafa áhrif og til mjög svo Kínverjar
til skamstíma litið finnst þeim kannski allt í lagi að þetta stríð sé í gangi að því leiti sko að þó þeir séu örugglega ekki hrifnir af þessu. Ég er bara að segja því leiti að þá eru Bandaríkin upptekin þarna og það er verið að færa vopn frá Austur-Asíu sko. Bandalagsríkjum Bandaríkjanna til Miðausturlanda og þá er verið að veikja stöðu Bandaríkjanna í Austur-Asíu. Þannig að fyrir Kínverja til skamstíma litið fyrir það sem að stjórna í Kína er þetta ekkert alls slæmt. En til lengri tíma litið ef að 20% af olíu og gasi dettur út úr heimshagkerfinu þá hefur það afleiðingar á þá. Hins vegar hafa þeir tíma því því Kínverjar hugsa til svo langs tíma að þeir voru með miklu meiri byrðir á olíu heldur en önnur ríki í Austur-Asíu, þannig að þeir hafa meira þol heldur en önnur lönd sem náttúrulega hafa þeir aðgang eins og þeir vilja að Rússlandi, þeirra auðlindum. Þannig en til lengri tíma það land sem geti haft áhrif á Íran til lengri tíma litið væri Kína og við vitum það að Donald Trump fór til Kína nýlega og hefur örugglega verið að falast eftir aðstoð Kína og hann veit náttúrulega eina landi í heiminu sem gæti haft einhvern sett verulega pressu á Íran væri Kína, en ég held að Kínverjar séu þannig að þeir noti svona áhrif, þeir vita að þeir hafa þessi áhrif, ég held að þeir noti þau mjög sparlega og þeir nota þau þegar það henta þeim sjálfum. Þeir eru bara eins og önnur stórveldi, þeir hugsa sína hagsmuni og þeir vilja ekki ofnota þrýstinga á lönd eins og Íran eða önnur lönd sem þeir eru í samstarfi við, en þeir nota þrýstingin og það er spurningin hvenær kemur að því að Kína þeir að þrýsta á Íran og hvenær fara Rússar að þrýsta á Íran. Við vitum að Rússland líka með alls konar ólíka hagsmuni. Fyrir þá er þetta orkuverð mjög hagstætt. Þeir eru kannski að fá tvöfalt verð fyrir hverja tunnu olíu sem þeir eru að framleiða og þeir fá hærra verð fyrir gasi sem þeir eru með. Þannig að fyrir Rússa líka til skamstíma þá er þetta hagstætt fyrir það að auka þeirra gjaldeyristekjur verulega og það er þess að Úkraína hefur haft áhyggjur af því og verið mjög óánægð með að Bandaríkin séu að aflétta viðskiptahindrunum á Rússland og með þess að Bretland var að aflétta einhverjum hindrunum varðandi orkukaup frá Rússlandi og svo framvegis. Þannig að en svo þegar hagkerfið allir á háðir hver öðrum, þetta er svona hnattvæðing að það eru lönd svo háð viðskiptum við hvert annað, að þegar að heimshagkerfið ef það verður heimskreppa eða mikill samdráttur, þá mun það bitna öllum þessum aðilum og ekki síst á Kína sem byggir á útflutningi. Þannig einhver tíma kemur að því að sérstaklega Kína en líka Rússland þau sjá það að það þjónar ekki þeirra hagsmunum þetta haldi áfram og þá ef þú komið með Bandaríkin, Kína og Rússland farin að þrýsta á Íran, þá getur kannski eitthvað farið að gerast í þessu máli. Þú kannast við það í umræðinu að það hefur verið að tala þessar ákvarðanir Donald Trump varðandi Íran hafi verið stórkostleg mistök og eiginlega mestu mistök sem að Bandaríkjamenn hafa gert í utanríkispólitík sinni. En má ekki vera að það getur ekki verið, hann hefur ekki séð fyrir afleiðingar á lokun Hormúsunds, það bara getur ekki verið. Má ekki vera að einhverjir inn í hans stjórn hugsa sér svo að við erum að þrengja Kína, við erum búin að taka Venezuela olíuna, þannig að hún mun ekki fóðra kínverskt hagkerfi. Nú erum við búin að taka Íran, ef það kemur smá kreppa í heiminum, þá hefur það fyrst og fremst áhrif á útflutningshagkerfin eins og Kína. Og þannig að hægt og bítandi að þá erum við raunverulega að veikja stöðu Kína þótt að skamma tíð kunni að líta svo út að staða Kína sé að styrkjast. Það eru til aðilar í Bandaríkjunum eins og John Mearsheimer, frægur stjórnmálafræðingur sem þú veist vel hver er í Chicago, sem talar ennþá containment policy gagnvart Kína sem einhver einangrunarstefna og hann myndi segja að hafa verið stórkostleg mistök að hleypa Kína inn í WTO sem er alþjóðaviðskiptastofnunin 2001 og þá hafi Kína vaxið í framhaldinu og orðið þessi risi sem það er orðið núna, það hafi verið mistök og að það sé hægt að halda aftur að Kína og hann og fleiri tala að það þurfa að færa hernaðarstyrk Bandaríkjanna til Austur-Asíu frá Evrópu. En það sem hafi gert bara óvart í millitíðin að það færist hernaðarstyrkurinn til Miðausturlanda meðan allir held að það væri að færast til Kína.
En sko bara málið það miðað við þessa hnattvæðingu, hún hefur leitt til svo mikillar sérhæfingar og stærðarhagkvæmni að öll Asía meira minna háð í hlutum. Það eiginlega engin hátækni að vera framleitt öllu leyti í einu landi. Þetta framleitt í mörgum löndum. Ein fartöfla kannski framleitt í 20 löndum og svo nú sett saman einhvers staðar. Oftast væri það í Kína, af því það bara svo stórt. En ef þú ætlar að fara að beita viðskiptaþvingunum við einangra lönd við þessar aðstæður, það sem að hlutirnir eru framleittir í kannski tugum landa og settir saman í einu landi og þú myndir taka landið svo Kína, samsetningaverksmiðjur margar fyrir allan heiminn eru í Kína. Það eru bandarísk fyrirtæki líka í Kína, stór fyrirtæki. Ef þú ætlar að fara að einangra Kína, þá myndir vanta í mikilvæga þætti í mjög margar hátæknivörur og svo fyrir utan það eins og ef þú tekur Kína hefur nánast einokun á sjaldgæfum málmum. Ef að Kína myndi loka fyrir viðskipti í Bandaríkin á því sviða sem kallar rare earths, að þá myndi hergagneinar Bandaríkjanna fljótlega lamast. Já, en svo staðan núna, en það held ég sé bara öryggistefna orðið allra ríkja að draga úr því hversu ríkin eru háð öðrum löndum, þannig að flytja eitthvað af svona þjóðhagslega mikilvægri framleiðslu til sín. Einhver leyti vopnaframleiðsla í Evrópu hluti af þessu, einhver leyti ásælni Trump í Venezuela eða Grænland hluti af þessu, að reyna einhvern veginn að eigna sér námur og auðlindir til þess að vera ekki háð þessu flókna hnattræna hagkerfi. Þannig að þó að þetta séu ágallanir á því að veikja hnattvæðinguna, að þá það markmið eiginlega flestra að draga úr væginar. Þetta gerist þegar heimur við fjölpóla. Þegar hann var einpóla, þegar Bandaríkin voru algjör ráðandi, alveg frá falli Sovétríkjanna 1991 til 2016-17 þegar kínverska hagkerfið verið stærri en því bandaríska og jafnvægisgengi, þá voru Bandaríkin með svo kallar engagement policy, þar að segja að hjálpa Kína að vera hluta heimsækjunu. Og öll Austur-Asía hefur byggt sína efnahagsuppbyggingu á útflutningi og stærðarhagkvæmni og sérhæfingu. Og þetta var hluta því þegar Bandaríkin voru ráðandi í heiminum og höfðu ekki áhyggjur af uppgangi Kína. En þegar það gerist 2016 að Bandaríkin orðið jafnstórt, Kína orðið jafnstórt hagkerfi og Kína orðið jafnstórt hagkerfi því bandaríska 2016 og ýmsar mælikvarðar að sýna það að Kína orðið stærra útflutningsríki heldur en Bandaríkin, meiri iðnaðarframleiðslu Bandaríkin, þá vakna menn upp í vondan draum. Og þá eins og ég segi, þá fara aðilar að reyna, og það byrjaði með Donald Trump, hann verður forseti í 2017 það ekki, í janúar. Þá byrjar einangrunarstefna Kína, containment, sem hefði verið beitt gagnvart Sovétríkjunum, sem var lokað hagkerfi. Og eftir það... Sú stefna hefur alveg mistekist, Hilmar. Það bara, Kína hefur aldrei verið pólitískt sterkara, aldrei verið sterkara í alþjóða hagkerfinu, aldrei verið líklega til þess að geta staðið af sér þrýsting frá Bandaríkjunum. Bara aldrei. Það þýðir ekkert að fara að beita Kína einangrunarstefnu, því að ef þú gerir það þá brýtur niður allt heimsækkerfið. Það er ekki hægt í svona heimi það sem er svona mikið sérhæfing og það sem menn að nýta sér hagkvæmni í stærðar. Auðvitað geta það fært eitthvað til, en ég menn það tekur langan tíma og það myndi draga úr hagvöxt í heiminum því að þessi sérhæfing og stærðarhagkvæmni, hagvöxturinn í allir Austur-Asíu, það sem er mestra hagvöxtur í heiminum, en það er líka í dag, kemur út af þessum vinnubröðum og út af því að löndin eru mjög háð öðru og þau sérhæfa sig og ef þú skoða bara viðskiptanetið í Austur-Asíu, það er ofboðslega þétt. Það er meiri viðskipti heldur en á sameiginlegu markaði Evrópusambandsins. Austur-Asía er ekki með sameiginlega markað. Þessi lönd byggja á sérhæfingu og að framleiða hluti í miklu magni og stunda viðskipti hvort við annað og setja saman einu stað. Þetta er mjög erfitt að snúa þessu við. Ég sé ekki hvernig það á að vera hægt. En þessi hugmynd containment policy gekk þegar annað stórveldið var opið eins og Bandaríkin og hitt hagkerfið var lokað. Þannig að þó að þú einangraðir Sovétríkin
þá hafði það voðalega litlar afleiðingar. En það ætlar að fara einangra Kína í dag, það er algjörlega vonlaus stefna. Það mun aldrei virka. Ég veit ekki hvað aðilar að fara og það er alltaf seint að fara að valda eitthvað við Kína í dag eða fara að draga úr hagvexti Kína. Það er bara vonlaust. Það myndi hafa svo víðtækar afleiðingar fyrir Bandaríkin sjálf. Bandaríkin líka og Evrópa hafa hagnast mjög mikið að hagstæðum viðskiptum við Kína og svo eru mörg þróunaríki sem að hagnast að fjárfestingu frá Kína. Þannig að ég meina ég get ekki séð, þetta er ekki hægt. Ef þú gerir þetta þá er þetta stórskaða sjálfan í leiðinni. En það ekki ástæðan fyrir því að Messamir svaraði spurningunni getur Kína risið í friði snemma á þessari öld og hann svaraði nei. Og þess vegna var hann með að segja að það veri hagsmuni Bandaríkjanna að halda aftur að Kína, ekki að ýta undir vöxtinn, því að ef það var ýtt undir vöxtinn þá myndi það óhjákvæmilega gerast að það myndi rísa upp stórveldi í Kína sem væri Bandaríkjamenn myndu skilgreina sem ógn og sem að gæti ógna þeim og það myndi, samkvæmt sögunni, á endanum leiða til átaka og stríðs á milli þessara tveggja aðila. Það er ekki vegna þess að hann vildi það eða taldi að Bandaríkin ættu skilið að vera eitt drottnandi heimsveldi í heiminum og annað slíkt. Það var bara, hann var eiginlega að benda á það að ef að Kína rís upp, að þá mun það óhjákvæmilega leiða til átaka milli Kína og Bandaríkjana, kannski ekki á morgun, en kannski okkar líftíma. Já, auðvitað er alveg hægt á því en svo hugmynd núna að það sé hægt að beita einangrunarstefnu held ég að sé óraunhæft. Nú var Trump í Kína nýlega og það má segja það að sá fundur hafi skipt engu máli og kannski öllu máli vegna þess að engu máli í þeim skilningi að það var ekki undirritaðir margir samningar milli Kína og Bandaríkjanna á þessi fundu við ekki hafi verið undir búin að tekið vel á móti Trump en allavega leiðtogarnir hittust og ræddu málin og leiðtogi Kína lagði áherslu á samvinnu Bandaríkjanna og lagði áherslu á aukin viðskipti og sameiginlega hagsmuni og löndin ekki að vinna saman á alþjóðlegum vettvangi auðvitað er þetta bullandi samkeppni þetta líka en já, auðvitað er hægt á því og það er mikið spenna á Suður-Kínahafi og spurningin Tævan kom þarna aftur upp og vopnasala til Tævan og svo framvegis. Þannig að auðvitað getur þetta farið þannig en allavega ég held að það skiptir miklu máli núna að þessi leiðtogar sé að hittast reglulega og þeir hittust áður í október í Suður-Kóreu og núna í Peking og svo mér skildist að Xi Jinping svo fara til Washington í opinbera heimsókn. Þannig að þeir þurfa að halda þessum samtölum opnum en það er spurningin, ég meina hvort þetta mun leiða óhjákvæmilega til styrjaldar. John Mersamir heldur það. En síðan eru aðri fræðimenn sem eru í Austur-Asíu sem halda að það sé ekki og segja og það sé ekki hægt að stöðva uppgang Kína. Má ég koma þessu Hilmar af því ég veit að þú eru á Suðaustur-Asíu og Suður-Kínahafi eins og öllum deildum jarðar nema helst Suður-Ameríku, ég fæði ekki til að fá henni. Ef þú horfir á Suður-Kínahaf og ef að þú ert staddur þar og ert að skoða möguleikana og sérðu náttúrulega þess að þú ert búin að vera að lýsa hér hvernig efnahagur þessara ríkja er samfléttaður og það er eiginlega óhugsandi að það brotni upp í einhverjum átökum við Kína. Það kann að vera merki þess að Bandaríkjamenn hafi ekki afl til þess að verja sína bandamenn þarna eða halda aftur að Kína með hvorki heraflin né viðskiptalegur styrkleika og ástandið í Mið-Austurlöndum held ég að fái löndin í kringum Suður Kínahafi til þess að hugsa býtu augljóslega geta Bandaríkin ekki varið okkur. Það bara, þeir geta ekki varið Sameinuðu arabísku furstadæmin og þeir eru hótaði að ráðast á Óman og þeir geta ekki ráðið Suður Sádi-Arabíu sem að vil gera samning við Pakistan eða hvað sem er. Allt annað heldur en að leita að einhverju vernd hjá Bandaríkjunum. Og þannig að Bandaríkjamenn geta mist stöðu sína í Suður Kínahafi
það ef maður fer aftur til Mersheimer, það bara hluti að vexti Kína, þannig að þegar segjum að það verði ekki átök í Kínahafi vegna þess út af styrk Kína, að þá segir það ekki það að verði ekki átök á milli Bandaríkjanna og Kína. Það einmitt liður í því að það eykur líkurnar að það verði á endanum átök á milli Bandaríkjanna og Kína, því sterkara sem Kína verður á sínum svona heimavelli, ef við getum orðað þannig. Já, sko, það má segja það að Bandaríkin hafi svolítið núna, Bandaríkin hafa áður, það er alltaf það, Bandaríkin er þetta ríkt land, en það er bara 1/4 af fólksfjölda Kína. Þannig að til lengri tíma ef Kína nær að halda áfram að vaxa, þá verður Kína miklu öflugra heldur en Bandaríkin, efnahagslega, og það mun verða líka hernaðarlega. Sko, málið er það, þú veist, að benda á, sko, þegar Bandaríkin fara í þessi átök við Íran, þá eru þau ekki bara að setja bandalagsríki sín við Persaflóan í mikinn vanda og er hreinlega stór hættu þeirra tilvist, Sádi-Arabíu, Katar, United Arab Emirates, Oman og svo framvegis, Kuwait, setja þau í mikla hættu, heldur setja þau líka önnur lönd í Austur-Asíu í mjög mikla hættu og þá ertu með til dæmis bandalagsríkin, það var neyðarástand á Filippseyjum út af þessu orku, það frekar fátækt land, stórt land yfir 120-130 milljónir manna, neyðarástand á Filippseyjum vegna þessa orkuskorts, þeir eru svo háðir Persaflóanum, lönd Indríki eins og Japan og Suður-Kórea mjög háð orku og þetta gera Bandaríkin á nokkuð samráðsvísi ríki. Lönd, ég var í Bangkok í rannsóknarleyfi, lönd eins og Tæland eru mjög háð orku líka og eru með stóran ferðamenn einað. Þau fá ekki lengur ferðamenn í neinum svipuðum mæli og áður frá Miðausturlöndum sem voru með stór hluta þeirra ferðamennum. Utanríkisráðherra Tælands var nýlega að snúa sér til Kína með aðstoð og það kom svona kvarta hvernig Bandaríkin ætlaði að bæta þeim þetta tjón sem þarna hefur orðið hjá þeim, þeirra ferðamenn innar er mjög mikilvægur og þarna verða lög, sko, og Tæland er til dæmis Treaty Ally, það er land sem er með samning, öryggisutmála samning við Bandaríkin. Það bitnar mjög harkalega á þessu landi hvað er að gera og tökum lönd eins og Víetnam sem eru svona reyna að halda ákveðinu hlutleysi. Það er ákveðin hætta því að þessi lönd sem færist nær Kína, sjá bara að Kína kannski sé með ábyrgari stefnu og að þessi bandalagsríki Bandaríkjanna að þau geta þurft að standa fram fyrir því að ákvarðanir sem eru teknir í öryggismálum bitna á þeim sjálfum. Og þannig að þessi bandalög sem Bandaríkin voru að mynda, þau eru orðin mjög brotandi, eins og Quad sem Bandaríkin mynduðu, bandalagi milli, það er Indland, Japans, Ástralía og sem þar eru. Og síðan er ógu sem er Ástralía, Bretland og Bandaríkin. Bandaríkin er að veikja þessi bandalög og við vitum náttúrulega svo náttúrulega NATO, þú veist hvernig það er allt saman, hvernig ástandið þar er. Þannig að það virðist vera sko að Trump hann er unilateralist, hann vill vinna einhliða og hann metur svona bandalög ekki hátt og í Austur-Asíu þá styrkir þetta stöðu Kína vegna þess að lönd eins og Tæland sem er eitthvað 70 milljónir manna skiptir töluverðu máli ef að þeir fara að snúa sér meira af Kína, þeir hafa reynt að vera hlutlausir og þeir eru með náið öryggissamstarf við Bandaríkjanna þar á meðal heræfingar og senda hermenn til Bandaríkjanna frá sér í þjálfun að þetta grefur undan trausti á Bandaríkjunum. Og þannig að þessi hegðun hún heldur sérstök og svo tölum við Evrópu líka Grænland að hollasti bandamaður Bandaríkjanna í allri Evrópu er Danmörk og það að taka Grænland og reynda að skilja Bandaríkjanna sömu leyti sko. Nú hafa farið fram samningar milli, var að heyra samninga og að byrta greinum það í New York Times þar sem að Bandaríkin gera kröfu að fjárfestingar í Grænlandi að þeir vilja hafa eitthvað neitunarvald það að segja hvað hinn stórveldin er að fjárfesta í Grænlandi bæði Bandaríkjanna, Kína og Rússland. Ég skil þau við þá Bandaríkjanna algjörlega
það er varnarsamningur milli Bandaríkjanna og Danmörkur og Grænland í þeim pakka, að ef að það er varnarsamningur þá skil ég algjörlega að Bandaríkin vilji hafa eitthvað að það að segja hvort til dæmis þau verið að reisa hafnir eða flugvelli eða eitthvað frá Kína í Grænlandi. Ég sá það í þessari New York Times grein að grænlendingar og grænlendingar og Danir voru mjög mikið á móti því að Bandaríkin verið að skipta sér af fjárfestingum annarra ríkja í landinu. En ef þú ert með varnarsamning, alveg eins og við erum með, að þá verður að taka tillit til þess sem á að verja landið varðandi orku innviði. Hins vegar sem okkar tilvík þá er alveg við rættum með fyrir þáttum, við fengum alveg skilaboð að það verði ekkert svoleiðis í gangi hér. Hins vegar megum við stunda viðskipti. Ég hef ekki heyrt að Bandaríkin sem skipta sér af því sem í viðskiptum við Kína, en orku innviðir og allt slíkt er hættulegt og í þeirra augum ef að þeir eiga skuldbinda sig að verja svæðið. En allavega sem við erum að sjá að í Evrópu, við Persaflóan í Miðausturlöndum og í Austur-Asíu Bandaríkin að grípa til aðgerða sem að veikir þessi bandalög og það er það sem að Trump virðist telja að þessi bandalög skipti bara takmörkuðu máli og Bandaríkin getur bara gert þetta allt saman einn. Já, einhver leyti það náttúrulega að draga athyglinna bara til Ameríku og Ameríkana, Suður-Ameríku, Mið-Ameríku og Norður-Ameríku og þar að leiðandi þá veikjast öll svona bandalög sem að Bandaríkin eiga við önnur lönd í fjarlægari deildum jarðar. Já, það er líka þessi áhersla líka á Ameríku, Suður-Ameríku og Mið-Ameríku, árásin á Venezuela og það er stundum svolítið eins og Trump hafi haldið það árásin á Íran væri þannig að stjórnvöld þar myndur að hrynja bara á 3 dögum eða eitthvað og það er stjórnarskipti eins og þegar forseti Venezuela hún er rænt. Áherslan það voru ekki stjórnarskipti í Venezuela, það voru ekki stjórnarskipti. Nei, bara tekin þessi forseti og búið og eins og segi, það var ekkert game change eða stjórnarskipti frekar en í Íran tókst það ekki heldur, drepa einhverja aðila og mér er nú sagt að meiri segja mér var sagt það að ég hef verið að tala ýmsa aðila þar að með Pakistan og fleiri aðila að mér segja leiðtogi Íran sem var dó þarna í sprengjuárás, hann hafi verið að fengið upplýsingar um það að það væri yfirvofandi sprengjuárás en hann ákvað að færa sig ekki til og var bara það sem hann var og síðan bara dó hann og en sonur hans tekur við og það verði ekki stjórnarskipti. En Bandaríkin, ég held að það sem er að gera sig í Bandaríkin, þau farin að þessi National Security Strategy sem kom út sem að forsetin gefur út og síðan National Defense Strategy sem að hermálaráðherrann gefur út í Bandaríkjum sem kom nýlega og bara síðast ári, að þar eru Bandaríkin farin að forgangsraða meira út frá sínum hagsmunum og þá er Suður-Ameríka, þá er Ameríka, það er þeirra svæði, þeir vilja ráða algjörlega Ameríku, þeir leggja minni áherslu á Evrópu og maður hélt að þeir myndu fara að leggja meira áherslu á Austur-Asíu en stríðið í Íran hefur breytt því að þá hafa þeir að færa sig til Miðausturlandi í staðinn fyrir að fara til Asíu og ég held að það hafi verið mistök að það hafi verið, málið er það að Íran eftir þetta stríð, þá stendur Íran sterkara heldur en það var áður því að þeim hafi ekki fyrir þetta stríð verið að tala um það að alla fara að taka toll og fara að stjórna hormónsundi. Það var bara opið svæði. Það sem kemur út úr þessu stríði núna er það að það er engin stjórnarskipti. Það er voðalega erfitt að sjá hvernig á að takmarka kjarnorku það sem í Íran umfram það sem Obama var búinn að gera með samningi áður. Og svo er mjög hæpið að Íran sleppi tökunum á Hormúzsundi sem þeir höfðu ekki, tóku ekki áður og fyrir utan það náttúrulega þessar kröfur alls konar bætur og aflétta viðskiptaþvingunum. Og ef þú tala kjarnorkustríð, að þá hef ég mun meira áhyggjur af því að þetta muni geta, hvað skoðan átök geta orðið milli Íran og Ísrael í framtíðinni út af þessu máli. En það sem að Trump hélt kannski að vera þetta að gera á 3 dögum í Íran, það hefur bara leitt til þess að Íran er í enda sterkari stöðu heldur en það var og fyrir utan það að Íran hefur náttúrulega stuðning bæði Kína og Rússlands og þannig að þetta er voðalega sérstök staða og líka þetta með veikingu þessara bandalaga þannig að Trump sem að
hann telur alþjóðalög óþörf. Alþjóðastofnanir, hann hefur aldrei séð alþjóðastofnanir sem hann fyrirleit ekki, sko. Hann er ekki, alþjóðastofnanir eru ekki það sem hann vill. Hann vill innleiða. Bandalagsríki, þau eru skipta ekki miklu máli. Og Bandaríkin eru þá að forgangsraða, og var þetta Ísland, þá náttúrulega það sem skiptir Bandaríkin máli eru varnir Norður-Ameríku og við erum í þeim pakka. En fyrir Evrópuríkin hins vegar þetta mikið áhyggjuefni og það sem að vekur Evrópuríkin að þau eru einhvern veginn í utanríkismálum algjörlega, sko, það sem ég finnst vera vandamál Evrópusambandsins í dag ekki efnahagsmálin og sem er aðal vandamál sem náttúrulega heilmikið vandamál. Það sem er vandamálið það að utanríkisstefnan og öryggismálastefnan er í algjöru óreiðu. Já, Herra Hilmar, við skulum heyrast bara í næstu viku það, ég ætla að setja komu og fá að heyra í þér í næstu viku þar sem við getum kannski einbeitt okkur að Evrópusambandinu og stöðu Evrópu sem að við vorum eiginlega ekkert að skoða í þessari yfirferð okkur heiminum. Og nóg er að taka. Já, það er margt að gera því heiminum. Þakka fyrir að koma hingað og hjálpa okkur að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í og sem er alltaf að breytast. Kæra þakkir. Takk fyrir. Við höldum áfram við rauðaborðið. Framundan er allt önnur umræðu allt önnur mál. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Góðan dag. Í síðustu viku fjölluðum við flóttamenn sem voru að læra íslensku og hvernig það gekk allt saman. Ég ætla að halda mig aðeins við þetta umræðu efni áfram þó á allt öðrum nótum sé því að gestur minn í dag er Núra A. Rashid og hún er búin að búa hér í 30 ár, hvorki meirinni minna á Íslandi og hún kemur frá Singapúr, vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert eiginlega bara orðin Íslendingur, eða ekki? Já, nákvæmlega, bara alveg. Er það ekki? Já. Þú komst fyrir 30 árum. Já. Af hverju? Á þessi tímabil, ég kynnti sérna fyrirvandir maðurinn minn á Ísland en ég var á þessi tíma að læra út í Bandaríkjunum. Já. Og við kynnumst hvort annan í gegnum netinu. Já. Og svo hann akkurat til að koma að heimsækja mig í Bandaríkjunum og svo ég kom líka til Ísland og kynnast bara landinu hérna og svo fer ég heim til Singapúr og þá gerum við bara akkurat til að ég myndi bara koma til Ísland og fara í háskóla hérna og bara vera bara hér með honum. Læra íslensku hér í háskóla? Já, læra hérna í íslenskur í háskóla hérna sko og svo ég var fyrst bara upprunni var bara til að læra svona samskipti af því þetta var einmitt sem ég var að læra út í Bandaríkjunum. En það á þessi tímabil það var ekki til svona námskeið hér á Ísland. Svo ákvað ég bara, já, ég skal bara vinna á meðan ég bara finna út hvað mig langar að gera og á sama tíma þá ég þá fara að læra íslenskur. Já. Ég fór í gegnum hérna, hvað heiti þessi hérna, námslokkur, held ég, til að læra íslenskur og svo mér finnst bara, mér vantar meira svona til að læra og svo ákvað ég bara að fara til háskóla og læra íslensku fyrir útlendinga. Þá í gegnum þetta læri ég rosalega mikið hvernig að tala íslenskur, hvernig og ég veit að skriflegt ekki rosalega perfekt hjá mér sko, en til að vita hvernig til að
segja orðin rétt og svoleiðis, það var bara mikilvægt. Og ég var rosalega heppin að ég fekk rosalega góða kennara í háskólanum þarna. Þá læri ég og svo, og ég veit að æfa heima með tengdu foreldra á þessi tímabil líka og svo eiga nokkra íslensku vinir sem bara líka rosalega dugleg að spjalla við mig aðeins á íslenskur. Já. Fannst þið það ekki skipta miklu máli að fólk talaði íslensku við? Já, það miklu vægt sko. Það var eins og flóttamennir sögðu hérna í síðustu viku þeir Íslendingar voru svo óduglegir að tala íslensku. Já. Gripu alltaf enskuna. Já, við þurfum að vera bara þolinmóð líka með okkur. Og ég veit að þegar við erum að reyna bara að hugsa inn að heila okkur, kannski til að beygja orðin, það bara tekur rosalega langa tíma sko. Að við erum ekki að skrifa, við erum að tala. Það er svona að við reynum að segja bara rétt orð. En ég veit að stundum við gerum bara vitleysu og bara gaman að líka fyrir fólk til að rétta okkar. En en það er bara smá við bara læra að segja bara rétt og svoleið sko. En segðu mér svolítið frá Singapúr. Hvernig það land? Singapúr landin sem bara með alls konar þjóðin. En ég fjölskylda minn svolítið blandað. Því amma minn frá pappa áttin kínverskur. Afi hann blanda búgis. Hann líka svona blanda af kínverja og kínverskur og Malay. Þá þetta hjá pappa minn og hjá mamma minn. Amma Malay sem frá Singapúr. Og afi kemur frá Indonesia. Hann Javanese. Så mamma og pappa minn búin að vera blanda. Svona, og så ég koma annan, þeir eru fyrsta generation, ég bara annan generation sem blanda. En hvaða mál talað í? Þá, við tölum bara enskur, tungumáli sem allir að tala. Og svo ef þú kínverskur, þá talar þú mandarískur. Ef þú Malay, þá talar þú bahasa Malayu. En ef þú indverskur, þá talar þú Tamil. En allir á að tala enskur. Ensku, já. Já, þá allir getur bara að spjalla saman. Og skólanir eru á ensku. Skólanum líka. Já. En í skólanum, við byrjum í leikskóla, við lærum bara tungumálið. Það enskur. Og tungumálið sem þú tala heima. Hvað heitir það? Það bahasa Malayu hjá mér og ensku. Og vinur minn sem kínverskur, þeir tala mandarískur og ensku. Svolítið flókið. Já. En þú kemur þá hvað, 20 eða eitthvað svo leys, eða ekki? Já, ég kem hingað þegar ég var 20. Já. Og hvernig leist þér nú á Ísland? Það var rosalega ævintýri fyrir mig finnst við sko. Því ég flytti út frá Singapúr þegar ég var 18 ára og kom til Bandaríkjunum til að læra. Og ég veit að í Bandaríkjunum fólk svolítið svona alltaf brosandi og alltaf bara að segja bara how are you og svoleiðis sko. Og þegar ég fyrst kom til Ísland, ég bara ég alltaf bara helsa fólk og bara brosandi, lappandi. Það var rosalega skrítið því engin brosandi hér á Ísland á þessi tímabil. Svolítið mikið öðruvísi en bandaríkjamenn. Já, svo ég bara, þetta var þegar við vorum að lappa niður Laugavegur sko. Og ég veit að það var bara ekki rosalega mikið að ferðamann á þessi tímabil og ég bara reyna bara brosandi á fólki bara horfa á mig bara. Og bara niður bara, ég þekki þú ekki akkur og þú brosandi hjá mér, sko. Já, ég skil. Så ég bara, já, og ég til og þetta bara menninga af íslensku, sko, kannski, ekki vera svona brosandi og ég bara, já, núna ég bara, ekki brosa bara. En hvernig leist þið nú á veðurfarið á Íslandi? Þetta var ekki smá, sko, því, ég, í Bandaríkjunum, ég var í Michigan, það sem bara snjó og svoleið, sko, og þegar það var rosalega mikið snjó. Allt lokkað. Skólanum, háskólanum, allt lokkað. Og meðan hér, ég lendi í svona smá veður líka sko, í vetur, en að snjó. Og ég spurði fyrirvandi mig bara, akkur ekki lokkað?
Okkur ekki loka. Já, bara, nei, þetta bara venjulega veður. Við erum svo, bara, þú má fara í skólan og þú má fara hérna í vinnunni, þetta bara ekki neitt, sko. Við erum bara venn þess á Ísland. Já, og ég bara, ok, allir og þá venjast ég líka bara, þetta ekki neitt nema þegar það gul viðvöru eða rauðan viðvöru. Og þegar á þessum tíma, þú sagði það fáir útlendingar sem löpuðu eftir laugaveginum, en var það hort á þig? Já, það var bara að horfa á mig, bara, eins að því ég brosandi, ég bara reyna að helsa á fólki og þeir bara, hvað er þetta? En svo eignaðistu 2 börn eftir þú komst til Íslands, eða ekki? Já, fyrsta barnin fættist 2004 og hinn fættist 2007. Og þau eru bara alltalandi á íslensku auðvitað, fætt og uppalinn hér, og hefur alltaf líka vel hér, þau hefur aldrei hugsað að fara til síns heimalands. Nei, við erum bara mest bara að fara til Singapore til að fara í sumarfrí. Þá ferðast við helsa ættingjum og svona, nákvæmlega. En þú varst svolítið duglega að halda sambandi við aðra útlendinga. Voru það bara konur sem að voru í þessu félagi sem að þú varst formaður í? Það voru konur af erlendum uppruna. Já, það er rétt, já. Og það voru konur frá alls konar löndum? Já, alls konar löndin og alls konar hérna reynslu og svoleið, sko, og myndun. Og hvað gerðu þið í þessu félagi? Við reynum bara auðvitað að búa til svona alls konar atburðu sem allir geta bara taka þátt í. En svo hringur konur, það er alltaf á sunnudaginn í bókasafnin í niðri bæ og líka hérna alls konar hérna við erum líka með sjálfboði til að hérna sjálfboðaliða til að hjálpa fólk sem vantar einhver hjálp. Alltaf á þriðjudaginn, þeir getur bara hafa samband með okkur og við erum alltaf í vaktin á þriðjudaginn frá 8 til 10. Fólk getur bara panta tíma á netinu í gegnum hérna tölvubuss og bara ýmislegt að við erum með alls konar reynslu og við getum bara hjálpa að benda á eftir langa að fá meira upplýsingar aðstæða og svoleið, sko. En þetta var eitthvað sem vantaði þegar þú varst að koma hérna? Já, það vantaði þetta. Það var bara ekki rosa mikið svona sem veit þetta, sko. Þú hefur verið heppin að því að þú varst með mannin sem sem er Íslendingur. Eftir íslenskt samfélag, Og svo bara auðvitað það auðvelt fyrir mig til að komast inn í samfélagið. En hérna ég veit að það bara kannski svolítið erfitt fyrir hinn sem á engin svona mann eða ekkert bakland. Og varstu vörfið mjög mikla erfiðleika hjá þessum konum? Jú, svo mér lenda bara í mikið vandamál þegar þeir koma hingað, sko, að þeir tala ekki tungumálið og svoleið, sko. Og svo mér bara einstaklíka eða sem koma með fjölskylda sem bara ný komin til landsin og veit ekki neitt tungumálið, sko. Og við reyndum bara að hjálpa að segja þeim bara koma hingað og þarna til að fá hjálp en svo fyrir hérna lögfræðingur og svoleið, sko. Við lendaðum á réttum stað og svoleið, sko. Ertu ennþá í þessu félagi? Jú, ég ennþá í þessu félagi. Og bara alltaf hérna reyna að taka þátt í alls konar atburðu sem við erum að gera og svoleið, sko. Ég man að ég kom einu sinni sem gestur til þín í þetta félag til að fjalla krabbamein og hvaða úrræði eru í boði fyrir þá sem að fá krabbamein. Þá var matur frá alls konar löndum. Pálinnaborð. Og það var einmitt af ákveðnu tilefni sem að þú fékkst mig til að koma. Af hverju? Já, að því á þessi tímabili ég fekk bara krabbamein, brjóstkrabbamein og ég var reyna að leita hérna annan útlendingafólk sem búin að fara í gegnum þetta og það var bara ekki neitt sem búin að fara í gegnum þetta. Og ég var bara rosalega heppin að ég vinna í leikskóla þar sem 2 starfsmaður búin að fara í gegnum þetta.
og ég fekk upplýsingar frá þeim hvað ég átti að gera, hvað ég á að upplifa og svoleið sko. Hvert þú áttir að leita? Já, hvað til að leita upplýsingunum, já, einmitt, en svo fyrir tryggingar já, og einmitt, ýmislegt fleira. Já, ýmislegt, hvernig getur þú að fara að vinna aftur tilbaka og svoleið sko, allt þetta upplýsingar. Veikindaréttur og ýmislegt fleira. Já, veikindaréttur og svoleið sko. Já, nákvæmlega. En að fá krabbamein hlýtur að vera ótrúlega mikil lífsreynsla. Jú, það það. Að því sérstaklega að ég hér alin, ég á engin mamma mín út í Singapúr, ég á engin annan fjölskylda hérna nema fyrrverandi maðurinn minn og dætuna mína. Og þetta skömmu eftir þú komst til Íslands? Þetta var greindist 2011. Já. Svo bara, það var rosalega erfitt að því mamma mín líka bara á ég koma til þín núna. Ég sagði, kannski ekki alveg strax. Að því ég þarf að fara lyfjameðferð og ég fekk að vita frá starfsmaður hjá mér hvernig þetta gengur hjá þeim og svoleið sko, og ég bara undirbúa líkamann minn og helsu minn og hvernig til að fara yfir þetta sko, að því ég þarf að fara í aðgerð líka að taka eitt brjóstin af. Og hvernig, forvitnast aðeins það, hvernig fannstu út að þú varst með krabbamein í brjósti? Já, ég fór heim þegar ég var búin að útskrifast frá Háskóla Ísland með leikskóla kennari náminu. Fer heim til Singapúr til að hittast mamma mín og svoleið sko, með stelpuna mína og fyrrverandi maður mín, og ég alltaf yfirleitt fara í spa í Singapúr. Já. Så fá mér nutt og svoleiðis, og kona sem nutta mig, hún bara nutta alltaf það, og svo bara hún spurði mig, á ég nutta brjóstin fram með maðunum líka? Bara já, gera það. Så þegar hún var að nutta mig, hún finna bara nuttur í brjóstin, og ég bara, má ég fá hendina þinn? Ég bara, ok, já, og hún bara sýndi mig og láta mig fyrir, kannski þegar þú fara heim til Ísland, hafa bara tjekka þetta sko. Og bara, já, ok, gera það, og þegar ég kom heim til Ísland, það var í ágúst, sem ég fekk tíma hjá heimilislæknir, þá láta heimilislæknir vita þetta sko, og hún bara tjekka hjá mér líka, og hún senda mig bara til krabbameinsfélag til að fá skoðun meira. Þá auðvitað fara þangað og taka sýning og allt. Svo fór til spítala til að hitta læknir, og þá fekk ég vita já, þú með brjóstkrabbamein. Og hvernig var þér við? Hvernig leið þér þá? Það var bara erfitt. Svakalega erfitt. Því það enginn í mína fjölskyldu á brjóstakrabbamein. Það bara ég. Og eins og þú sagðir áðan, þá hafður engan til að leita til. Já, einmitt. Svo það var bara, rosalega erfitt tíma. En ég ákvað bara, gerum þetta. Þetta er bara verkefni? Já, þetta er verkefni. Fara í lyfjameðferð, taka brjóstina, og svo bara, þá bara aftur, geta bara byggja upp aftur, og svoleiðis. Þetta er bara líkamann. Og þetta bara gekk vel? Já, þetta bara gekk rosalega vel hjá mér. Ég meina, og ég veit að það var rosalega erfitt annan og þriðja, fjórða, fimmta skipti af lyfjameðferð sko, þá langar ég bara, má ég bara deyja, ég get ekki meira. Var lyfjameðferðin erfið? Jú, það var erfið. Því ég manneskja sem rosalega mikið orkur, alltaf gera einhvað og alltaf elda, baka og svoleiðis. Og þegar ég fór í annan skipti lyfjameðferð, þá finn ég bara hvernig ég á engin orkur. Já. Fyrir heila vikur af lyfjameðferð, það var bara engin orkur. Það var svolítið erfitt líka til bara stand upp frá sófanum eða rúminu til að fara í klósettir. Það var bara skelfilegt. Já, ég skilji. Svo bara aftur heila vikur, 2 vikur aftur til að jafna mig, þá ég bara, ég fá aðeins meira orkur. Og svo bara,
komin tíma til að fara aftur í meðferð. Ég bara, En krabbamenni kom ekkert aftur, það? Nei, krabbamenn kom ekki aftur. Sem bara mjög gott. Ég er bara ánægð með. En þetta var mikið lífsreynsla? Já, svakalega mikið. Og ég fekk að segja mig dætuna mína sem voru á þessu tímabil cirka 7 eða 6 og 30 ára. Eða 7, 30 ára. Og þeir sjá bara hvernig ég var með sitt hár, ég þá að klippa og ég var að missa hárið. Mistur hárið? Já, mista hárið. En svo barnið minn yngri, þegar ég fór í klippingur til að undirbúa fyrir hérna meðferð, þá hún sagði við mig, Mommy, you look like a boy. Ég bara, já, því ég þá var að klippa hárið með studd. Og hún aldrei sjá mig með stutta hár. Ég var alltaf með sitt hár. En vissi eldri stelpan hvað var að þér? Já. Sagður henni alltaf frá? Já. Ég segi bara alltaf með krakkana hvað í gangi hjá mér. Því hérna, ég ætla ekki að fela þetta. Nei. Því, ég meina, þeir geta séð bara hvernig ég er líka. Ég á engin tíma, ég á engin orku til að vera með þeim og hjálpa greiða hárið og svoleið, sko. En þá varstu búin að eignast einhverja íslenska vini, er það ekki? Já. Og ég var rosalega heppin. Ég á einn íslensku vini sem hjúkrunarfræðingur. Því þegar þú fara gegnum lífameðferð á annan daginn eða þriðja dagurinn, þú þarf að fá sprittur og spritta á mánum. Og ég var fyrst að skipta bara, nei, ég get ekki gera þetta sjálf, sko. Það er bara hrætt, sko. Og svo ég kallaði á henni og hún kom til mín og hún hjálpaði mig að gera þetta. Og ég var mjög þakklátt fyrir henni. Já, ég trúi því. Já. Þú sagðir áðan, Nurra, að þú hefðir lært leikskólafræði við háskólan. Já. Það er nú ekkert smá nám. Já, það er ekki smá nám, já. Nei. Ég var líka heppin, ég kom á síðasta hópur sem þá var bara læra leikskólakennari fyrir 3 ár náminu, sko. 3 ára nám? Já, 3 ára náminu. Var það ekki í háskólanum? Já, í háskólanum. Því eftir það var bara, þú þá að vera 5 ár með mestari. Já. En námsefnið, bækurnar, voru þær allar á íslensku? Nei, sem betur fer. Þeir voru, sumir var hérna á enskur og sumir var bara íslenskur. En ég bara heppin, ég getur bara lesa og skila íslenskur. Og hérna líka ráðgjafir hjá mér sagði við mig, já, þú getur líka taka próf. Þú getur skrifa prófinu á enskur. Já. Ég meina, textina all bara á spurningar all á íslenskur og ég get bara svara á ensku til að vera flytja mig og svoleið, sko. En af hverju valdur leikskólanámið? Leikskólakennaranámið? Já, því hérna, mér finnst þetta var bara rosalega skemmtilegt. Varstu byrjuð að vinna leikskóla áður? Já. Ég byrjaði fyrst í þar hefur kynnst starfinu? Já. Ég skil þig. Já, og mér finnst þetta bara rosalega skemmtilegt og að vera með börnum og svoleið, sko. En hvernig gekk þér að tala við börnin þegar þú byrjaðir að vinna á leikskóla? Já, það var svolítið hérna erfitt fyrst, en eftir það var bara auðveldara að tala íslensku með þær, sko. Fannst þér ekki læra mikið af börnum? Jú, ég læra rosalega mikið og börnin líka rosalega forvitin, því þú sé bara annan andliti, það ekki allt hvítur, sko, hjá mér. Og þau eru svo hreinskilin og þau spyrja bara. Já, en hvað hann heitir frá og svo mér bara líka reyna að spjalla við mig á ensku og svo les líka, sko. Já, nákvæmlega. Það var rosalega fyndið. En svo núna, börn sem ég var að passa þegar ég byrja að vinna í leikskóla, eru að vinna saman með mér í leikskóla. Það eru vinnufélagar þínar í dag, en gaman. Já. Hvar ertu að vinna? Ég er að vinna í leikskóla Álftaborg. Álftaborg? Já. Það er rosalega skemmtilegt og gaman að sjá börnin aftur að koma að vinna við hliðina á mér og svoleið, sko. Mér fannst svolítið mér langaði til að fá eitthvað með þér. Já. Og ég var svolítið ánægð þó að ég hafi ekki fengið neitt með þér. Þegar þú sagðir það er allir að vinna þessum tíma. Já. Það segir mér að útlendingar fá vinnu á Íslandi
Og hvað fannst þér einna erfiðast við íslenskuna eða hvað finnst þér einna erfiðast við íslenskuna? Það framburðurinn eða? Já, það svolítið framburður og svo líka þegar við þurfum að beygja orðina líka, sko. Já. Að því eins og núna líka, ég þarf bara að hugsa bara hvernig á ég beygja þetta orð líka, einmitt, sko. Já. Það eru föllin og svo kynin og tíðnar og þetta allt saman. Já. Það segja það flestir, sko. Já. En þú læriðir eitthvað í málfræði, er það ekki, í Jú, háskólanum? ég læra þetta líka og hljóðfræði líka, hvernig að segja rétt orðin, svona, sko. En Já, ég get ímyndað mér að það hefur verið erfitt því að ég er íslensku fræðingur og fór í gegnum þetta allt eins og þú og fannst það bara nokkuð erfitt. Já, en sumir ekki alveg með svona eins og R. Já, svona, sko. Það er ekki hljóð í þínu tungumáli. Það bara á bahasamlægu en ekki á kínverskur. Já, það kemur ekkert í kínverskur. Já. Það bara svolítið erfið, en ég skilja þeim líka, sko, hvernig það til að koma fram þetta orð er Þú ert búin að ná R-inu alveg? Já, ég náði það líka. En Núra, hvað gerir þú þegar að þú ert ekki að vinna? Svo ég er ekki að vinna, ég er bara með börnum minn og líka með vinkona minn líka, sko. Og við erum alltaf að reyna að gera ýmislegt fyrir okkur sjálfur líka og sjálfboði líka. Bara gaman að bara... Ertu sjálfboðaliði eitthvað staðar? Já, bara með samtökuna af lendur. Já, nákvæmlega. Hefur þú ferðast mikið Ísland? Jú, búin að fara allstaða á Íslandi og vita bara ég þarf bara að ferðast meira til að vita svona að það er svo mikið breytinga líka en ég er ekki rosa dugleg núna í sumari þá fara að ferðast út Ísland. Hvernig finnst þér Ísland hafa breyst á þessum 30 árum? Guð mig góður, það bara fólki að búin að breyta rosa mikið og all ferðamannstaðin líka núna með að leggja bílinn, núna við þurfum að borga sem við erum aldrei þá að borga og líka blálónið, þetta bara sem er mest rosa mikið breytinga. Þegar ég kom hingað fyrst, blálónið var bara lítil og það var bara girðingur, það var bara ekki eins og núna. Og ég man það, við vorum að borga kannski cirka 990 krónur til að komast inn og fattaklefa var bara lítil og svoleið, sko. Svo núna til að komast inn í blálónið, ég man ekki hvað það kostar núna. Mjög dýrt. Já, ég var aldrei fara þangað núna, nema ef ég er með ættinga eða vinni sem að koma heimsók. En ég sagði með þeim, þið með fara inn, ég skal bara bíða fyrir utan. Þetta er nákvæmlega sama og ég gerði einu sinni þegar ég var að fá erlenda gesti. Ég beið bara frammi á mig. Já, ég langar ekki að fara inn, sko. Og svo auðvitað en svo Sky Lagoon er komið núna í Kópavogur, af því ég býr í Kópavogur. Það er líka rosa gaman að fara þangað. En það samt bara, þetta er svolítið dýrt fyrir okkur til að fara. Já, það er dýrt fyrir heila fjölskyldu. Já, og ég senda bara vinnu minn, þið fara þangað, ég býða bara heima. Já, akkurat. En ég ætla að spyrja þig svolítið svona kannski viðkvæmt. Hefur þú orðið vör við kynþáttafordóma í þinn garð? Ég var bara rosa heppin. Ég var aldrei lenda í þetta. Aldrei lenda í því? Já, en ég veit fólk sem búin að lenda í svona, sko, ástandin. Lítur að kynst í félagskapnum? Já, í félagskapnum, já. En ég bara heppin, ég hefur aldrei lendið í svona. Enda þú ert nú bara svona næstu því íslenski framann? Ég held það kannski, já. En sækir eitthvað tíman að þér heimþrá? Langar þið að fara heim? Nei, mér finnst ekki. Þetta er alveg orðin íslendingur? Já, ég er orðin íslensk og já. Að þegar ég fór heim til Singapore, heimsækja mamma minn og ættingina og svoleið, sko. Ég var hissa þegar einn vinkona sagði við mig, já, þú er ekki lengur svona með Asias svona perspektíf. Já.
þú meira svona western perspektíf, ég bara, já, það kannski bara rétt. Af því ég búin að búa í Bandaríkjunum og svo byrja ég hér á Ísland. Þá ég með svolítið blanda, ég myndi bara segja blanda. Hver finnst þér vera aðal munurinn á Bandaríkjunum á Íslandi? Það bara, í Bandaríkjunum meira svona, þeir meira opin. Opin, já. Já, og meðan hér á Ísland meira lokal. Já. Þú þá að þekki manneskja rosalega vel fyrir þeim til að vera opin með þér. En svo Íslandingur með saumaklúbbum. Ég búin að fara í eina saumaklúbbum í ævintýrina hér á Ísland, sko. Og flest og veit bara reyna að tala við mig á íslensku á þessi tímabil sem ég fyrst kom til Ísland. Já. Það var svolítið erfitt, af því ég bara einn manneskja sem frá útlandum og allir Íslendingur. Og veit að þeir eru bara að tala, þeir þekki hvort annan. Ég þekki þeim ekki rosalega vel. En það var svolítið erfitt að koma inn að spjallinu. Já. Já. En það hefur kannski hjálpað líka því að þú hefur enskuna. Já, einmitt. En þá átti það ég bara segi með maður, fyrirvændi maður, þetta svolítið erfitt að koma inn í saumaklúbbum þegar konuna búin að vera saman mjög lengi. Já. Og þess vegna ég gera bara minn saumaklúbba með minn vinkona minn. Já, þannig að þú ert með þannig saumaklúbb. Já. En þú ferðast töluvert Ísland og ertu þá að keyra sjálf, eða? Já. Ég bara keyra, ég kann að keyra. Já, akkurat. Já. Þér finnst kannski skrítið að fá svona spurningar en þú ert greinilega orðin bara alveg eins og hver annar Íslendingur. Já, ég meina, ég þekki betur göttuna hvernig til að fara í eitt staði með styttri leið og svoleið, sko. Já. Og þegar þú ferði í sumafrí erlendis, þá ferði ekkert endilega til heimalandsins? Nei. Við ferðum líka til, eins og til Bretlandi, búin að fara þangað, París og Ítalíu og svoleið, sko. Við erum ekki alltaf fara heim til Singapore, stundum líka mamma mín að koma hingað í sumafrí. Já. Svo fórum við saman kannski til eins og síðast við fórum til Bretlandi og París líka. Hvernig leist mömmu og pappa eða mömmuðinni á Ísland? Mamma mín finnst þetta bara rosalega kall fyrir henni. Er hún alveg hissa á því og skildir hafa sest að á Íslandi? Já, hún segir við mig bara, fyrst þú fært til Bandaríkjunum og núna til Ísland, ætlar þú fara núna næst í Norðurpólu. Já, hún svona líkti Íslandi næstu því við Norðurpólu. Já, af því mér finnst bara rosalega gott að búa því það ferskt loft og aldrei rosalega heitt sko. Og öryggi. Öryggi líka, sko, einmitt. En hvað vissirðu Ísland áður en þú kynntist manninu þínu? Oh my god, já, það var bara ekki neitt. Hafðirðu heyrt nafni nefnt, Ísland nefnt? Já, ég hef heyrt Ísland en ég veit að í menntaskólinn við erum að læra veröldina. Já, veröldina og svoleiðis, sko, og við rætum jarðskjálfta og svoleiðis. Ísland eitt landin sem með jarðskjálfta, ekki bara Japan og svoleiðis, sko. Og eldgos. Já, og eldgos. En annars bara veit ég ekki neitt meira Ísland. Nema þannig að ég þekki fyrirvændi maðurinn minn og kom svo til Ísland. Það bara, já, svona. Allir hinni vinkona minn sagði við mig áðan ég flytt hingað. Ber fólk á Ísland í iglu. Í snjóhúsum? Já, snjóhúsið. Nei, það blokkir, það húsið. Já. Og ég bara taka minn og sína þeim bara allt. Því í þeirra hugminn, það bara allir í snjóhúsið. Já. En má ég líka spyrja þig að öðru svolítið persónulegu. Þegar þú varst að alast upp, var fátækt á þínu heimili? Nei, það engin. Já.
Og yfirleitt svona velsælt Já, við erum landinu? bara velsælt bara og bara allir? Allir, já. Já. Allir á sína húsið og svoleið sko, bara enginn sem Og bara... allir fá að fara í skóla? Allir fá að skóla. Og allt svoleiðis, já. En hvað ætlar þú nú að fara að gera í dag þegar þú ert búin hér? Ég er búin hér í þessi vitalið? Já. Fara heim, hvíla mig og svo fara til apotek til að borða hérna ostruð. Ertu í fríi frá leikskólanum í dag? Já, ég er í stytting í dag og þess vegna kem ég bara hingað fyrir vitalið og svo ætla ég bara að njóta. Hvað segirðu? Ertu í stytting? Hvað er það? Það hérna, heila vikur við eigum 4 klukkantíma í búin að vinna. Sko. Já, það er samkvæmt kjarasamningum. Já, kjarasamningum hjá kennara. Akkurat. Ég er einmitt að fara í leikskóla á eftir og útskrifa langömmu drengin minn. Já. Hann er að fara að útskrifast úr leikskóla bráðum 6 ára. Já, það er ekki. Okkur er á 10. júni. 10. júni, já. Bara rosalega gaman. En núna bara krakkana á að æfa að gera danssynningur fyrir foreldra sinna. Hvað eru stelpuna þínar að gera? Stelpuna mín er hérna, hún eldri, hún er heima, hún er bara í öryggi, af því hún er þroskahömlu. Hún er þroskahömlu, já. Já, og hún er líka með flóðvekkir líka, sko. Þá hún er bara, núna hún er ekki í neinum námskeið, annars hún er dugleg að fara í námskeið. Hún elskar að teikna og svoleiðis, en hún er rosalega góður að teikna og núna eftir sumarfrí ætla hún að fara í annan námskeið líka í Fjölmennt og yngri en núna er reyna að klára fjárnám í FG og hún er líka að vinna bæði í Hakup og í leikskóla. Dugleg. Já, hún þarf að fá peninga til að fara heim til Singapúr að vesla. Já, finnst þér gaman að fara þangað? Já, við erum að fara núna í júli. Já. Og þess vegna hún ætla bara, ég skal bara vinna og safna peninga til að eyða peninga út í Singapúr. En önnur svona persónuleg spurning, Nóra, er eldri dótturinn fædd svona þroskaskert? Já, hún er fædd með hérna tuberous sclerosis, það sem hérna er ekki rosalega hérna algeng. Já. Það er nokkra börn hér á Ísland sem er með þetta og líka út í heiminin. Og hún fekk hérna fyrsta flóðverki þegar hún var 3 mánuð. Já. Og það hefur fyllt henni alveg síðan? Já. Ég skil. Já, en dugleg stelpa. Já, og hún er bara mjög duglegur svona að fara í gegnum þetta og taka lífjum sínum og svona sko. Já, ég skil. Já, ég held að við séum búin að tæma umræðulistan. Viltu segja eitthvað að lokum? Ég bara, takk fyrir að hafa mig hingað. Mín var ánægja. Þetta sko. Skemmtilega að, hvernig að segja, bara share, bara mín upplifum líka hér á Ísland og svo sko. Eigum við ekki að hvetja allar konur af erlendu bergi til þess að ganga í félagiði? Jú, þetta er bara 1 og 2 og 3 sem á að gera. Sko. Ef einhver er að hlusta á okkur núna og þekkir eitthvað sem að gæti verið haft gagnaði að gangi í þetta félag, endilega hvetja hann, ekki satt? Já, bara endilega bara koma til hérna samtökvenna af erlendauppruna. Er þetta að finna ykkur á netinu? Já, þú getur bara að finna okkur á netinu líka sko og við eigum skrifstofa í Túngata 14. Já, þarna sem ég kom ekki þarna á Suðurgötunni. Já, Túngötunni segja ég. Túngöta 14. Já. Æðislegt. Já. Og getur að finna okkur líka í Facebook líka. Já, Facebook líka, allir á Facebook. Já, samtökvenna af erlendauppruna líka. Já, akkurat. Þá held ég við séum bara komin að leiða lokum. Ég þakka þér innilega fyrir að koma, Nóra, og var ofsalega gaman að spjalla við þig. Og takk fyrir að bjóða mig að koma og spjalla líka. Þættir mér lokið að sinni. Við hittumst að vikuliðinni, verðið sæl. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir.
Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Þá ætlum við næst að ræða lagaleg álitaefni tengd fréttum líðandi stundar. Við köllum þennan lið réttur settur svona í gríni. Hann komin til mín lögmaðurinn geðþekki Gísli Tryggvason. Vertu velkomin Gísli. Já, takk. Það ekki oft sem ég fæði þetta auknefni. Hvernig tilfinningin? Að vera kallað geðþekki? Já, hún næstu eins góð eins og einsinni því ég var kallað Gísli Granni, sem ég líka mjög sjaldan kallaður. En þá var það sem sagt maður frænku minna sem held þetta væri Gísli nágranni sem væri að koma. Þannig að það var fyrir algjörn misskilning að ég var kallað Gísli Granni. Já, ég talandi að vera grannur, sko, ég að reyna að hætta að reykja núna og ég finn bara hvernig kílóin alveg hreint stökkva á mig frá viku til viku og þannig að þetta getur verið snúið að ef maður leggur á sér einn löst þá hoppar annar á mann. Já, það er víst kenning að summa lastana sé konstant, þess að þannig segja. Einmitt. Ég veit ekki hvort lestir koma við sögu hjá okkur í spjallinu sem við ætlum að eiga núna en við ætlum að byrja á plastbarkamálinu og dómi sem féll í héraðsdómi í síðustu viku og mörgum fannst alveg einstaklega óvæginn gagnvart Tómasi, þessum kraftaverka karisma leiðtoga Tómasi sem hefur farið með himinskautum og það hefur mikið verið deilt það sko hvort það sé verið að hengja bakara fyrir smið. Það er einnig búið að vera hávær orðræða það að af því að Tómas hafi bjargað svo mörgum mannslífum og af því að hann sé svo góður náungi þá sé óréttlátt að hann sitji í súpunni eins og verist vera samkvæmt þessum dómi. Það eru margt að ræða í þessum efnum. Við byrjum á þessu sko með við hvorur okkar hefur lesið dóminn. Nei, ég hef svolítið spurt og leitað og ég hef ekki haft mikinn tíma til þess að leita þá hef ég ekki orðið var við að dómurinn hafi verið birtur og ég býð mjög spenntur eins og margir meðan að því að bótaábyrgð hins opinbera var lokaritgerðar efni mitt í lagadeildinni þannig að þetta er gamalt bæði áhugamál og eiginlega sérsvið mitt og ég hef sjálfur stemt ríkinu vegna mistaka þegar ég var framkvæmdastjóri BHM og fékk þar merkilegan dóm til dæmis. En hvað það eru gríðarlega mörg siðferðisleg og lagaleg álitamál. Hvað treystirðu þér til þess að segja út frá þeim upplýsingum sem liggja fyrir og þeim fréttum sem hafa verið skrifaðar og svo hafa verið tekið viðtöl? Já, í fyrsta lagi ég dálítið spenntur eins og ég stundum hverjir kváðu upp þennan dóm. Hann var væntanlega fjölskipaður væntanlega 2 löglærðum embættisdómurum og 1 sérfræðingi í lækningum einhverjum. En það var nefnilega vísbending það eins og fréttir sögðu frá þessu, fréttamenn sem höfðu lesið dóminn, að það væri svolítið gildislaðið orðalag. Og dómarar eins og flestir lögfræðingar reyna að fjarlæga sig aðeins frá viðfangsefninu með því að segja til dæmis telja verður að ekki nógu gott eitthvað svona verulegt eða eitthvað menn segi ekki rosalega eða hræðilega eða það voru einhverja vísbendingar sem eitt skólafélagi minn og kollegi benti á að það væri gildislaði orðalagi og það veikir aðeins dóminn svona finnst mér. Ég hef einu sinni fengið dóm þar sem að dómarinn eiginlega raunaði yfir þann sem gerði stefnuna sem var nú ekki ég en það fannst mér mjög óviðurkvæmilegt. Síðan það náttúrulega álitamálið hvar á að stefna, hvar var aðgerðin framkvæmd eða ákveðin. Hún var náttúrulega framkvæmd í Svíþjóð. Kannski ef dómarinn þurfti að fjalla var hún ákveðin þá hér eða var hún ráðlögð hér. Já, mér finnst ekki að hafa komið nóg skýrt fram hvar ábyrgðin liggur. Nei, einmitt lögsagan í Svíþjóð einhvern veginn finnst manni nærtækari því þar hefur
Þar hefur Paolo Macchiarini verið sko dæmdur held ég sekur í sakamáli fyrir svik og pretti. Og þar var aðgerðin semst framkvæmd. Tómas og Landspítalanum verðist sko legið að hálsi eða dæmt fyrir að hafa einhvern veginn lagt til og ekki beitt réttum vinnubröðum svo vægt sér til orðatekið. Já. Nú svo það þetta með sem kannski meira siðferðislegt álitamál sem þú hefur nefnt á þinni fagbókarsíðu að því einhver sé svo góður eða hafi gert svo margt gott að þá eigi ekki að dæma hann eins hart sko. Það heyrir þetta oft sögulegar personur að því að Churchill vann stríðið og sigraði Hitler eða var með í því þá eigi að gleyma stríðsklæpum þegar hann brendi Dresden eða lét brenna Dresden. Þannig að það margt í þessu. Það mjög margt í þessu. Svo það tengt þessu með lögsuguna orsakatengslin. Hvað megin orsök tjóns? Það að ráðleggja manni að fara í aðgerð eða það að framkvæma hana? Mér finnst nú líklegt að Paolo Macchiarini hafi sko blekkt Tómas Guðbjartsson eins og marga aðra en hann hefði kannski átt að sjá í gegnu það ef að maður trúir dóminum sko. Svo einhverja aðri læknir þarna líka og þeir hafa svona haft vit á að halda sér algjörlega til hlés og eru þöglir sko og Tómas hins vegar sá sig knúinn til að bregðast við dóminum og þegar hann búinn að bregðast við dóminum og hann alltaf búinn að vera í leyfi alltaf lengi þá kemur Runólfur þarna, forstjóri Landspítalans og hann segist ekki geta sagt okkur Íslendingum það hvort Tómas núi aftur til starfa og það sem gerir þetta mál svona stórt það sko og óbúslega miklar tilfinningar í kringum það að það eru svo margir sem segja þá sögu að þeir hafi haft einhver persónuleg afskipti af Tómasi að hann hafi annarkot bjargað bara lífið þeirra eða einhver í ættinni eða fjölskyldunni sem að hjálpa og einmitt eins og tala sko það siðferðislega það ekki rétt skilið hjá mér að dómarinn getur aldrei hann væri orðinn vanhæfur ef hann væri farin að dæma eftir því hvort Tómas hefði verið einstakt ljúminni áður fyrir að bjarga 1000 mannslífar. Jú og það má snúi svo við líka að sko ef einhver með slæman orðstír þá á heldur ekkit frekar að dæma hann þó hann sé vondur maður eða allir telja hann vonda mann þá á hann líka sín réttindi. Hann má ekki gjalda þessi afmörkuðu máli. Og þetta var kallað í sko þjóðveldisöld í réttarfari þó ég sé nú engin sérfræðingur í réttarsögu þetta var kallað búakviður af því að þá voru sönnunargögn almennt ekki eins góð alls konar bæði skjöl og próf og tækni og þá notuðu menn búakvið að því að Björn eða Gísli væri svo góður maður þá væri ólíklegt að hann hefði gert þetta sem hann væri sakaður og þá voru kannski búar eða nágrannar látnir bera vætti það ekki atviki sem var deilt heldur hversu góður og gegn sökunauturinn eða maðurinn sem var í dómsmálinu væri og kannski var dæmt út frá því hann væri svo góður eða vondur að hann væri ekki líklegur eða líklegur til þess að hafa gert þetta þannig að búakviður ekki gilt sönnunargagn í dag og það í rauninni svolítið það sem að notað á Facebook í alþýðudómstólum þessar myndir. Mér hefur sýnst það og fólk ætti að varast að blanda sér í þetta mál því það svo heitar tilfinningar og ég fekk held ég 150 einkaskilaboð og það var svona 50-50 75 bara voru eiginlega líkum við segja haturskilaboð út af því að ég var að segja að það gengi náttúrulega ekki að þótt Tómas væri frábær maður að ef hann væri ætlað að bera ábyrgð á þessu máli þá mætti það ekki hverfa fyrir fortíð hans. Það var svona helmingurinn sem hann bara sendi mér haturskilaboð en hinn helmingurinn bara í einhverju svona baráttu fyrir Tómas og finnst að honum hafi verið sko hent á bálið í þessum dómi. Já, þannig að þetta var alveg svart hvítt. Þetta alveg svart hvítt.
Það er engin hlutlaust þarna. Já. Og eina til mig sem ég reyni svona að vera varfærin, sérstaklega því ég hef ekki lesið dóma, sko, að eina sem ég tjáð mig að ég tók undir með einhverjum á Facebook að mér fyndist skrítið að hann hefði ekki fengið tækifæri til þess að gæta hagsmuna sinna eða heiðurs. Já. Og þá hafa aðrir bent á alveg gilt sjónum líka. Já. Að ef hann hefði verið kveðinn eða kvaddur fyrir dóm af ríkislögmanni sem var þá aðili málsins fyrir hönd ríkisins, að því Tómas var ekki beinn aðili málsins, þá hefði hann hugsanlega geta lent í þeirri stöðu sem kallað að fella sök á sig. Einmitt. Og það þekkjum úr bandarískum bíómyndum. Það er kallað Taking the Fifth, að beita fyrir sér rétti samkvæmt 5. viðauka stjórnarskrárinnar að neita svara ef að svarið geti fellt sök á mann í sakamáli. Og þetta þó við köllum þetta 5. viðauka í stjórnarskráni bandarísku, sko, þá þetta bara lögbundin réttur hér að þurfi ekki að tjá sig sakargiftir. Til dæmis þetta það fyrsta sem sakborningur í yfirheyrslu og lögreglu og fyrir dómi heyrir, þá að hann sé komin hér fyrir dóm vegna sakargifta í sakamáli og þurfi ekki að tjá sig. En ef hann vilji tjá sig, þá sé hann hvattur til að segja satt og rétt frá. Þetta hefði hugsanlega mátt leysa með því að dómarinn, dómsformaðurinn í þessu máli hefði leiðbent honum. Þú þarft ekki að svara þessari spurningu ef þú vilt ekki, af því að það gæti fellt á því sök. Þannig ég held nú að það hefði verið hægt að leysa þetta, en þannig að Tómas hefði geta gætt réttar síns. Já, en þetta er dæmi, einmitt gott dæmi upplýsinga óreiðuna, liggur mig við að segja, að hálfþjóðin skilur ekki að hverju Tómas fékk ekki að stíga fram sem vitni í þessu máli, á meðan hinn helmingurinn segir það var til að vernda hagsmuni Tómasar, en engin veit einhvern veginn, finnst mér, hvað hefði verið best að gera. Og svo líka af því dómurinn ekki ennþá birtur. Af hverju ekki búið að birta hann dóm? Sko, oftast birta menn bara dóma þegar þeir eru tilbúnir og svo tekur einhver tíma. Ég veit satt að segja ekki alveg hvort það dómritari eða laganemi eða dómarinn sjálfur sem að vinnur við það að taka út nöfnin. Það kannski svolítið óþarfi í þessu máli vegna þess að allir vita hverja er rætt, sko. Macchiarini, Andi Marian og Tómas og fleiri. En hugsanlega bara verið að vinna því að taka út nöfn og kennitölur og eitthvað persónugreinalegt úr þessum gerir ráð fyrir langa og flókna dómi, en kannski hefði verið eðlilegt að þegar dómarinn væri tilbúin að þá myndi hann ekki kveða hann upp fyrir að væri búið að vinna þá vinnu sem er stundum aukaatri, en hér bíða mjög margir eftir að sjá hennan dóm og mér finnst náttúrulega mjög líklegt að menn ákveði að áfrýja honum. Það verður að áfrýja þessu dómi. Til Landsréttar, já. Það eru svo margar spurningar. Þetta líka rifjar upp fyrir okkur, Gísli, hvað hvert og eitt okkar er mikilvægt. Svona lítil þjóð og ekkert svo mjög margir afburðamenn að bara leið og einn fellur. Hvort sem að það var nú vegna hans ein mistaka eða vegna þess eitthvað í kerfinu, í kringum hann brást, þá líður okkur bara eins og að við megum ekki við því að missa bara einn einstakling úr framvarðastétt læknavísinda. Þetta er svona ákveðin leksía það, sko. Og nú er annar læknir sem ég veit svo sem ekki sem er sakaður hreinlega manndráp, sko, þannig að þetta er mjög erfitt í svona litlu samfélagi. Það er annað sem er erfitt í íslensku samfélagi. Það er það að við vinnum hér við Rauðaborðið á Samstöðinni að kalla til viðmælendur, gesti, eins og ég bið þig að koma hér í dag og við erum að ræða lagalega álitefni. Og stundum kemur viðmælandi og segir hluti sem eru rangir. Eða umdeilanlegir. Já, en stundum eru hreinlega rangir. Stundum eru hreinlega þjóðhættulegir. Stundum áttar maður sig á því eftir að viðtalinu er lokið. Stundum er ekki fyrir en eftir að búið að sýna að það voru í viðtalinu einhver stórhættuleg skilaboð og maður, til dæmis en leikmaður,
bara gat ekki vitað það að það var hallaréttu máli einhvers staðar og það kemur fyrir að ég skrifa einhver áréttingu og í rauninni skýri það út að það sem fram hafi komið á samstöðinni í gær hafi í rauninni ekki reynst sannleikanum samkvæmt. Ég get tekið sem dæmi einu sinni ræddi ég við manneskju sem hélt því fram að það væri allt í lagi að sniðganga ákveðin efni sem að við teljum alla jafna séu mikilvæg í næringaleg tilliti og hún var ekki fagmaður á þessu sviði og þegar sem sagt mjög margir læknar og vísindamenn voru búin að hafa samband við mig þá eðlilega leiðrétti ég orð gestsins. Hérna við Rauðaborðið, já, bara daginn eftir, bara með einhverju frétt sem ég skrifaði á vef samstöðurinnar og mína eigin Facebook-síðu. En af hverju ég að nefna þetta? Vegna þess að það koma stundum upp svona ýfingar, að það kemur einhver gestur, hann segir eitthvað og svo einhver aðstandandi út í bæ, einhver sem þekkir til málsins og hann ósáttur við þau orð sem féllu, hann ekki ósáttur við mig sem spyril eða Gunnar Smára eða einhvern annar sem að taka viðtalið heldur viðmælandan. Og mér hefur heyrst á fólki stundum sem hefur samband við mig í kjölfar svona umdeildra viðtala eða hvað maður á að segja. Mér hefur heyrst að það liggi ekki fyrir hjá almenningi hver ber ábyrgð á orðum viðmælanda. Og mér langar til þess að biðja þig aðeins að fara yfir það. Já, í svona viðtölum, bæði þeim sem eru send út beint eins og oft hjá RÚV kannski eða Sýn, en líka þegar það tekið upp og sendt nokkrum klukkustundum síðan eins og hér oftast, þá það viðmælandinn sem ber ábyrgð á sínum orðum. Ef hann segir einhverja þjóðhættulega eða lýðheilsulega hættulega vitleysu eða bara einhverja ærumeðandi ásökun eða annað sem getur varðað ábyrgð að lögum, þá það hann en ekki spyrjandinn eða stöðin sem ber ábyrgð. Það nefnilega það. Dagskrárgerðarmaðurinn þarf ekki vera sérfræðingur í því efni. Nei. Og svo náttúrulega má alltaf deila hversu auðvelt eða erfitt hefði verið átt að sjá því strax í augnablikinu þegar þetta tekið upp, þegar það sendt út eða eftir á þegar það kannski redigerað að þetta væri rangt eða hættulegt eða eitthvað slíkt. Þá má kannski segja að það væri gott að hafa verklagsreglur hvernig ætti að bregðast við. Þú ert kannski með óskráða verklagsreglu sjálfur að leiðrétta þá þegar brýn þörf á. Nú svo væntanlega ef við myndum segja eitthvað ljótt eða rangt Macchiarini eða Thomas í þessu máli sem við vorum að ræða, þá myndi vera hægt að bjóða þeim til þess að koma og verja hendur sínar eða leiðrétta. Það ekki alltaf hægt ef að til dæmis í þessu máli Tómasar að hann vill ekki fella á sig sök eða máli þess eðlis að það svo viðkvæmt, það ekki hægt að ræða það frekar og þá vand með farið en lagalega ábyrgðin skýr, það viðmælandinn. Þetta ófrávíkjanleg regla vegna þess að ég spyr vegna þess að í gamla daga þá var eitthvað verið að breyta lögunum eftir tímabilum. Maður gæti lent í því að maður setti stafina sína undir einhverja frétt að þá bar maður ábyrgð en ef maður hefði sleppt í að setja stafina þá var það ritstjóri og eitthvað og hefur þetta verið að taka einhverjum breyting? Já, ég held nú að lögunum hafi ekki verið breytt. Þetta lög, lögin þá voru lögum prentrétt frá 1956 sem að enginn annar en Ólafur Jóhannesson samdi eftir mjög merkilegu kerfið, það kallað belgíska ábyrgðarkerfið og það þannig að fyrst það sá sem skrifar grein undir nafni sem ber ábyrgð. Ef að hann nafnlaus eins og var til dæmis algengt í Mogganum lengi, þá það ritstjórinn. Ef ekki næst í ritstjóran eða engin ritstjóri tilgreindur, þá það prentarinn og svo dreifingaraðilur. Og þetta var gert af svona sögulegum ástæðum að það var talið mikilvægt að menn gætu tjáð sig án þess að fá fyrirfram samþykki sem væri ritskoðun, en það væri líka mikilvægt fyrir yfirvöld og þá sem hagsmunna geta að geta alltaf náð í einhvern til þess að saksækja út af ummælunum. Þetta sem þú nefnir með stafina, það nú skemmtilegt að segja frá því, en þess að
Sigurjón Magnús Egilsson er gammal blaðamaður sem kemur hér oft og hann skrifaði fyrir svona 30, jável, 40 árum grein og skrifaði undir SME eins og hann hefur oft kallað sig. Og það var einhver dómur í héraði sem að felldi ábyrgð á hann en það var rangt samkvæmt dómaframkvæmd þess tíma og ég skrifaði nú grein það og ég held þetta hafi verið leiðrétt seinna að það þurfti að skrifa nafni sitt en ekki bara stafina. Þannig að ef ég segi einhverja vitleysu í þessu spjalli okkar, ærummeðandi vitleysu, þá getur einhver lögsótt mig. Ef þú segir einhverja vitleysu sem gestur minn, þá getur engin lögsótt mig. Nei, en reglan er sérst mismundi eftir í hvort þetta er svona hljóðvarps, hvað heitir þetta, ljósvakamiðill, eins og hér, eða prentmiðill. Já. Það er... En síðan geta álitamál vaknað, sko, hvað ef blaðamaður hefur eftir ónafngreindum viðmælanda. Þannig að... Og gat blaðamaður vita betur og eitthvað svona, þannig pælingar. Og svo koma tjáningarfrelsisrök inn, ég meina það hafa fallið dómar í bæði Íslandi og Danmörku og mannréttindadómstólnum sem allir taka á því er réttætanlegt að birta nasísk ummæli sem í sjálfu sér refsiverð og þá er blaðamaðurinn eiginlega orðin meðábyrgur en þá hefur stundum orðið ofan á að það sé líka mikilvægt fyrir þjóðfélagið að vita að svona ummæli og svona skoðanir þrífast enn og þá er hann ekki sko að útbreiða nasískan boðskap heldur en að sýna samfélaginu að það séu hérna ennþá rasistar eða nínasistar eða eitthvað svoleiðis. Þannig að blaðamenn hafa yfirleitt sloppið en það er ekki alltaf. Talandi nasistatáknið, er bannað, ég myndi fara út í búð og kaupa mér hring með nasistamerkinu. Og ég væri bara á kaffihúsi, geti einhver maður labba til mín og lögsótt mig fyrir að vera með nasista hakakrossin og hring. Ég held nú varla. Ég held að það sé bannað í Þýskalandi sko að flagga þessu mjög. En ég held að það sé nú ekki, en það væri kannski öðruvísi að þú heldir uppi nasista fána á gyðingasamkomu eitthvað svoleiðis. En þá væri það fjalli kannski undir hegningarlög þar sem að má ekki svívirða þjóðfélagsópa eitthvað svoleiðis. Og ofan á þetta bætast alls konar siðferðislegar ábyrgðir samanber mál lögreglumanna sem hafa verið með vafasöm táknu. Í bara merki, barmerki og eitthvað svoleiðis og hafa kostað lögurnar mikil óþægindi. Og svo náttúrulega má, þó að við lögfræðingar séum þjálfaðir í að sko greina öfgarnar og markatilvikin, þá þurfa náttúrulega ekkit allir að ganga eins langt og þeir mögulega meiga. Ég meina þeir sem eru með siðferðiskennd og faglegan heiður að verja, þeir kannski passa sig að fara ekki alltaf að mörkunum og það er ekki alltaf skylda að segja það sem maður hefur rétt til þess að segja. Maður gæti stundum orða sinna í til dæmis nærveru sálar. Gísli, ég veit að þú ert að drífa þig á fund, þannig að við förum ekkert að hafa þetta mikið lengra, en rétt í lokin, ég sé það að Bretar eru að segja það að umhverfislegu tilliti þá sé hnattræn hlýnun orðið svo mikið mein að þeir þurfa að hugsa til dæmis opinbera þjónustu sína upp á nýtt. Til dæmis dvalarheimili, hjúkrunarheimili fyrir gamalt fólk og svona, þetta sé kolvitlaust byggt, þetta sé ekki byggt fyrir svona hitabylgjur og loftresti stokkar og allt þetta, það bara Bretland hafi ekki verið hannað fyrir veðrið sem núna virðist vera komið til að vera. Og mér var hugsað til þess að við höfum áður rætt sem er loftslagshópurinn í Sviss, eldri borgararnir, sem að fóru í mál við Sveinska ríkið og höfðu sigur mannréttindadómstólunum. Sérðu fyrir þér að með þessum umhverfisbreytingum sem er að verða á hnattrænni hlýnun, við erum að sigla inn í veröld sem enginn veit hvernig mun þróast, að löggjafinn þurfi að breytum kúrs? Já, ég hugsa það nú að löggjafinn og stjórnvöld þurfi að gera og séu að gera ýmislegt í því, en ég er bara ekki nógu vel að mér í náttúruvísindu til að svara því vel, en það var nýlega lögfræðingur sem varði lokaritgerð
sem tengist svona lagalegri ábyrgð vegna loftslagsþróunar og það væri nú gaman að fá þann lögfræðing bara í viðtal hérna. Einmitt, þú kannski bara tipsa mig það eftir þáttinn, nafnið á viðkomandi. Já. Því þetta eru mál sem að koma okkur í rauninni, manni sýnist miklu meira við en við erum að ræða frá deildags. Er það ekki þitt mat líka? Jú. Já. Þú sér hvað Einar er að skrifa Anok hafstraumana hérna sunnaði vatnið og svona. Einar Sveinbjörnsson veðurfræðingur. Þetta er bara bullandi hryllingsmyndir sem 25-30% líkur á að bara land eyðist. Þar hef ég persónulega meiri áhyggjur þó að þetta sé hræðilegt með þessa loftslagshittnun að þá hef ég meiri áhyggjur fyrir Ísland og mína niðja að hér verði bara óbyggilegt eftir 100 ár. Það er bara full ástæða til þess að hafa áhyggjur af því. Og það var mjög áhugavert að það var lengin umræða umhverfismál núna fyrir sveitarstjórnarkosningarnar. Hún var svo lítil. Ekki nema kannski svona lokal eins og þetta sem að ég og lungnasamtökin og fleiri voru að setja á korti með að geta andað sér loftið þegar maður lappar í nálað við stofnbrautir. Já, 2 yngstu börnin mín hafa ekki ákveðið hvað þau ætla að verða, annað líka bara í grunnskóla og hitt í menntaskóla. Á ég að ráðleggja þeim að fara í umhverfislögfræði? Já, það er alltaf þörf fyrir gott fólk, en ég finnst nú persónulega orðið svolítið mikið af lögfræðingu. Ég vildi að fleiri færi bara í pípulagnir og rafvirkjun, að því að það þarf að skapa verðmæti en gera kannski minna því að deila hver á hvað, eins og lögfræðingar gera. Kannski þarf að breyta pípulögnunum með litið til en ég var síðast á fundi í gær þar sem ég hvatti, gagnaðila eða fundarmenn að eyða peningunum frekar í smið og múrara heldur en lögfræðinga. Já, ég veit. Hefur alltaf gaman að hitta þig, Gísli minn, kæra þakki fyrir komuna. Sömuleiðis, takk. Og kæra þakki til ykkar hlustendur og áhörvendur fyrir samveruna í kvöld. Við segjum þetta gott, verið þið sæl.